Делора царна и дош хеташ, деза хеташ долуш, вай царна и цхьа подменить дина, зато цхьа борш доцуш доккхур ду церан мел долу ма, царна а цхьа осалламаш иштта чӀагӀдина хьалаойур ду вай аьлла. А действительно, доьхча, марша вола, борш стаг салам луш хуьлу хӀара иза важа. ТӀаккха и хӀумаш дӀа муха долош ду? И болх дӀабахьа безаш ма бай. Хьуьжаршка, хьуьжаршка кегийбераш ду, царна и дийца атта ма дай, воккха стаг, хӀинццалц марша вола, марша Ӏа, шен цхьа гӀиллакх хууш долу стаг вац, шен нохчийн гӀиллакх дойуш волу стаг. Хьоь ахь хаза дийцча, шен гӀиллакх дойцу цунна, цо хӀинццалц лела ма диний. Он за спиной шен лела деш хьан вийра цунна хаьа. Шен опыт ю, ю Ӏар цо, нана ю, хӀара со нохчи ву, гӀазкхи ву, мичча кхаччи вала нохчи ву со, хӀара тхан гӀиллакхаш ду бохуш делла-кх со. Тхан гӀиллакхаш иштта ду бохуш, ой, хьаза дийцина-кх вай. Тхан иштта хӀара микаш дац, хӀара осалам ду, ледарам оха мага ца до, шуна делла-кх тхан, тхуна эхь ду бохуш, иштта делла-кх вай. Ну, и кегий берашна и хӀумаш ца хаьа. Царна нохчийн гӀиллакх ца дойзу, я Ӏарбониг ца дойзу царна. Царна цхьа а цӀахь дуьйцуш дац царна гӀиллакх, тӀаккха эцу хьуьжарехь жима бер дац. Цунна иштта потихоньку Магомед мел хаза стаг вийца деза, хӀунда аьлча и коча доллий, салам далар, мел долу коча доллий, цхьа стаг Магомед вийца веза, хаза стаг, чӀогӀа стаг, мел хаза, цхьа бос къегаш, тоьлла тӀейоьхна, цхьа до того буьйсанна вижа а ца вуьйш, хьуна, суна сагатдеш бохуш, и стаг цӀа хьестош вийца веза. ТӀаккха олу, Мухьаммад салам луш хиллера олу. Эци. ТӀаккха вайна тӀедиллина, иштта хьуна и коча дулх жимош и бер дац. ТӀаккха хьуна хьайн дайша марша вогӀийла олий, и ца хаьа хьуна, хьо жима ма ву. Хьоьца чохь дац и дуьйцуш, чохь верг кхеравелла ван да. Хьуьже дӀа цо просто делла дац. ХӀунда аьлча школе дала цунна цига шена и бер ца деа, цунна хьеха, на уровне третьего, четвёртого класса беран хьеха ца хаьа дукхахболчара. Пятый, шестой, седьмой родительш буьйцур бац вай. ТӀаккха цо эца бераца хьуьже дӀало, тӀаккха цунна ХӀирболовс аьлларг хуьлу-кх. Цигахь салам дала деза, бусулба стаг салам луш хуьлу, вай бусулба ду, Мухьаммад-пайхамар салам далар тӀедиллина бохуш, иштта хьакхуьу и бер. Ю хьуьжар яьккхина даьлча, школа яьккхина даьлча, иштта тӀаккха цхьа нохчий шен гӀиллакх-гӀуллакх дойуш деза а дезаш, цхьа хало лайна волуш волу стаг, и кхечара ца лелош, цу олу-кх марша вогӀийла. ТӀаккха эца хьуьжар яьккхина волу, цо эца пиччо, эца Ермоловс мал эца хьуьжарехь, и хьуьжарш просто диллина, цу олу-кх борш стаг, шен ден хеннара салам луш хуьлу хьуна борш стаг олу-кх, шен ден хеннара волу стаг вац, борш стаг салам луш хуьлу хьуна. ХӀара цхьа а хӀума гина а вац, цхьа а хӀума дайна а дац, цхьа а хӀума дац. Эца шен воллуш волу стаг хьуна борш стаг салам луш хуьлу хьуна олу-кх цо. Ва дуьххьара-м хьуна хьайн гӀиллакх хаа дезаш дарий, хьуна и ца хууш волу тӀаккха. Хьо нохчий ма ца хуьлу гӀиллакх хууш сан. Хьо сразу нохчий хилла, Ӏарбо хилла, цхьа нохчашна и Ӏарбой чу етташ ву хьо. Иштта хӀара эца Ермоловс маллара, хӀара цхьа ду бохуш волу деза хеташ долу, цхьа пайда боцуш чу а даьккхина и. Нац. Марша Ӏайла, Дала гечдойла, дойла, Дала декъала войла. Я, цхьа хӀума ала йиш йоцуш, и хьоьгара дӀадохуш, оборотера дӀадохуш, борш стаг салам луш хуьлу, хӀара хьуна мичара хаьа? А, хаьа, хьуна хьуьжарехь дийцина дела. Хьуьжарехь болх беш берш Ӏедал белла вай. ХӀунда аьлча, и цхьа нахана болх бала безаш бу царна. Хьанна ло цара? Шайна, шайн гӀуллакх кхочушдочу, хьуьжарехь берш церан гӀуллакхаш кхочушдеш бу, цундела они их обеспечивают работой. Зарплата дика хуьлу церан, нормально, квартира ло царна. Уьш военный бойла дӀабазбина хуьлу. ТӀаккха цунна квартира йоху, зарплата хила. Цхьа шу пенсия а йоьду. Военный пенсия доху цунна. Квартира ло. А вуьшта хьуна хьо цхьа просто стройке балха вахча, стройке дӀа уьдуш, схьа уьдуш, но хьуна квартира какой там пенсия мичара? А хӀокхахь иттех шарах болх бечу хьуна пенсия доху. Военный пенсия доху, квартира ло. Нормально. Шайн нах обеспечивать бо. ОМОНехь, СОБРехь кхечанхьа болчарна болх хуьлу. А вуьшта доцу цхьа пекъарш буй? Цара хӀун де? Ас шайна болх лаха шайн хене долу шайна луург. Но шайн гӀуллакх деш болу нах бац, хьуьжаршкахь, военный кхечарна, кхечарна. Уьш обеспечивать работа, а простой халкъ дуй? Шаьш шайн лохур уьш волу. Царна болх бан йиллина завод ца хуьлу, фабрика ца хуьлу. А вай структурашкахь шайн болх беш болу нахана, они их обеспечивают работа. Но и мел дерг халкъ ма дац, и халкъ перебивается. ХӀунда аьлча цунна йиллина, цхьа а дӀай болх бан йиллина хӀума яц-кх цунна. А хӀокхарна хьуьжар а ваьлла, кхиниг а ваьлла, мел йолу дӀайиллина ю кхарна. ХӀунда аьлча хӀокхарна болх хилийта дезаш бу, хӀунда аьлча Ӏедал Россин интересаш кхочуш ю. А бусулба дин Россин интересаш тахана чӀогӀа цхьаьна йоккхуш. ХӀунда аьлча иза бусулба дино муьлхха тӀедеана долу Ӏедал обслуживать деш ду, иза бусулба дино. И гуш ду вайн тахана молланаш духовный управлени дӀайиллина. Цундела хӀара эца Ермоловс маллара хӀара нохчийн хӀумаш дац, тӀаьхьадетташ дӀадохуш ду шуьга, гой шуна, борш стаг салам лой, хӀара лой. Маца дала дуьлладелла те вай борш нах салам? С какого века дӀа хьовсий вай салам дуьллуш хилла вай борш нах буй? Цул хьалха берш борш боцуш хилла те вай нах? Иштта вайн подмена еш ю шуна мел долу дац. ХӀара хьуьжарш йоху я нах бац, хӀокху чу вехаш берш салам луш хуьлу, уьш хьуьжарш яьхна нах бу. Эца хьуьжарехь Ӏедал беллош кхиийна нах бу шуна. ХӀокхеран хьекъалш хуьлу хан яц. ХӀокхеран жима а волуш, хӀокхеран хьекъал хьа а эцна, шайн хӀума чу доьттина кхарна. Со вели. Ведаран, цхьа хӀума хаьа суна, и цхьа Ӏедал хийцаделла дуй, цхьа нормально Ӏедал деача. И хьуьжарш массо а хӀума дуй. Кегийна болу нах буй там, и нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх юкъара дӀадаккха езаш бу. Царна йоккха наказание йогӀийна хаьа суна. И прописанный хила дезаш ду аьлла хета суна. Скамейки тӀе охьа а ховшийна, хьан куратор мила вара? Хьоьга болх муха бора? Хьо долу хьадуьйтуьйтур ду-кх, и дин гучудоккхуьйтур ду-кх, и дин цаьрга использовать муха дайтира, шен халкъана дуьхьал дуй, шен халкъана дуьхьал. ХӀара мостагӀа шен халкъана дуьхьал а ваьлла, эцу гӀазкхашна болх беш, и дин дуй, цунна цхьа а халкъана дуьхьал бина болу болх буй, цо и гучубоккхур бу-кх. Да, иштта и хила деза аьлла хета суна. Уьш иштта бита мегар дац аьлла, что хӀинца хӀара хабар дӀахаьржаш болчарна дуй, будущем. Цхьаверг хир ма вуй там и хьуьжарехь, хӀун аьлла, наркокъ чу бовлуш, ладугӀуш, аш, чтоб они знали. Цхьа зама тӀееанчу хенахь дуй хийцам, хийцабевллачул тӀаьхьа дуй, гӀашкхаш юкъахь, нохчий юкъахь. Всё равно нохчалла юха ца догӀуш дуьссур дац, но и хӀу деанчул тӀаьхьа дуй. Поимённо деца а лоьцуш, судить беш чубохка безаш бу-кх и нах дуй. Кортош даха ца боху вай, дац, их надо судить. Каждый дуй по тяжести это преступление. Цхьа жимма менее бехк боцуш верг дуй, менее бехк боцуш, который можно, этот, ещё на исправительных, так, это, Ӏадвита везаш, Ӏадвиташ дуй, чуволла везаш, чуволлуш дуй. Иштта судебном порядке дуй. Болх бан беза царна, царна хаа дезаш ду и бийр буй, и просто так даром не пройдёт вам, и шен берашна аш чудуьллуш долу дӀовш дуй, рано или поздно, шуьгара ца хаттахь дуй, с ваших семей будет спрос дуй. Мила ву, хӀун ду, лулахь ца хууш вуьсур вац, мила хилла. Цхьа мразь, конченый мразь цигахь хиллехь дуй, цунна кӀантера в любом случае цуьнан семьяра спрос йоцуш хила юьллу дац. И тӀе а кхойкхуш, ну, конечно, сын за отца не отвечает, таханлерчу положении Нохчийчохь йолуш йолу система юй, там это уже вся род отвечает. Но это надо гуманно подходить этому вещам. Хьекъал долуш нах бу юристаш, они должны это считать. Гуманный хӀун ду, гуманный муха дац, там отвечает там сын за родителей там. Или увековечить там на доске, там, это враг чеченского народа, да, и этот фамилия, этот, или и тоха еза, или ваша тоха еза, и долу ма ду. Хьекъал долу нах решать дийр ду и там юриспруденция хир ю цигахь. Суна лаьарг, кхечунна лаьарг, и хӀума дуй, да, суна иштта лаьа, кхечунна кхечу агӀор лаьа. Иза а доцуш, я имею в виду юридической точки зрения. Разницу ю. И вегош хорша аьнна Ӏаш ву и таг. Да, хьо, собар де, исталиташ, исталиташ. Хозяин. Кхуза халифина, джиннина юкъа разница ю. Шун дистхила ца хаьа, шу сразу схьапала юьйцуш. Ялла, дистхила, хьо со дон, жоп дала вариант яц, хьан делла хаттар. Цуьнан ца хиъна хьуна жоп дала, ахьа вон цаьршинна юкъахь разница ю, а? Алло, 29-й. И кхин цхьа хӀума а дара шуьша, вистхуьлуш со цӀера бурак хьаллато гӀерташ вала дӀаэккхале. И цӀарах кхоьллина долу иблис дац, и жоьжахатахь дага муха дийр ду Аллахо? И хӀун наказание цо цунна еш ерг? Наоборот, кайф кхетар ма ю цунна, шен среда обитания кхаьчча, Аллах реза, ма реза ву со хьуна, аьлла, иблис кайф хила ца еза цунна, шен цӀарах, цӀергахь, иблис цӀергахь муха даго вала те, цӀарах кхоьллина долу? И цунна понятно йий? Халил, замкнутый таг ву и, кхетий? Собар де, акхбар, Дела ма аьлла, собар де, лар тӀогӀур ма вуй, Дала мукъ лахь. Замкнутый дера ву хьо. Шун цхьа хӀума хила, цхьа вон, и акхбарца до того замыкать деш, о, хала лар тӀолина вон иза, иштта ша гон цхьанна хӀума ала гӀерташ вон, иштта буях кафир вон. Дела вон. Кафирам ву вара. Кафир аьлла хӀожа ма ву. Кафир боху, хӀун боху ду? Акхбар, собар де, собар де. Кафир боху, хӀун боху ду? И Аллахе аьлча, и лар ца деш, иштта къобал ца деш, иштта Аллахах вешаш воцуш, Аллах тешаш воцуш верг боху ду и кафир боху? Связь дика яц цхьа цигахь, ца хеза со, ца хеза? ДоттагӀа, кхера ца оьшу хьуна кху чохь вай дин ма-дарра, дин дуьйцуш ду хьуна, цхьаннех лаьчкъина хӀума, хьоьгара хӀума даккха гӀерташ хӀузахь цхьа а вац хьуна. Просто хьуна и дин муха го, хьо цунах муха тешша, я хьо моллех теша ву, я Къуръан чуьра аяташ теша, я хьадисаш, я пайхамарах те, хьо хьанах теша, тӀаьхьа ма ца кхуьйту хьо. Ахьа хӀинца дӀакего даккха, суна ца хаьа, доцахь молло иштта ма ца бара аьлла, может, хьо моллех тешаш валахь, хьо действительно Ӏехийна ву, Ӏехавелла ву. Нагахь Ӏеха чу а ваьлла, ша дерг деша а деш. ТӀаккха. А, хеттарш дан веана. Ну, собар де, ас хӀинца ши куьг тӀе а дӀа а дихкина, со, ну, КГБ-но муха вара, ФСБ-но, охьа цхьа лампа тӀе, цӀе свет тухий, ас хӀинца куьйгаш дӀадоьхку, когаш, гӀанта когаш тӀе дӀа а доьхкуш лаха. ТӀе а ши куьг дӀа а дихкина, хьо кара наган а эцна, тӀе а хьажийна соьга хеттарш до. Иштта удобно хир дарий? Я, иза жим таг ма вац, аз царна хезаш ма ву, под 50, если не больше 50 хан йолуш ву, суна ца хета иштта, кхетам боцуш хир вац аьлла. ДӀадийча кхета ма везий, алло, хьуна дийцинарш туьйранаш ду, хӀокхахь дин ду, дуьйцуш, экран тӀе ахь аьлла аят, хьадис дӀа а хӀоттош. Хьуна безачу матте а доккхуш. Любой мотт бу йо дуьнен тӀехь, тахана болуш болу нахана бийца хууш, цу матте а доккхуш экран тӀе дӀадоьшу вай. Хьо сенах муха, хьо молло мичахь Ӏехийна гойту вай хьуна. Молла бала боллий гучу йоккху хьуна. Цхьа а проблема яц хьуна. Просто ахь аьллачарна, хьо мичахь, тӀаккха хьо бусалба динах хьо теша муха тийшара, ахь дин тӀе муха лецара, ахь дийцаш дац, хьо сена муха, хьо теша, теша а тешна тӀелаьцна ма деза ахь. Цхьамма эларе бахаре доцуш. А вайга вай бусалба ду боху, дуьнен тӀе волуш а, дуьнен тӀе волуш а бусалба ца хуьлу, бусалба хила шахадат дало деза, цхьаъ далахь. Иза а ду шу бусалба динехь ложный шахадат. Хьайн гина а воцуш волу пайхамариций, ву вац ца хууш волу Аллахица тоьшаллаш деш. Это уже сразу дӀадолалуш ду хӀара дин лицемерие. Хьайн гуй, хьайнца, я понимаю, цу пайхамар заманахь волчара дин шахадат дуй? Муха бара? Делах тешаш ву. Муьлханиг ву хьайниг? Суна цӀе ца хаьа, аса связи ваьлча, эрам до вега цуьнан цӀе муха ю аьлла, цо сайга ала. Ну, тахо безбожник ма ву. А, собар де, собар де, акхбар. Безбожник боху, Дела вац боху вуй, и ву, ас Дела вац ма ца боху. Просто хьуна санна мичахь ву ца хаьа. Хьайнаг доцу трон тӀехь хиъна Ӏаш верг вуй, хьайнаг доцу трон тӀехь хиъна Ӏаш верг вуй. Ца велла, ца велла со ваша, ца велла, ма ала, тилвелла. Аса хьайна, хьуна вевзаш волу Дела, хьо тешаш волу Дела доцу трон тӀехь хиъна Ӏаш верг вуй. ДӀа ма кхаьччина гур ду хьуна, мила мичахь ву. Вай, дӀакхаьчча-м цхьаъ дийр дара вай, цига вогӀун веана цхьа а вац. Акхор цхьа минутан собар де. Цига веана цхьамма, хабар дел, и дика элира хьуна. Хьоьга цига вогӀун цхьамма хьан веанчо вийцина Дела. Иштта цига дӀа а вогӀун юха хьажал, со юхаваийтина, иштта дало, ша ву бахара шуна, иштта вевзаш ву хьуна Дела. Ахь къобал ца веш волу Дела, ахь къобал Ас къобал муха хьуна, суна цхьанна ву вац ца хууш волу Дела. Валлахь, суна ца хаьа хьо ву вац. Суна ву хаьа хьо ву вац. Со жин ду-м ца боху. Суна хьо гиний, суна хьо вуй. Ва ас хӀинца паспорт, сурт дӀадоуьйту хьуна. ДӀадаийтан тӀаккха. Кхерам лур вац, чӀогӀа ираш ву хьуна со. Хьан дешдеш чекхвала, хьадаийтан хьан паспорт. Ва всё, да, всё, аса бадан, дӀакхуссу. Доьлхуш ду, сарш лехуш ву хьо ду. Хьайнига хьадаийтан. Без. Аса-м и со, собар де, собар де, аса хьо хӀун доввал? Аллахьиг ца далуш дерг доввал йо кху чуьрча. А, ца вал, просто хьажа вал. ХӀинца хьажа, Аллахьиг совцалуш дац, хьан нохчи кафирш совц ца баллох цуьнга. Хьо хьайга иштта совцалур бу аьлла, иштта уверен ву хьо вуй? Вас про хьажа лаьа суна шу шина. Ткъа хьайн Аллахьах вешаш вац хьо, цуьнгахь нуьцкъ бац, цуьнгахь нуьцкъ бац моьтту хьуна. Бармента, представь де, шен Аллахьан тешаш ву ша бохуш, нахана тӀуьллаг юьтуш лелаш вара, иза Аллахо шена лаахь вай совцор дара аьлла, и цу нуьцкъах ца тешаш хьайна, кхо ша совцо беза моьтту кхо хьуна. Хьо хьайн Аллахах тешаш валахь, да, Аллахо уьш харц балахь. Аллах Путин. Аса цо ру элар йо. Если надо будет, с Аллахом воевать будем, бохуш лаьтташ кхер Путин, Пукин, и ву кхер гаролчу, да, кхер Аллах Пукин кара ву. Кхер цхьа хӀума яц кхер. Ткъа иштта къамел га а гуш, хӀунда ца до аша иштта цхьа видео? Ва цхьа а проблема, хьаллатий камера, ас сайнаг латайо. Хьаллатий камера, ас сайнаг латайо, хьаллатий, хьо са ган лууш валахь. Хьаллатий, гайтан хьой. Вай, хьо собар де, со-м хьан ган мас дац, хӀун боьрша стаг гича самукъадолуш вац со, но хьо ма вуй со ган лууш, цкъа хьайнаг хьаллатий, ас сайнаг латайо. ЦӀога ца хьийзош хьо гайтан? ЦӀога хьийзош шу бусалба нах ю, нах йоцу хӀумаш. ЦӀога ца, ма ала соьга, цӀога хьийзадеш хьо ма ву кху чохь. Хьайн къамелан бало бух ца хилча, цӀога хьийзо волавелларг хьо ма ву. Хьой, хьайна тӀе. Со коьртах, со коьртах, со коьртах хам хаза нормально, капек хӀума лур ю аьлла, кхета, может, хьуна сан сурт лур ду аьлла ду. Ас хӀун дан долуьйту догӀу, хьо Аллах ву хьуна луш йоцчул капек. Ас хӀунда йоккхуьйту? Хьо Делах ца кхеш, ца кхоьруш ву, соьх ма А, Дела кхера везаш вац со, вообще кхоьруш вац со Дела. Вац де, хьоьга кхера аьлла, хабар де, хьоьга Делах кхера веза хьан аьлла. Хьоьга Делах кхера веза, хабар де, болтать ца еш, Дела сабар де. Хьоьга Делах кхера веза хьан аьлла. Хьоьга Делах кхера веза хьан аьлла, ир дара. Лай патур ди тикъа, вот деш. ЧӀогӀа харц луьйш ву. Кхера ца кхера, хьо лай дон, да, цо гӀаьска лай ю хьо чу еана, нахана диларш чу етта, араяьхна. Со дика ду, со гӀаьска лай ву-кх тӀаккха, суна и юьхь дуьхьал ала. Диларш чу итта, араяьхна. Вай, ас олу кхоьга юьхь дуьхьал, хьо суна тӀе вогӀу, ас олу, хьо чуьра нахана гойтуш, камера латийна, о. Валлахи, вогӀу. ВогӀу? Валлахи, вогӀу. 25-е число, 27 ДӀа ма вогӀу. 27-го центральный банхо яц, да, Берлинехь, 27-го или 28-го, да. Правильно. Да, бошхалла яц со, хьайн кайф ег. 20. Так, фиста, видера, вон, праздник. Аса праздник шул бусалбне. Суббота, воскресенье хуьлий? Аса бусалбне праздник, хьо хӀун праздник? Кефирский праздник дуьйцуш ву йо? А, хӀун бала, суббота, воскресенье хуьлий? Ва аса праздник бусалбне хила ма ца хуьлу. Собар де, йо. 27-й, 28-й дуй хьуна указательно, кхин шина денахь дуй, Метхофманхоф яхь волахь там. Кху баттахь. Прямо вот через неделю, да, хӀо баттахь ду хьуна. И Бамби кӀант новкъахь волу уже кхоалгӀа кӀира дона цига хьавогӀур ву ша аьлла. Шу цхьа а хьакхочуш вац шу. Просто хьан батт ган лаьа суна. Вай, сан батт ган проблема яц хьуна. Кхин хӀумма ма лур дац хьуна. Кхин хӀумма, хьайн лур дерг, хьайн лур дерг сразу хьаьжча аттар дара суна. Сабар де, Сабар де. Ахь сурт гайтча, хӀара хьуна вогӀур ваша вац, кхунна шена а хаьа. Ахь сурт гайтча, Ӏедал ду, тӀаьхьадина. ХӀара хьуна вогӀур ваша вац, хӀара хӀокхера гуш ду, хӀокхера хӀумаш дац, уьш ца бойуш ма дац. Ахь сурт гайтинера аьлла, хӀара хьуна вогӀур ваша вац. ХӀара хьо хӀокхера бохь бу. Иштта хьо цхьа Ӏедална дӀахаийта, схьахаийта хьуна проблема. ХӀара ша хӀума дийр долуш вац, кхунна шена а хаьа. Хетахь, сурт сарча дац кхуза гойтуш дерш. Кхузахь нах нийсо, бакъо, къам дуьйцуш ду. Хьо сурт гайти, нах сарча гойтуш дерш ма бац. Хетахь, хӀокху шен цхьа кхетар, Уьттара, хьо просто нахана тӀуьллаг юьтуш лелаш ма буй, вай цхьа лечкъаш дуй, вай цхьа кхоьруш дуй бохуш. И шайн лай амал шаьц нахе а ю моч. Халиф, сабар де. Хьоьх цхьа кхоьрур воций, хьуна хьайна а ца хаьа, хьажа, хьуна ма ледара хета. ХӀинца хьоьх цхьа кхоьруш сурт дайта. ХӀокху дайта сурт. Сабар де, хьайра ца вуьлуш, хьай ма вина. Сабар де. Расслабиться де, цхьа жим. Ас расслабиться дийр ду, ахь дуьйцург хьо мила ву хаийтуш ву со? Расслабиться де ца де, хьоьца нормально къамел дан дезаш да дац. Хьажал, хӀара сурт хӀокху чу кхоьссича массарна Ӏедална, Кадыров Ӏедал массарна гур долуш ду. Кху чу ца кхуьссуш, ахь хьо гайтахь, тхо-м борш доцу, тхо ца даьхьа сурт кхосса. Хьо борш стаг хила эхь кхоссахь, со борш воцуш ву, ас ца кхуссу. Хьо ца ваха, хӀара ваьхьаш ву, а тӀе, а тӀе. Хьо ваьцна дуьхьал хӀоьттича, хьо хӀума эр долу стаг вац, а тӀе. Хьо цхьа стаг хила а ца гӀерта, хьо Ӏедал тӀе яц, Ӏалашна. Хьо стаг воций, хьо стаг волу стаг, сурт чу кхосса, кхосса, цхьа борш доцу къамелаш дац, вац, ас мотт дела бах. Сурт чу кхосса стаг бохур дац. Хетий, стаг йоцуш. Стаг яц, Ветера, дитиш, дитиш, со хӀинца, со хьоьх кхеравелларг хуьлуьйту вай шун хатта боху. А хабар дийцча. Аса боху, Аллахах со кхоьруш ца хилча, хьайх кхералур воций, хаа декхар ду хьуна цхьа жимма а, иштта лартӀахь, кхетам бац. Аллахах кхоьруш ма вац со. Да, дера вац, ас со ца кхоьру боху, Аллахах ца кхоьру со, тем более тӀулг, Ӏаьржа тӀулг бац, хӀара ша дог кхоьллина волу бакъволу Делах ца кхоьру со, со цунах кхера бахьана дац. Борш доцуш дара, ахь кхоссахь, хьо борш хилахь, чу кхосси, тхо борш доцуш ду. Хетий, хӀинца ахь кхоссахь, хьайн сурт кхосси, хьо борш хилахь, цхьа сурт кхосси, хӀара кхо меттара ду, хьо цхьа ван а веана, хьоьх цхьа кхера а кхоьруш, хьайна а эхь ца хета хьуна, цхьа нохчо ву бохуш, лелаш вац. Цхьа пхенаш тӀе а деш, цхьа къамелаш ца деш, цхьа Ветера, иштта, иштта, иштта хуьлу цигахь, Ветера. Хьо Европе хьо вогӀучу хенахь, хьо кхеравелла веана вара, я иштта просто так веана вара хьо? Юкъахь бойла долуш новкъа ду суна, кхетий, ас вуьшта паргӀат дуьйцур дерг ду. Цо хьо санна борш боцуш нах бойла новкъа ду, ахь паргӀат ца дийцало соьга. Хьо санна осалла шуьйра къоман юкъахь ян. Вала чур, да вала. Сабар де, хьо хӀума ца бахара. Ветера, Ветера, Вета, Вета, хӀума, Ветера, нервничать ма де, нервничать да. Микрофон дӀаюй, урюкъ ма де. Гучбой дика ду, гучбой дика. Ба, яр яц сон, яр. Ветера, Ветера, нервничать ма де, нервничать дам, ца эшар кха, хьай, нервничать. Эсна, хӀара чукъяхьа, тох чукъяхьа, йолар новкъа дош ду ас нервничать, уьш дам ас дийр ма дац. ХӀокхуьнан меттана цхьа нормальный таг валар ду, хӀокхуьнан цхьа таг хила яр ас дийр ма дац. Суна хӀара санна нах бош новкъа ду суна. ХӀара цхьа таг валахьара суна хазахетар дара. ХӀара цхьа нохчи ву бохуш, лелаш стаг вара. Дика ду тӀаккха, хьайга далуш дерг дехьа тӀаккха суна. Дала ма дуьйхьа. Дог эцаш. Вай хьуна дан гӀерташ цхьа а вац, цхьа а шу ду цхьаьна постоянно цхьаъ дан гӀерташ. Шу дац. Цхьаьна вац. Цхьаьна тобанехь вац. Хьан сурт ца оьшу суна, хьо ву сурт чу кхосса, суна хьан сурт ца оьшу. Хетий, со хьан бала а бац, со сайн нохчалла, сайн къоман дог луш, со хьоьца лата гӀерташ вац, цхьа а ма бохуш вац. Просто суна хьо санна нах бойла новкъа ду суна бац. Ахь соьга паргӀат ца дийцало. Со хьо лоьхуш вац, хьан сурт ца оьшу. Сан сий тӀе ца кхийдаш дийца. Хи ма дези, хи ма дези хьал. Сий хила ма деза хьал. Хозяин может быть мой, точка быть. А ты согласен? Хьайн къоман сий де, хьайн сий де, хьайн къоман сий де. О, хьан сий де ду, хьайн къоман сий де. Хьуна тӀехь ма дуй, хьайн къоман сий де. Хила ма лой, и мой точка бет, а я Каждый нохчичун ду там сий, шен къоман сий лардан тӀедиллина ду, каждый нохчичун дуй. Нийса боху ветерано. Ду хи, паргӀат ца дийцало. Цхьа ван веана, цхьа ара, цхьа ам дийча чохь цхьа ледар нах бош санна. А ледар ваьлча, ледар хуьлуш ву моьтту таг, а? Дера вац, ахьа аьлча хуьлуш ма вац ледар. Хьуна я хетчи, хьо хьайх чекхвала хьажахь, суна хьо дика чекхваьлча, хазахетар ду, хьо нохчи ву аьлла. Но ледара къамелаш деш хилча новкъа ду. ХӀума дац, цхьа нана юкъехь лела а лелаш, хӀара нохчийн цӀе дӀакхехьа гӀерташ дай вай. Дера ду. Вай ледара лелча, тӀаккха ледара йоккху вай цӀе. А вай вовшийн къуьйсуш Ӏаш ду. Нана юкъехь нормально лела дезаш, вовшийн тӀе а дирзина Ӏаш ду-кх вай, нах бисбина. Къаьмнаш вай хӀаллакдинарш, вай вахтехьош берш дисдина. Вовшийн къуьйсуш ду-кх вай. Суртий хӀарий вай сарча бан дезаш ма дац вай, эхь ма ду хӀара вай. Ас цуьнга хӀума дийр ду ца бах, ас и кхеравелла ца бах, ас и кхеравар ву ца бах, просто иштта цхьа батт ган лаар бах, ас кхин хӀума ма ца бах, тӀаккха цо ша Берлинехь хир ву бах, цига хьалавола бах, ас тӀаккха вогӀур ву, просто со хьуна хӀума дан гӀерташ вац, ахьа суна хӀума дийр дац, просто цхьа батт лаьа суна бах. Хьайн батт гайтахьа боху соьга, и бохуш Ӏа ца Ӏаш, хьайниг гайтахьа, хьо цхьаьнниг ган гӀерташ вуй, хьайниг хьагайта хьалха. Эц хьо, хьан лаахь хьо, хьан волахь Берлине. Не, дац, Точбек. И батт хаза хилча, цо дуьйцург бакъ долуш. Леха, и батт хаза хилча, цо дуьйцург бакъ долуш, я ираш хилча, харц долуш ма ца хуьлу, ца хуьлу? ХӀинца, допустим, халиф, хьо пайда боцуш хила, хӀокхунна хьо пайда боцуш хила, хьо вахьатахь, и кхо хӀун дӀанислуш? ХӀокхо дийца деза, ахь дуьйцур дуй, ахь эр ма дац. ХӀетте, ахь эр ма дац, хӀокхо дуьйцур дуй. Пайда боцуш вахьатахь, хьан хӀун талуш хьажа? Ахь кхоьхьур дуй кхидӀа, хьо кхоьхьур долуш вуй? Ахь эр дуй, цхьа а хӀума дуй, нохчийн къомах лаьцна, хӀара ма къоман тӀехь нийса дац вай лелош, ахь эр ма дац. Ас хӀинца хьалха элира, ша ца олуш долу кхечо олуш вайн ца веза стаг. Кхетий, деллахь, цунна улле ца хӀоттахь, Ӏаддуьтахь. Хьан сан меттана бохуш ма ву и. Ахь эр ма дац цу кӀуьрг дуй. ХӀара мел йо ман нийса ву ца бадан, ах мукъане, эца эха юкъера эх эр ма дац ахь. Вай ховший вахт эрчу ду вай. Кхетий хьо, этта даьлла, эца Ермоловс ма аллара, хӀара мел долу эца ховший питана тӀедерзийра, мел долу дисдина Ӏаш ду вай. Ва ас хьо эшийчи, ахь со эшийчи хӀу тал, иштта вай ховший лета а леташ, вахьа те а ваш, иштта дӀалела дохку те вай, а? Къам хир дац кхунах. Вай эцу ман вай лей вай? Со ма вац хьо лела, вац хьан сурт веш, делла вац. Къам хир дац хӀинца. Къам муха хуьлу? ЦӀа волуш диний ахь хӀара къамел? Я ахьа, я кхара. Дина хьуна. Дер дина. Дина ас хӀара къамелаш деш, хьан вен ву-кх со. Хосуьртахь ма дина ас. ХӀара Ӏедал мел долу порядок хир яц бо бохуш. Дина хьуна. Эс Ӏедал ма дац и дуьйцуш дерг, Ӏедал нах бу. Просто, массо а кхоьллина волу. Ӏедал лелош, хьо со, хьо Ӏедал веа вац, а со Массо а кхоьллина вег бохуш, дӀаболуш бер кхечелаш. Хьо ала вахьар вац цӀахь волу. Со ца луушехь цӀера вала веза ву. Ӏедало лелош хьо ву, со ву, хӀунда аьлча ца луушехь цӀера вала веза со. Ӏедал ду дера, хӀу хьадийцехь вай шен луъ-луъург лелош Ӏаш ма. Ва ца луушехь Украине дӀахьежош бойуш гуш бац вай нах. И дӀавуьгушехь лулахо а гӀо дан ца вохуш, я кхиниг ца вохуш гуш дац вайн бехк боцуш дӀахьежош. ХӀокхунна массо а яра кхоьллинарг ван веана гӀо дина кхунна, Германе Ӏаш ву яра. Соблюдается. Цхьаъ хаттийтийша, цхьаъ хаттийтийша. И хаттар дара сан Точкабек, марша вола. И педофили бохуш йолу хӀуманега муха хьоьжу хьо, и цуьнга муха хета хьуна и хӀума? Хьан делахь хьо хӀинца хьан тӀе ван гӀерташ ву хаьа суна. Хьайн и хӀумаш хьайгахь дити, вай и дац дуьйцург. Муха хьан тӀе ван гӀерташ ву? Хьо муха хьоьжу бах, аса хаттар ду сан цунна. ХӀинца иштта къамел деш ца ло, хаттар ца ло. Хьажа, шукур деш, хьажа, муьлхачу вирдехь ву эр дарий? Со хьажи вирдехь ву. Хьажи вирдехь ву. Хьажи вирдехь, ца бу дела. Тайпан харцо ву. Кхин хӀун оьшу? Дика ду, Дала. И хьажи вирдехь болчарна бусулба нах хӀун баха хаьий? ХӀун цара вирдехь баш бац кху? Собар де. ХӀинца хьажалахь. Мила вара хьо вистхуьлуш верг? Гуш со вара иза. СМ, хьажалахь. ХӀинца арахь цхьана стагана тӀе а воьдий, олий ахь, хӀинца ахь дуьйцуш долу хӀума дуй, педофили теша йо, и муха хета йо? Ола. Олу хьуна. Иштта къамел ду ахь, дой? Дер ду, дер ду. Хьуна жоп муха ло? Вообще, жизнь юххе ца дуьту цхьаммо. Хьо чӀогӀа цхьа цомгуш воцчо юххе ца дуьту и хӀума. Иштта цхьа коьрта хӀума ца тухуш дика ма вуьту хьо. Муха, муха? Коьрта хӀума хӀунда тухуш? Что будет, что будет, что будет, что будет, что будет? Не, шун ийста кхета, может, он хочет спросить, например, къобал я педофилия, хӀун коьрта хӀунда ца тухуш? Не, собар делаш. И понятие муха ю, хьежар и муха ду аьлча, и нийса ца хуьлу, ца хуьлу и хӀума. ХӀинца ахь вабелаш бо некъ бац, хууш ду-кх суна хьо хьан тӀе ван гӀерташ ву. ТӀаккха оцу тӀе ван гӀерташ ву-кх со, хаа ма хаьа хьуна, мича хьуш ду ас, хаьий? Мича хьуш ду хаьа, хьо мича тӀе ван гӀерташ ву хаьа, цундела бац. Вот, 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 вот. Ма къобал до я ца до? Къобал до. Нормально нахе. Суна ца хаьттина, ца хаьттина ца хаьа суна. Ну, хьоьга хоьттуш ву со, къобал до я ца до, бах? Ас хьоьга цхьа хӀума алий. Дала, пайхамар бохург дуй, ша дерг а къобал. Дала цхьа хӀума ца боху, АллахӀ вийца аьлла шуьга иттаза чохь. Пайхамар, ша дерг къобал, собар де, собар де, ша дерг къобал деш ду кху. Ибрахим, до седьмого века хӀун деш хилла те? ХӀун деш до седьмого века? Собар де, ша дерг къобал деш ду кху, дуй? 4:144, 5:57, 4:97, уьш ша къобал деш ван дуй? Дерг а къобал деш ву ца боху ша? Вообще хьокхуш ам дац. Вообще хьокхуш ялх аят, пайхамар хьадис хьокхуш дац, Европе хенахь ву. Нах Бухари галваккхаьча. Бухари гал ца волу. Шу ду шайна. О, бутт тӀе валлар ду. Муслим сборник, достоверно, 30 хьадис ду-кх педофил. Ас цундела ма боху, иштта вайшиъ цхьа гича вайшинна къамел дан атта хир дара. Вай гича, хьан да гичи, хьан деда гичи, тхо да гичи, аьлла ца дийцича долуш дац. Цхьа бух а бан. Хьажа точка, хӀинца а и хӀума хоьттуш. Хьажал а и хӀума хоьттуш. ХӀинца оцунга элар-кх. Хьан тӀедерло гӀерта. ХӀинца хьажал, бакъволу а даггара, иштта хаттар ду сан хьоьга. Бакъволу а даггара, и хаа хууш иштта. И шадерг и дуй хууш, и шадерг иштта къобалдеш ду-кх, дуй? Нийса долу хьадис дуй, бух болу хьадис, шадерг а къобалдеш ву-кх. Ну, хаа ма хаьа хьуна уьш дуй, сахьихь хьадис. Я ца хаьа хьуна? Дукха деш, дукха хьадис а ма дуй бух боцуш. Недостоверный. Хета со ас бух беш дуьйцу, сахьихь бохуш дерш дац, уьш а бух беш ду. Беш дуьйцу, цунна, хӀинца масала хьажалахь. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, цхьа хӀума дина, масала, вайна цхьа дегаза хуьлу и. Цо и дина хуьлийла дац. Цхьа Дела реза воцуш, шегара хӀума цо лелийна дац. Цхьа вайна цхьа дегаза хеташ хӀумаш а цо лелийна дац. ХӀета хьоьлла, соьлла, массералла а гӀолехь волуш ма вуй и, хӀара дин хьадахьаш ваийтина волу. Ну, тахан вай аша и бехвар, кхетий, бехвар, стоп, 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 бехвар дац. Хьажал, вовшах кхетта, шу цхьана волна тӀехь бу, Хьасан, кхета со, кхета со, хӀинца дӀа ма вай, собар де, собар де, нормально, вистхуьлуш ма вай, дӀа ма вай. Ну, кху чохь палки гуш. И до хьакха. И хьажа, хӀинца кху чохь 20 вала, 30 вала, иштта ахь санна, со тоже сайн беллачу тӀехь корта болуш стаг ву-кх со. Ахь санна, Дела вуй, шен долу хӀара хӀума кхоьллина волу Дела вуй, оцу Дела ваийтина волу стаг вуй вайна. Полностью послание юй, иштта хьаяйтина. Ша кхоьллина долу адаман хьажал, у метте хӀокхуза хьовса а хьовсий, хӀара санна иштта нийса волайша аьлла. Хьаваийтина волу стага, са понимание, иза иштта святой человек ву, кхетий, цхьа ша долу, хӀинца цхьаболчара и недостоверный хьадис ду боху, дуьне, Ӏалам шадерг шен дуьхьа кхоьллина ду, ну, пайхамаран дуьхьа кхоьллина. Дела, и цхьаболчара достоверный ду, и недостоверный ду, иштта хьийзош ду иза. Но цхьа кхидолу хьадисаш йича ахь шадерг, хьо церан массеран хьо тӀаьхьа озавелча, всё-таки я считаю, что он тоже достоверный. Потому что там он везде, во всех хадисах, это идёт к тому, что всё вокруг пророка. То есть цунна дагадеъча, сразу же цунна усыновить вина волу кӀант, короче, зуда а магийна цунна шен шича. Сразу же цунна цхьа муха эр ду, цунна деза-деза Аллахь ву, цунна лааман иштта. Писание шадерг иштта нисдина хьадалуш. Иштта цунна склоняться до ас. Ну, не в этом суть, ас просто дуьйцург хӀун ду. Суна иштта хета-кх иза, как идеально иштта. То есть вообще цӀена ву-кх иза. Оццул Дала вазвина, веза а везаш, выбрал самого, короче, самого, что ни на есть среди нас. Не то, что выбрал, он сам его таким сотворил. Да, оцу стаг ву, хьо ладогӀа волавелча. ХӀинца хьажалахь, вай иштта накъосташ санна лаьтташ ду, юха волу цхьа зуда тӀехъю. Вайн юкъера цхьаъ юкъера ара а эккхий, чу оьхкуш я дац, вай делаш хьо ву. Оказывается, и зуда хьайга нехан тӀехь йолуш зуда гича, шен меттах а ваьлла, чу ихкина хуьлу, дуьйцуш товш дац, иштта хьадуьйцу и хьадис. Муслим сахьихь. Чу ихкина, Зайнап, кхунна шича, кхунна зуда а ю, кхунна шича а ю, и чохь кожа обрабатывать деш Ӏаш ю иза. ТӀаккха цуьнга давай, надин иштта сиха катохка. Хьа а дуьйцуш дац иштта болх. Цхьа деталеш хьа ца юьйцу цу чохь именно и процесс. Ну, иштта, как бы, цо Зайнапе дийцинарг быстро иштта. Кожа шен гита а йита, юха шен гӀуллакх а дина, хьа ара а волий, шеца лаьттина бу накъосташка и хьадуьйцу цо. ХӀинца иштта чу а вахана, шен хӀусамнене Зайнапица иштта гӀуллакх дина ша туда-сюда. Сан мозги, сан грязные мозги яц, уьш тӀаьхьа ца кхуьу-кх цунна. Как это так? Самое уггар хаза гӀиллакх дерг. Послание для всех миров, в назидание. Как пример для подражания. Во итин. Хьа ца дуьйцу, цу юкъа, нас ву 15 шо кхаьчча, 15 шо кхаьчча, оцу юкъа, оцу хенан юкъа, цхьа нас цхьа пацан ву цу юкъа. Цуьнга а дуьйцу со хӀинца, и зуда, типа, тӀехь йолуш, меттала чу ихкина. Шен хӀусамнанаца болх бина хьавогӀуш ву ша. Ас просто суна муха хета, абсолютно божественный цхьа а хӀума. До чисто цхьа Ӏарбоша муцӀурш яц церан. Цхьа изощрённый, иштта любой, цхьа Бен Салман, любой а хьаэцалла. Оху Европехь церан муцӀурш, церан бетош, царех терра иштта цхьа мудак юй, цо иштта цхьа хӀума а дийцина, бехк ма билла, ма-дарра алара. Цо на протяжении веков и халифаш юй, цара шайна подгонять беш. Цхьа оьзда, цхьа хӀума а доцуш. Безбородый мальчикаш безабелча, уьш мегаш бу, 9 шо кхаьчча ваӀа вела, иза мегаш ю бохуш, иштта шайна подгонять дина, вот иштта сурт хуц сан коьрта чу. Церан оцу культуриг хьожий дац, цу нехан церан лелариг хьожий, полностью церан и физиономия иштта хьахӀутту-кх суна хьала, церан и боьшан. Но никак не человек от Бога. ХӀунда аьлча человек от Бога цхьа зуда а яьлла. Наложница бахкуш, лайш лелош. Алло, 29-й со ца кхета цунах. Суна иштта, да, возможно, сан грязный ю мозгиш, но иштта ю-кх сан уьш ца кхеташ. Цхьа боьхалла къобал ца йолу-кх соьга, цхьа боьхаллий, оьзда воцургий, цхьа харц цхьа дагий, иштта, я не знаю, значит, действительно, кху чохь берш цхьа харц бу. Ахь дуьйцучу хенахь, Ибрахим, ахь дуьйцучу хенахь, иштта цхьа тӀемаш долуш санна, цхьа ощущать до-кх аса, цхьа хьо цхьа малайк долуш санна, цхьа хӀума ца долуш, хӀума. И ду иза, и ду иза. Со вообще пал ма ву, но хӀара назидание для всех миров ма ву, иштта хилийла дац иза. Ахь хӀинца хьажа, хьажа, суна гина болу нах буй, например, оцу тӀом боьдуш, хийла тӀом. Хьан вистхила, вистхила давай. ХӀинца хьажа, масала, и волуш хенахь, цуьнан мостагӀий ма хили. Цара и хьераваьлла ву, Ӏовдал ву, колдун ву, ва и дика а вац бохуш. ХӀинца ахь дуьйцуш долу хӀума дуй, аша дуьйцуш долу хӀума, цу хенахь дийцина цунна. Ну, и вевзина волу стаг вуй, дийца ма ца дийциний цо, иман дуьллуш хилла, цуьнан гӀиллакх царний, хӀинца ахь хьан вуьйцуш верг ма ваций и на самом деле. Дала хаьржина ваийтина тӀаьххьара пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Шадерг а, хӀинца ма-аллара, АллахӀа хьажалахь. Шу эцу Мухьаммадан тӀаьхьа даззаца шайн къинхетамийн неӀарш хьайоьллур ма яц шуна аьлла, а хьо хӀокхахь хӀара диний, важа диний бохуш цхьа вон хӀумаш дуьйцуш ву цунна. ХӀан, хӀан, хьажалахь, со вон, суна иза вовзуш вац вообще, суна иза гина вац. Суна иза вовзуш вац, гина а вац. Но соьга иза аьлла Дала ваийтина стаг ву. Аса сайн грязный мозги шица коьртачохь, хьажалахь, кхета, со кхета, хьажалахь. Аса сайн грязный мозги чохь возникнуть йина, и сайн дуьнен чохь гина болу цхьа цӀена нах буй, тӀом боьдуш цхьа къонах гина суна. Цхьа вообще цхьа муха эр ду, цхьа гӀиллакхах ца бохуш юучунна тӀехь до, цхьа кхерам болчу меттехь, я мацалла йолчу, я цхьа чӀагӀ аьлла иштта. Он лучше них всех человек от Бога, в моём понимании, понимаешь? Со вац хьуна сравнивать веш, со вообще. Ва ма ву и тӀаккха, ва ма ву и, хьуна оккха цхьаболчарна ца мотта, ва ма ву и. Хьажал, вайн юкъера, просто вайн нохчийн къоман юкъера хийла велла къонах вуй, вот, на личном своём опыте гина, царел дика ву-кх и массарел Дала ваийтина, уггар чӀогӀа вазвина вуьйцу. И когда ты, суна и гина ма вац, и суна гинарш къонахий бу. Действительно, иштта цхьаболу къонахий гина суна, цхьа Делан къинхетамца лаьцна, вообще дӀайуьйла хӀумаш гина суна, тахана а гуш ю-кх уьш, цхьа по-дружески, цхьа лелаш меттанаш йолуш. И суна и гина вац человек от Бога. А суна мичара ваза, ахь хьан вуьйцу-кх и суна? Хьо соьга хьан вийца волу, хӀунда аьлча цо хӀара а дира хьуна, цо шен шича а ялира хьуна. ХӀан дика ду, дуьххьара иштта ца вийцина соьга, дуьххьара хӀинца ахь ма вийцара, и уггар везниг ву, уггар хаза гӀиллакх дерг ву. Цо я вуй иза, проголодь иштта лелаш вара иза, гӀуда юкъе тӀулг боьхкара цо цхьаьна. И шадолу и хӀумаш дийцича, полный хьан ма хуьлу цунна картина, во, хӀара действительно къонах ву аьлла, сан грязный мозги шина и хаза агӀонаш ю уьш йийцина. А дальше хьо кего волуш, цхьацца ког боккхуш, шаркъан тӀе доьлхуш ма дуй вай. Йо жим-жим кхидолу, кхидолу, кхидолу хӀумаш хьан гучудуьйгӀу вайн оцу Ӏеламнах бу, цхьа заинтересованный нах бац. Хьан гучудуьйгӀуш раз, цхьа момент хьан гучувелла хӀинца дац. Оказывается, 30 с лишним хьадисов ду, цо 9 шо кхаьчча йоӀ ялийна. Кукал шех ловш, ещё и зударий болх дӀаболабалаза болуш. Имран, цхьа дежурный, цхьа масийтта хӀума ду шу, массеран цхьатерра хьалаьцна. И цхьа бух боцуш, хьажа. Юха хьовзи, юха Ӏумарина тӀе гӀо. Ӏумарс шен йоӀ йийра. Цу хенахь зударий бойуш хилла цара. Мичахь ду Ӏумарс йоӀ йийра, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаъ дийра, вон хӀума дина аьлла? Мичахь? Бан ма бац шу бух. ХӀан-хӀа, собар де, хьажа. Вай кху чохь сахьихь, цхьа простой хьадисаш, цхьа моза цхьана чу ихкхари, и просто приход тухуш кху чохь дийцина, но иза цхьа хьукам, цхьа Ӏеламчу нехан фатва ю иза. Но хьадис дуй, то есть достоверный, Бухари, Муслим, Тирмизи, Абу Дауд, Албанис подтвердить деш сахьихь хьадисаш дац, уьш бен дац вай рассматривать деш. А вот хьадисашкахь 30 с лишним хьадисов о 9-летнем ребёнке идёт речь. Потом идёт речь о двоюродной сестре. Понимаешь, потом идёт речь о рабах, потом идёт речь о кормлении взрослого грудью. И хӀуманаш хьо гучудайла. Уьш бух бац аьлла, хьадисаш дона, ахь хӀинца ван дагардеш даш дуй? Вай хӀинца хьадаьсса йиш йолуш ма ду уьш, кхуза массарна доступно ма ду. Бух боцуш, дуьйцуш даш хӀинца кху чу 1000 раз чу а баьхкина, бух бац аьлла, дӀа а дахана, бух хьа а лоьхуш, полностью уьш кега ма дина вай. Просто чӀогӀа мукъа бу. Элементарный хӀума ду-кх. ХӀинца моза буьйцуш дара-кх. Цхьана мозан тӀехь дарба ду, вукхунна тӀехь зе ду бохуш. Научно доказано ду иза. Цхьана тӀера тӀе, цхьана тӀера тӀе. Да. Дуй? Доказано дуй? Дац де. Дац. Дера ду-кх. Да. Дац де, научно доказано дац. Ду. ХӀу ду научно доказано? Хьажал. Не, ахь дуьйцуш долу массо а хӀуманна юха волий хьо тӀаккха? Ас хьуна цунна доказать дина. Оцунна, ну, массо а хӀуманна юха ма валийта со, оцунна юха валийта со, любой хӀума ялдалла дийца. ТӀе ма ца лоцуш. ХӀа, собар де, нийсаниг дуй, вайшимма нийса билгалделларг дуй, иза любойниг тӀелоцу. Амма шадерг тӀелоций, дӀалоций, иштта картехь ловш ма дац вай кхузахь. Вайна хӀара хӀума. Масала, хьуна хьадалина цхьа хӀума. ХӀинца, масала, шичалар къобалдой ахь? Шичалар, иштта муха хета? Шичалар. Вай дац и. Шичи, мехчи, гергарнаги и вай дац. Вай хьажла лелаш дац иштта хӀума. Хьажла, хӀара пайхамар. Не, не. Хьо теша вац бохуш, и хӀума ша ца дуьйцуш, ца баха, ца баха, ца баха. Хьажал, хьажал, и Дела ваийтина, АллахӀа ваийтина уггар хаза гӀиллакх дерг ву иза. Цуьнан хӀоттар ю шуна пример аьлла, иштта хьаваийтина ма ву иза. ТӀаккха цо цигахь мел лелийнарг иза сунна ду хьуна. Иза полностью не просто тебе Писание откуда-то с неба сбросили. Раз, ваха а кхоьссина, кху тӀехь йоза ду шуна. А тебе прислали человека, на примерах жизненных которого показали, как тебе нужно поступать. Сан къамел дац хьуна, иза Ӏеламчу къамел ду. Хотя со, наоборот, к другому склоняться деш, что это просто почтальон. Но Ӏеламнаха иштта боху именно. Шуна маьӀна дуй, иза не просто тебе Писание, а ещё человек, который показывает, как правильно это Писание в жизнь приводить, то есть использовать. Так, цигахьа чётко цуьнан действеш ю. Цо раз волуш шен усыновительный кӀантах йисина шен шича, Зайнаб бохуш, шен кӀантана ялийна йолу, потом он её себе, ну, вукхунга йита а витити, шена хьаелла цо шен шича. Так, иза масал ма дуй, иза показатель ю иза адаман. И санна долу хӀума ахь къобалдеш ца хилча, значит, хьан гӀиллакхаш боьха ду. Значит, ахь цхьацца ког бохкуш, и боьха гӀиллакхаш дӀа а деха, цӀеначарна тӀе ван веза ахь. ХӀинца сразу ахь и къобал ца дахьа, хӀинца сразу ахь и къобал иштта далур дац, цо хӀинца а нохчи ву. А потом потихоньку и нохчалла размазать дина вай, иштта размазать дин, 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 иштта, да, иштта, хьовсал, суннат ду, нохчалла боьха ду, суннат дика ду, пайхамарца лелийнарг хазо ду аьлла. А размазать дин, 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 юха цхьацца ког бохкуш, хьо цу тӀе воху в итоге, понимаешь? ТӀаккха хьуна нормально хета иза. Уже нормально ду хьуна, шича яьллар нормально ду хьуна. Юха кхин а цхьа хан яьлча, 9 шо кхаьчча яьллар нормально ду хьуна. И цхьаъ ву кху чохь цхьа, вуй иза Нохчийчохь. Цхьа и молланаш офицерский состав юкъера цхьаъ ву. В исламе даже на руках, если девочка, её отца, они её отдавали замуж. И это не какие-то там низменные, как у неверных, мысли там были. Самое главное, надо из него воспитать мусульманку. Представь, ахь хьайн йоӀ керахь йолу, ахь хьо валахь, со валахь. Хьавеана волу цхьа воккха стаг вац, за 50 шо долу. Цунна иштта дӀалуш ю ахь на воспитание, иштта цуьнга вырастить вейча иштта. Юха цо цунах куьг а Ӏуттуш дац, хотя вайн ша волу идеолого хьадуьйцург хӀун ду, йоӀий, зудий, стагий один на один дисича, третий шайтӀа ду цига юха иштта. Полное противоречие. Отдать ребёнка на воспитание. Эдина, хьан шичина мара ма кхета бохуш долу, кхузахь на воспитание дӀалуш ю ребёнок. Цхьа иштта цхьа. И шай ду, и иштта цхьа га ца го хьуна иштта. Не видишь вот это всё, что ли? Цхьа и нормально ца хилар ша ду хӀума. Аса тӀаккха бан нормально суна цӀена хьадисаш дуй, букъ болу. Ша дерг къобалдеш ву бан аса. Ас хьадис деша мега, Ибрахим? Цхьа хьадис деша под рукой, хӀокхо къобалдо ца до хьо шун дерг. ХӀара со вообще цецваьлла, со Ӏадина. ХӀара дукха хаза долуш улле цхьа ши гат диллашна шен, особо впечатлительнаш экранаш улле дӀабаха бераш, зударий, баккхий нах дӀабалашна, пайхамар ву шуна вуьйцуш ма вара. Бисмиллах. Бухари, Муслим сборник чуьра ду хьуна. Книга торговых сделок. Хадисы 2047, 2238. 109-я глава. Продажа рабов. Нагахь санна хьуна иштта хӀокхахь доьшуш, и бакъ дац аьлла хетахь, ас иснад линк тӀе а хӀоттийна. Вообще иштта атта ду, хьажалахь. Аша хана Ӏуьйранна шайгара хӀумаш дуьйцуш дуй, цхьа бусалба дин бех дӀагӀертий бохуш, иштта хӀо тӀехь гайтчи къарлуш ма дац и шу. Хьажал, хӀокху чу волу. Программа ю хьуна, ша долу достоверно хьадисаш чохь долуш. Сахих Бухари ду, Муслим ду хьуна чохь. Иснад линк олуш ю хьуна. Миллионами бусалба нах лелош. ХӀокху чу язйо. Продажа лайш бухкуш хилла шу пайхамар. Рабов. ХӀокхара лайш дӀахоьцуш хилла бохуш, вайн туьллиг шиттан. Это. Так, 109-я глава, лоха. Чохь просто представь, пайхамарс лайш бохкар, царна хӀун дан деза, в каком положении дан деза, объяснять деш хьадисаш ду хьуна ша деш. Хьажа, эршо яц, просто эршо. Так. И 109-я глава. ДӀалачкъина хьо, шен ден докъа йолу дӀа а яхьана. Яхь сенах хеташ бу ма цунаш. Дочу хьайр ма цо кхахьа леза. Яхь хета ма ца деза пайхамарс лелийначунах. ХӀара ю. Сахих аль-Бухари. Гой, гуш ма йий? Гуш ю, масалан, гуш ю. Гуш ю, гуш ю. ХӀара номер чу яздина, молланаш бац, Ӏелам нах цаьрга дӀадахьийта мегар ду хьуна, хӀара хӀун ду, пайхамар ву боху, лелийнарг. 2229 хьадис ду хьуна, Сахих Бухари сборник чу. Сообщается, что Абу Саид аль-Худри, да будет доволен им Аллах, однажды сидел у пророка и сказал: «О посланник Аллаха, поистине мы захватили пленных и любим богатство», аьлла. Это. И посланник Аллаха сказал: «Как ты считаешь, аьлла, можно ли извергать семя не в лоно?» И посланник Аллаха сказал: «Разве вы делаете это? Вам ничем не повредит, если вы не станете делать этого. Ибо поистине всякая душа, которой суждено появиться, непременно появится», аьлла. Муха хета хьуна хьадис? Следующее. И насчёт этих крыльев и моз бац, цо доказано элира иза. Иза харц дерг ду, и пуьчаш бу. Насчёт крыльев, пуьчаш цигахь бух бала байтан. Ага, типа на крыльях находится там антибиотик какой-то у мух. Ну, это там надо Теслу спросить, наверное. Даже если там какой-то антибиотик на крыльях найти, там речь идёт, если муха упала куда-то тебе в еду, то ты её ещё второе, полностью её макаешь туда, вытаскиваешь. Потому что у неё на одном крыло благо, на другом крыле у неё наоборот, короче. Цхьаьна тӀехь бактериш ду, цхьаьна тӀехь антибиотик ду, вукхунна тӀехь наоборот, биос, хуйс. Короче, ещё бактериш. Короче, это как в фильме этот «Поворот не туда». Да, шолгӀаниг ахь чу гӀертича, типа, что убить, то иза полный, короче. Ибрахим, Ибрахим, цига интересно хӀун ду хаьий хьуна? ХӀара и точки хӀорш буй чу оьхуш берш. Цара хьадис хӀума дешахьа, оцу маьждигехь долу дохуна, оцу борникаш цӀена дӀацӀанйина. Дика даьлла-даьллаш дита а дита, вуьш шаьллаш дӀа а дехна, оцу борникаш ю, оцу думехь болчу наха дохуна, шаьш составлять деш, маьӀ-маьӀнера уьш хьа а леладеш. Уьш яккхий а ца хуьлу, цу юкъахь дукха а ца хуьлу хьадисаш дохуна. Но там они без, там в основном они кладут 28 или 35. Собари. И иза дона, ас чу а вахана, цхьана дийнахь иштта цхьа хӀумаш дийча дона, хьаэцна, еша охьахиъча, я там тоже ничего такого не нашёл. ХӀунда аьлча царна подкладывать деш, иштта короткий хьадисаш тӀехь а долуш, сборник чу охьайохуш. Именно татарший, матарший цара яздина дона. Цара составительш уьш бу церан. Цундела дона, татеш уьш дона, аша дуьйцург бакъ дац, и тхуна гуш дерг цӀена дуй, хаза дуй, ду дера дона, цӀений хаза даш. Дита а дуьйцуш, вуьш дона, печатать дойчу да, Борз, хӀо хеш хьуна? Куьцаг дона, ты читаешь именно такие сборники дона. А ша ма яра действительно сборник хьаэца ешал, цецвер воху тӀаккха. Нет, точка, они туда кладут хадисы ан-Навави, по-моему, которые там 35 либо 28 каких-то хадисов. Там этих хадисов, как правило, с грязью нету. Цхьа минута, собардаеш. Цара цига хӀуъа хадис дуьллуш делахь, цара шадерш цхьаьний дахкахь, хӀу бакъ хуьлуш ду иза тӀаккха. Какая разница, какие хадисы? Разница есть в том, что они ставят то, что более или менее к чеченцам подходит. Юкъа волчу хӀу дуьйцу дона. Я тебе говорят, отбирают хадисы, создают маленькие сборники. Не, хьажа, они там могут написать, дона, самые такие безобидные, дона, хадисы, эти хадисы. Кхета ахь болчунах, Берзбор, со кхета ахь болчунах, хьан хаттарна жоп далийта хӀинца. Цара цигахь уггар дика хьадисаш дахкахь, уггар вударш дахкахь, хӀуъа да, ша в принципе хадис бохуш долу и понятие яц, и ю ас юьйцург. Я это дискредитирую. Цхьа а тешам болуш источник ма яц, спустя 200 лет яздина йолу сказкаш Бухарис яздина бохуш йолу. И хьуна яц, а цунна ма ю и дона, а цунна-м тӀаккха любойниг хир ма ду. Халифу микрофон включите. Цунна и санна болчарна-м хӀуъу хир ду. Бах ма боху дац, дона, уьш тхонаш дац, шу недействительнаш доьшуш ду. Мичахь ду уьш недействительно, дона, Сахьихь Бухари? Цхьа хӀума алийта, цхьа хӀума алийта, со уггар интересно, ша Аллахо свет дӀаяьккхина, зарядка дӀаяьлла. И хьадис тӀелецарий иза? Кхиниг деша бахарг. Кхиниг, и санна кхиниг, иза номер, царна кхиниг хуьлу, иза именно, иза глава, иза номер. Как бы иза иштта пропускать ду вай следующий. Вай цхьа а проблема яц тӀаккха. Пайхамарца лайш дӀахоьцуш хиллий и точка бег хаттар дона. Лайш дӀахеца аьллий пайхамарца, лайш дӀахоьцуш хиллий, иштта хезний хьуна, со жима волуш суна хазарх, иштта пайхамарца шена йогӀу яа хӀума ца юуш, цхьанхьа вуй де къа а хьоьге, ахча дӀа а лой, лай хьа а эций, выкупать беш, дӀахоьцуш хилла бохуш. Хьуна хезний и точка бег? Хеза. Цхьа лай а, тешаш ву йоху цунна? Тешаш ву. Всё, собар де. Ас хӀинца гойту хьуна. Ас хӀинца гойту хьуна, пайхамарца цхьа лай дӀахоьцуш. Хьо теший цунах боху, каждый раз хоьтту аш хӀума. Ва, может, хьо ца тешаш ву. Ас цӀена долу хьадисаш дуй цунах теша аьлла вай. Ас хӀинца пайхамарца цхьа лай дӀахоьцуш ца хилий, дӀахеца ца аьллий, бух бала бича тӀелоций хьо Сахьихь Бухари сборник чуьра? Муьлханиг доьшу хьуна, бошар, оцу чохь лай дӀахеца аьлла, цхьа меттиг яц. Сордия, Сордия, вы всё врёте, я ду цо, жуьгташ яздина ду иза. Ша, я просто сборник шу. Личности переходить ма де. Ца оьшу просто, хьо тешаш вуй пайхамаро лайш дӀахоьцуш хилла аьлча? Тешаш ву де. Всё, ас хӀинца хьуна пайхамарца лайш дӀахоьцуш ца хилий, бух бала боху хьуна Сахьихь Бухари чуьра, я цо дӀахеца ала а ца аьллий, малхо шен хӀусамнане йоӀ йина цу чохь деша ца деш, дага ца догӀу цунна, цо и лай дӀахецча, цо цуьнга аьлларг хаьий хьуна? Ахьа нийса ца дина, аьлла цо. Ахьа хьайн ненахошна и лай дӀавеллехь, шозза ял алсам хир яра хьуна. Нана елча юхавогӀур вара хьуна иза аьлла. Да. О, хьажа? Ца, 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 ма. Иза мел лелош болар, ар дац шу лер, дин лер. Шу цкъа гӀур дац, шу цӀахь. ГӀур ду де, гӀур ду де. Цхьаммо тӀе а лоцур дац шу цӀахь. ХӀунда ца лоцуш ду тхо тӀе? Смысл? Шаьш, хабар де, шаьш голубой шал дӀавелла нах ю бохуш долу, шу тӀе лоцур ду цара, дуй? Шу боху со цхьаьна тобан юкъа ма ветталахь. Хьо бусалба вац со. Ахьлу сунна вал джамаӀа тӀехь ву йо. Тобан юкъа ма ветта баъс. Ахьлу сунна вал джамаӀа тӀехь ву йо. ТӀехь ву йо, сунна тӀехь ву йо. Хьо пайхамаре сунна тӀехь ву йо вац ала, хьо цӀа воуьйтур вац, хьажа вертар со. Сон гӀуру цӀа у, цхьаъ во сон. На, та тхо хӀунда ца доьдуш ду, хӀун дина оха цӀа ца до? ХӀун дина оха цӀа ца до? А гӀо тӀаккха хьо. Ва дер ву, ду, мостагӀа, ара а воккхуш, хаза дома деза. Проблема и вай. Просто. Ибрем, Алла реза хуьлда, Ибрем, ма аьллачун цхьа а мер дара ас, и точка билниг вац, цунна гӀазкхи новкъа вац, хӀунда аьлча 1500 цунна маьждиг дина, молланашна зарплаташ хӀиттина Ӏаш ву, хӀокхахь Европехь шариӀа хӀотто ца гӀерташ, и цӀахь шариӀат долуш ду хьуна, амирра а ву хьуна Путинца хӀоттина местечковый, дин леладойту шуьга, хьо кхуза Европехь хӀунда Ӏаш ву, хьан гӀазкхашна хӀун галдаьлла, хӀун юкъаметтиг галъяьлла? Сен реза вац хьо гӀазкхашна? Мел дика Ӏаш ву, гӀа. Цхьаммо хӀума ца олу. Ва кхета со-м дика Ӏаш вуй, суна хаьа, хьо кефираш болчу хьан дика Ӏаш вуй. Ахь хьайн дин ма леладе ца бах. Сайн ламаз ду, ма Ас боху вега та дин ма леладе. Ахь бах. Дера ца боху, аса-м дин Ӏамаде боху. Луш ма ву. Ва дин Ӏамаде боху ас хьоьга хьай. Шу дӀайоьлла шу де дийр ду. Ас дӀаяьлла хӀумаш, ас нехан зударий наси, хьажа, собар де, ас дӀаяьлла хӀума мила ю боху, ха? ХӀокха пайхамаро аят даийтина шуна аьлла, хьажалахь, ас дӀаяьлла хӀума мила ю боху, ха? ХӀара аят ас хӀинца хьуна деш долу хьадис, уьш къобалш деш ю ша бохуш, лелаш йолу любой нохчи вац, и тхо да валахь, и дӀаяьлла хӀума ю боху ас. Хетий, карабаьхкина нехан зударий насиловать барий, лайш бохкарий, иша долчу бераца вижарий, ямартло кора йолчу а буьллуш, зударий тӀехь байтам, и хӀума лелийнарг таг яц боху ас, и къобал деш ерг таг яц боху ас, и бохуш каша а гӀур ву-кх со. Хьо цига вахара новкъа ца хийтара суна. Просто лелош дерг цкъа шу, цхьа къоман юккъе собар де, со цига вахара. Хетий, цхьа къоман юккъе кхочур ца хилча. Вах, дера кхочур ву-кх, мостагӀа ву чу чохь, гӀазкхи ву, тхуна новкъа къам дац, тхуна новкъа дерг. Тхуна тхайн къоман царна юкъаметтиг карор ю. Къоман са ма гатде, а? Со цу къомо тӀелаца оьшуш вац, со а цу къоман долу дакъа ду цу цӀахь. Хетий, со а латта ду цу цӀахь. Со тӀелаца оьшуш ма вац, со беженец ма вац цӀа воьдуш. Сайн махка цӀа воьдуш ма ву со. ХӀокхуза къийса а ца луш, хьажал. Шу къийсалуш а хьадис ду шуна. Насчёт мухи. Хьажал, если Абу Хурайрас передает, если муха упадёт в питьё кого-либо из вас, пусть он окунёт её, а затем уберёт, ибо в одном из её крыльев болезнь, а в другом исцеление. Сунан Абу Дауд. Учёныйш мичахь бу? Хьажал, Сунан Ибн Маджда, 3504. Сунан ду иза. Ибра, и цхьа а ма алийта, хьокхо хьоьга хаттар, кхин учёныйш подтвердить. И кефирси учёный тӀе а тевжина, и хӀума бакъдан муха бахьа, уьш кефиршна тӀе а тевжина? Кефиршна тӀе товжуш ца веза, хьадисиг ладогӀал, иза муха передать дина ду. Иза Сунан Ибн Маджда чохь ду, 3504. Иза Муснад имам Ахмад ду, 262, том 2. Страница 261. Потом Сунан Абу Дауд чохь ду, хьадис 3844. Если муха упадёт в питьё кого-либо, то есть цхьа молуш йолу хӀума ю, цу чу моза шуна чу боьжна, если муха упадёт в питьё кого-либо из вас, пусть он окунёт её. Цу чу юха кхин дӀа чу отта иза бахьа хьо. А затем уберёт. Цул тӀаьхьа дӀабаха дӀакхосса. Ибо в одном из её крыльев болезнь. ХӀунда аьлча цуьнан цхьана тӀема тӀехь цамгар ю, а в другом исцеление. Вукху тӀема тӀехь дарба ду. Вот иза боху кху хьадисо. Ахьа кепе Ибрахим. Томур, Томур Пармато билгалдаьккхинера кхин. ХӀу элира, точка. Кефирш муьлш бу? Керист нах, копарш. Кефирш бохуш аьлла берш, Аллахьа. Халифе цхьа хаттар дайтийша, халиф, Аллахьо хьол бусурба стагана аза юлуш еха, унижаться дан, кефиршкара защита ца еха, то есть мага ца деш, и ца магадеш, хадийш ача тӀекхочехь ду яхь. Любое время под рукой ду-кх ша дохун. Ялх аят ду, пайхамар хьадис. ХӀокхой достойный братик, уьш деш чу дара теша, хӀокхунна ца хиъна мегаш доций хьагарехь. Вай, цо уьш дешар дита, хьарам дин дойуш вац, хӀокху дин дуьйцуш лелачара хьокхуш ма дац уьш. Астагфирулла, астагфирулла. Хьарам цхьа дин дойуш ма вац. А? А, хуй. Пайхамарс лайш дӀахоьцуш хилли. Собар де. О, суна цхьа отта даьлла чу. Хьо хӀун дан Ӏаш ву кху? Со кефир ву, со буддист ву. Не переходите на личности. Ну, цхьа хӀума ала чуьра, Ибра. Хьажа, собар де цхьа, француз. Хьажа, юха бехар ду массеран. Кху чу на личности переход ца еш. Цхьа вовшах хӀума ала а ца гӀерташ. Нагахь санна цхьа разборкаш лууш верг, цхьа иштта тилнашкаш это лууш верг. 140 миллионов вац, кхин бу шуна 300 тысяч нохчо йина. Короче, дуккха хьо хӀун Ӏаш ву боху соьга, ММА, ММА ю шуна, ММА ю шуна цхьа жима дегӀ меттахдахаш, стресс снять. Нийса боху вай, кхетам тасабалийта ду. Цундела, да, да, цундела кхетам буй, харцо бакъо, бакъ луьй, милла оппонент вала, тӀелаций бакъо, хӀума ца лоцу. Харц луьйш хуй. Всё, со кхетта, Ибра. И точка берг, хьажа, хӀара хьадис хьуна даийтина дуй пайхамаро? В чем заключается первая причина, по которой Аллах Субханаху ва Тааля предписал вам переселение? В чем состоит причина? Наш любимый пророк сказал, как приводится в достоверном хадисе в сборнике Абу Давуда в третьем томе, в хадисе под номером 2645, пророк сказал: «Я отрекаюсь от мусульман, которые живут среди многобожников. Я отрекаюсь от мусульман, которые живут среди идолопоклонников». Почти во всех западных странах всюду процветает безнравственность. Непристойности прямо бросаются в глаза. Будь это алкоголизм, наркотическая зависимость, проституция, и ещё немаловажный фактор — это риба или ростовщичество. Практически не Те, которые живут постоянно в Европе. Во-первых, я хочу узнать, ну, кто им позволил вот так жить на постоянном основе в европейских странах, кафирских странах. Те, которые Кхин дӀадоьдуш дерш боху аса. ХӀара пайхамаро аьлларг бен дац, но Аллахо хьайга хӀун боху, хьо чу а ваьлла, йиш тафсираш. Четвёртый сура, 97-й аят ду, четвёртый сура, 144-й аят ду, пятый сура, 51-й аят, пятый сура, 57-й аят, четвёртый сура, 63-й аят, третий сура, 28-й аят. И ялх аят ду на закуску. Аллах реза хуьлда, халиф. Уьш цхьаьна, царах цхьаъ къобалдеш вац, а бусалба вац. Насчёт мухи. Да, да, я хотел, Ибрахим, насчёт мухи. Я вот это от ГПТ сейчас расклад сделаю. Нету мухи, нет ядовитого крыла и крыла с противоядием. Это миф. Откуда он взялся? В исламских хадисах, сборниках высказываний пророка Мухаммада есть упоминание, что если муха упадёт в еду или питьё, её стоит полностью окунуть, потому что на одном крыле болезнь, а на другом лекарство. Позже это высказывание многие стали воспринимать буквально. Что говорит наука? У мухи действительно на поверхности тела есть бактерии, грибки и вирусы. Они могут быть переносчиками инфекций. Некоторые исследования, например, австралийские 2009 годы показали, что на поверхности мух могут встречаться бактериофаги, вирусы, которые уничтожают бактерии. Но это не систематический яд и противоядие, а естественный микробный баланс. Современная биохимия не подтверждает, что одно крыло ядовитое, а другое лечебное. Ну и итог. Это религиозное предание и народный миф, а не биологический факт. Учёные не нашли доказательства, что крылья мух работают по такому принципу. Если есть какое-то альтернативное исследование, что-то такое, можно в студию. Всё, молодец. Дашо корта бохьа, Ибрахим. Сан дашо корта бац, просто цитата, тем более и хьадис ду вообще про муху аьлларг. Иза цхьа Абу Дауди, Сунан Абу Дауди, Ахмади, цхьа Муснад, хӀума динарг, цхьа такие хета, даже не Бухари, не Муслим. Ибрахим, цу тӀе кхаччалц деш дац, Бухари и Муслим, да, Бухари и Муслим сахих, там есть, например, хадис про финики аджра. Где ты семь фиников если скушал, то тебя никакой яд не возьмёт, например. Вот любой, кто говорит, что нужно построить исламское государство, которое ни в хадисах, ни в Коране нет. Любой, кто говорит, что жугтий байина дӀабаха беза, что там шариат надо установить, которого нигде нету, из пальца высосано. Вот эту вот всю систему кто высказывает, на каких-то прецедентах, Абу Бакарс иштта дира, Умарс иштта дира, наданчу Ӏелас иштта дира, Ӏусманан урс йора боху. Кто вот об этом говорит, он должен сначала съесть семь фиников аджр, запить ядом и потом уже дальше, короче, двигаться. Да. Вот, Ибрахим, таких людей, как ты, я уважаю. Всё, всё верно. Дала дукха вахавойла. Француз. Хьан комментарий ца хилча мегаш ю, иштта кхета ма кхета, кхета. Вай, хаьа суна, я лучше буду Микрофон, микрофон сацуш ю кхузахь, ца оьшу теманаш юьйцуш. Оша вистхила, дӀа ма тийа. Хьоьга масийтта хадис дийши, аят дийши, хьуна. Ради тебя стараемся. Цецваьлла ма ву, цуьнга хӀинцалц туьйранаш, вайна хезна долу туьйранаш ма ду цунна, цунна бехк ма бац. И просто тӀаьхьа кхуьуш вац хьо положение. Нагахь тӀаьхьа кхиа лууш вала, вай тӀаьхьа ма кхиор ву. ТӀаккха хӀун моьтту, хан, Халиф, кху чохь болу нах бац, цхьа уьйший, буьйлуший, цхьа джахӀилш хилла, короче, иштта цхьа лел бу моьтту тахана, дин ца девза моьтту тахана, ламаз ца дина моьтту тахана, марха ца кхаьбна моьтту тахана, хадис ца дешна моьтту тахана. Иштта меналш чу болуш нагахь. Ма керара йолу хӀокху чу кхаьчча. Кху чохь ма бу боьха Ӏелам нах. Декъар ву хьо. Ай, ма декъар ву. Керара йолу. ХӀа, ву. ЦӀахь, гӀазкхий бу, цӀахь хӀун диниг ду, бохуш, цхьа къамелаш а дой. ГӀазкхий, хӀорш а, масала, цхьа кест бу. Вот, го, а, кхуза хӀун до ве? Абада, собада, собада. Хьо кхуза хӀун до ве? Хьо кхуза хӀун до ве? Хьан мукъан алита, хьан мукъан алитиш, ва махална. Цо хӀун дуьйцу, нах кхетийтийша, хьан мукъан алийтийша? ХӀокхахь дерг, цӀахь дерг, хӀокхахь хӀун ду, цига дӀа хӀун гӀо? Масала, цӀахь риба яц. Цхьа хьадийца хьо хӀун дуьйцуш вара, точка вет. Кхузахь беш, цигахь цхьаъш буй, муха дара иза? Цхьаъш бу, масала. ГӀазкхий бу, европейцаш бу, цхьа кест бу. Цхьана жаӀар бухахь бу. ТӀаккха цӀахь а ю, проценташ ю, кхин а ю. ЦӀахь дерг ду кхоккхахь, масала. ХӀокхахь ахь хӀунда ца мега, цӀера ара а ваьлла ахь хӀунда ца мега, цӀахь Ӏийчи, хӀокхахь Ӏийчи, вообще, хьуна дин новкъарло еш яц, ахь хӀун разница ю бац? Афганистанехь хӀунда ца мега хьо? Цхьа хӀума хаттийти шуьга юха, дукха хьанна ладугӀуш волу. Кхузахь цхьаммо шишан тӀе хаийна хьо сан. И вообще дийца уьш дац. СС, хьо сатанца. Хьо шишнаш дуьйцу теша? Свободный дуьйцу. Путин, свободный, Путин таг вац, я хашаькхни хьо цхьаммо. И аьлла, и ваьхьа а вац. Ибре, аса хаза дийци, деш юкъа дала бехк ма билуш. Цхьа накъост вац, воккха стаг ву бохуш, цхьа роликаш язъеш ву, цхьа шортс. ХӀун шийлани? Ну, и вац, и воккха стаг под ником. И вай дуьйцуш, хьо лаьцна цхьа роликаш ю. Цо хӀинца лички чу. Реклама. ХӀун деш ву хьо, тойзан аьлла. Исе, тагӀа шен делна, хьажа ма кхаьпнаш ду. Не, соьга вар, соьга вар, заблокировать дира. Соьга вар и хьаечу WhatsApp, хӀинца типа сан номер, сан номер. Кхузахь вообще йовза а ца йош, жӀал ма дац, короче, мел йолу, короче, ИГИЛ, Багдади суна хетахь. Телефон чохь хилла хир ю сан номер. И йоцу, короче, меттиг. ХӀа, и йоцу меттиг ма яц сан номер, оцу шен типа иштта номер яьккхина. Хьан звонок еш ву, суна хӀокхеран приёмаш евза ма евза. Ас меллаша иштта язйира хьан хӀума далахь, окху чу голосовой иштта хьан таса мегар ду. Хьожур ву со, короче. Интересно ду сайна дац. Юха цхьа боьха баглеш голосовойш кху хи чу хьае, типа, хьаэца таг вац, со туда-сюда бохуш. Обычно шен и цхьа озабоченный цхьа таги, не таги, короче, цхьа и момент ю церан. Юха ас язйина, оккхуза хьан чу а ваьлли, окху эфир чохь. Суна вообще хьо мила ву ца хаьа, эфир чу а ваьлли, нагахь санна хьо цхьа кхетам бийцарш вала, окху чохь бийца меттиг ма ю вайн. Юха кху чу цхьа чу волуш санна, иштта трюк йина, как будто бы цуьнан микрофон болх беш йоцуш санна. ХӀокхергахь ша йолу цигахь гӀаьскхаш кхаьнна, полностью ша ерг цигахь оплачивать деш, ша йолу устройстваш, камераш, микрофонаш, оьшуш йолу, короче, аппаратура, де букъа ша ерг латтош ма ю кхара просто. И русский имперский политика дӀаяьхча цигахь дац. И в том числе и идеологическая, религиозная. ХӀара иштта, кху чохь цхьа как будто бы шен хьал ца летташ санна, иштта трюк йина, юха цхьа эр волуш, чу вуьйлуш, шен хьалатве бохуш. Ва хьалатуш ма ву кху чохь любой. Куьг ца айдинарг тӀе хьала а летош, латтош ма ву. Видимо, иштта конкретно леттачух тера ду иза, хвост хьа лаьцна церан чухваьккхаш вуьсу, юха шен цхьана агӀо. Цхьа с одной стороны, и цхьа мачийта а ца лаьа, хӀунда аьлча ша беш тӀе цхьа шишнаш тӀехь разные, короче, беговой дорожкаш тӀехь разные ситуацияш ма ю цигахь. Это как бы не упрёк, это не смешно, это трагедия ю, ша вагишт полностью. Да, цхьа вег, короче, ша дӀа а ван, тӀехиъна оцу шишан тӀе олуш хаза дац. Маха а бохуш лаьцна. Делахь иштта ша вег цхьана хӀуманна тӀе подловить йина латтош ма вуй цигахь, цундела цхьа уьш весийта бан а ца лаьа, хӀума бакъдерг. Делахь цаьрга цхьа и пал буьйцича, цхьа вай къам Ӏеха а дойтуш, хӀара вай ша общество Ӏовдал йоккхича, цхьа иштта, уьш цхьана плен бахана аьлла, виснарг Ӏовдал воккхуш, цхьа хӀума дайта йиш ма яц кхузахь, цундела. Извиняйте, короче, приходится всё равно вот это всё разбирать, разбор полётов проводить. Ибрахим, это вообще грязный приём, говорить там на бутылку там и прочее ему, если он даже дома живёт. Собар де, да, собар де. Вайн прекрасно кху чохь ала мегаш дерг, ца мегаш дерг, приём, не приём. Не, это грязный приём просто, и всё. Собар де, собар де, собар де, собар де, собар де. Фу грязный приём. Не, зачем ему это говорить? Ты же нормально с ним общался, зачем переходить на вот этот, на бутылки и прочее? С кем общался? С кем? С этим, с точкой. Ну, он чётко ему холодным душем по нему проводит. То есть ты хьо кхуза хьа а веана, хӀара керста, вуьш керста, шарбеш хьатер, хьо хӀун деш лела шу кхузахь? Он не понимает, как бы. Он ему пытается объяснить, тебя тут, ну, кто-нибудь разве на бутылке сажает, чтобы уьш цхьатера бу боху. Хьо цхьана кхечарех вада а вета, кхуза хьавеана ма вуй, кхузахь гӀоле а долуш. ХӀинца тахана дуьйцур ду вай, со иштта ца лаьара, на атайси. Хьо ша гӀаьскхаш болх байта кхуза ваийтина вац, ша век цхьана хӀуманна хьавеана ма ву кхузахь. Пускай ты хоть гуманитарный беженец. Цигахь хьайн и аьтто боцу дела, и таро яккха, цигахь рицкъ даккха, кхуза хьавогӀуш ма ву хьайга и далучу метте. Ну, Ибрахим, можно же аккуратно как-то это сказать. Собар де, собар де, это самое, это, Собар де, хьо совуьйтуш валахь. Ибрахим, собар де цхьа минута. Ибрахим, цигара кест, доккхара кест. Я кхузарниш уьш цхьаъ бу, цигара Инсан вистхилийта, запомни де хьо, 300 тысяч. Собар де. 300 тысяч стаг вийна, хьа а даьккхина, иштта, тхо дойуш ду, тӀеэцахьара аьлла, иштта, интервьюш луш, кехаташ даьлла Ӏаш ду-кх вай, дуй? А хӀокхара вай тӀе а эцна кхобуш ду, цара вай дайа а дайина, царал дой дӀадаьккхина ду вай. Вай уьш цхьатера муха хуьлу? ТӀаьхьа ма ца кхуьу со. Ас сайх жоп лур ду. Аш цхьатера вай неблагодарный хӀумаш хилча хуьлу. Собар де, собар де, собар де. Цхьа точка вистхилийта, юха аса жоп лур ду. Муха болу, как это получилось, что это так? И кеста, хӀара кеста, цхьана жаӀарна Ӏибадат деш ву бан аса. Ас хӀорш дика бу, вуьш дика бу, уьш гӀо бу, хӀорш гӀо бу ца боху со. Уьш къестош вац. ХӀетахь. Со, ас сайх жоп лур ду. Со ара муха ваьлла, хӀун ду, мила ду, суна сайна дика хаьа. Просто хӀинца хӀокхахь дуьйцуш долу хӀума дуй. Аша цхьаъ дуьйцу, вукхара кхин дуьйцу, дуккха тобанаш ю шу. Шу цхьанний тобанна юкъахь вац со. Сайх дерг, ахь мила вара? Разведке ву. Собар де, со цкъа собар де, шу вистхилийтина. А вистхила, вистхила. Микрофон летта яц цунна точка. Точка бег вистхилийта, дуьйцу чекхдаьхна. ИбрахӀим, хьо, уьш а, хӀорш а цхьаъ хилча, хьо кху хьан веана, хӀунда Ӏай бохуш? Со вара моьтту Ӏа вуьйцуш верг. Ас хӀинца объяснить до-кх, подробно муха хӀун ду. Ца хьай, олу кӀама. Со ала валларг хӀун ду, хӀинца хӀокху чохь цхьамма элира-кх, хӀорш вай 300 тысяч нах байина хӀорш, уьш цхьаъш муха хуьлу? Со уьш къестош вац элира. Со ала валларг цхьана жаӀаран Ӏибадат деш ву бан ас хӀорш. ХӀорш а бу, уьш а бу. Цхьана кӀелахь бу. Со къестош вац. Цара 300 тысяч вийний хаьа. Цара лелийнарг а хаьа. Цара вай хьийзийний хаьа. Иза прекрасно кхеташ ду вай. А хӀинца хьо хӀун ала валлаш ву? ХӀун дара хьан? Со просто вай, хьо как цхьа пример санна, иштта нехан просто дӀагайта воллу со, цунна муха болу бу. Хьуна цхьа вониг ца бахана ас, просто психологически иштта адаман цо деш дерг дуй. ХӀинца хьовсал, вай оха саймо ма-аллара. Там не просто 300 тысяч, вай уже цхьа поколение иштта дӀадохуш ма дуй иза. Вай полностью шай колонизировать деш, вай шай кӀел хьош иштта из поколения в поколение хьадалуш ду вай цара. ТӀаккха хӀинца хӀара последний хилла ши тӀом, хӀара шадерг хӀара иштта и вайн цара мел бина болу бохам бац. Цунах юха цхьа кхузахь цхьа иштта цхьа меттиг белла дац, цхьа бахьана делла иштта нах. И заметьте, ещё тӀом боьдучу хенахь цхьа хьавеана вац шуна эренца. И тӀом уже проиграть бина беллачул тӀаьхьа проиграть бохург ду. Цхьа как бы физически уже дальше бан ма ца беллехь дац. Уже и сопротивление шайга дӀаеллачул тӀаьхьа тӀаккха бен хьабехкина бац шуна кхуза нохчий. ДӀо Ӏарбой буй, цхьа Сирияра, Палестинера, цхьа пистон пуш ша йолу Арабистан кхуза сехьа яьлла аьлла шуна нохчий. Но это чуть-чуть другая тема. Со ала гӀертарг хӀун ду? И ша даг вайн тӀехь и лела а дина, хӀокхуза хьадаьхкина, хӀинца нохчи вуй, чеченец вменяемый, который чтит гостя, который за него даже душу там готов отдать, который чтит какие-то свои вещи, своего самобыта. Шена дина долу, хӀинца муха ду вай, и киц нисвайш со, шена дина дика ца хуучунна шена дина вон а хуур дац. И обратно иштта ду-кх иза. ТӀаккха и хьайн дина долу вон хьуна ца хаьа хьуна, хьайн дика дича а хуур дац, мел чӀогӀа иштта сурт хьахӀутту кхуза. То есть ахь хьайн цхьаммо бохам кхидерг иштта просто эрна аьлла кица а дац. Хьайн бохам кхин иштта бича, хьо цунах кхеташ вацахь, хьайн дина диках а кхетар вац. То есть уже цхьа юкъаметтиг лела, иштта цхьа кхетам болуш стаг вац, уже олу иштта шуна, дац? Вай дай, как бы, ахь цунна вон болх бинехь, цунах ца кхеттехь, цунна ахь диканиг дича кхетар вац цунна, ахь цунна диканиг динехь, вониг дича. То есть и лер ду вай цхьа иштта. И хӀума вай цхьа самобытный юкъера хӀума ду иза цхьа. ГӀарчӀ цхьа иштта. Хьалаьцна вай латтина, ларина хӀума ду иза. А тут что у нас получается? Из-за вот этих идеологических манипуляций человек полностью теряет свои ценности какие-то, да? Теряет ценности, теряет распознавание своего врага. То есть ты уже перестаёшь понимать, кто твой враг, кто тебе плохо делает, кто тебе хорошо делает. Тебе чисто говорят, как роботу. И эти, и эти, это все они вместе. Это одно. Ну, а вот эти, вот эти. Царел чӀогӀа жуьгтий боху олий, дац? Да, да. А вот эти, это, короче, твои Путин, валлахӀи, если он там «Ля иляха илляллах» сказал, там Коран рукописный принёс, это уже брат, как бы ты должен его братом считать больше. Вот иштта йогӀуш ю и вай. Цундела хӀокху аьренца хьадаьхкича, кхузахь корта а баьхкина меттиг шу вай, аьрш диттина меттиг шу вай иза, бисмиллахӀ. ДӀо Америке дӀабаханчара цигахь, Бостонехь и палбина меттиг ю. Иштта хьайн мостагӀа мила ву, хьайн ву, иштта ца кхеташ, цхьа амнезия кхетта, цхьа безбашенный, иштта муха хир вара? Вот и доккху оцу идеологино. А хьо здравомыслящий хилча, хьо хьайн нохчийн хӀуманаш тӀехь лаьтташ хилча, ахь никогда магур дац хьайна цхьа дика болх бина болу нах, не просто хьайна, хьан къомана куьг дала. Тысячами, короче, цхьана шишнаш тӀе ца ховш байтий полностью там, разный тӀепас ца байтий, цхьана цамгарах ца балийтий, раз аьлла, цхьаммо тӀе а оьзна, цхьа гӀуллакх лелош хилча, цу нахана хьан цхьа жимма и цхьа кхетам, адамалла, нохчалла и хьоьца хилча, ты это должен чётко и мел долу хӀуманна цунах цхьа благодарность, цхьа баркалла олуш, ага, хӀокхузахь дика болх бина, шо хӀокхузахь, со, короче, вел дӀавоьллалц, как бы, уже благодарный хила везаш ву. Сайн доьзална иза Ӏамо дезаш ду аса. Хьажал, хӀара иштта зулам деш верг ву, хӀара дика хӀума деш верг ву аьлла, вон дика къаьсталуш ву хьо. Пока ты иштта нормально хьо адамалла тӀехь мел лаьтта, хьо хьайн нохчийн хӀуманна тӀехь мел лаьтта, хьо цу юкъера волу хьо, хьоьга уже вон дика ца къаьстало хьоьга, ваха а хиъна, цхьана Ӏудди-мудди вац, цхьа Путинан доттагӀа цхьа кхоьруш вац, цхьа Фавзан хуьйла иза, Ибн Ӏаббас хуьйла иза, цхьа кхин кхоьруш яц, любой халат йона, эццехь эцча. Цо хьоьга баха, хӀан-хӀа, догӀареш, бан юххумаш ю, ерш а дика бу. Кхера, короче, нах шишнаш тӀе ховш байа, тӀепаза байа, шу вообще цхьанна метте ца хьекхахь, хӀокху исламский мир ву, шу цхьа бохам тӀе а баьхна хьийзаш вена. ХӀорш всё равно шуна хӀун динарг бу, хӀорш хьайнаш бу, хьан цхьана брато нагахь санна цхьа преступление йина, хьо цунна 70 оправдание лаха езаш ву. ТӀаккха иштта и идеологи, цо стага дӀахьо цо, кхета? То есть хьо вон дика къасталуш, уже цу тӀера дӀаволу хьо полностью. Хьуна иштта размыто ду шадерг. Вот это вот чужие, они все плохие. Вот эти наши, они все хорошие. Несмотря на то, что эти наши, они вот далеко не наши, что те чужие, они вообще не, возможно, наоборот, наши, потому что хьан къомах болу нахана гӀо дина, гӀуллакх дина. Короче, хьуна вообще хӀума а ма бац уьш. ХӀорш хьан махка хьа а баьхкина, хьоьгара мохк хьа а баьхкина бохкуш бу, а кхузахь хьо вообще нехан саг ву царна, цигахь хьо веана, хьан кхузахь бакъонаш ларуш, шайн санна бакъо аьлла хьуна хьо вахалуш ву. Иштта болх бо цо аьлла валлаш со. Вот так вот размывать йо цо ша йолу понятие, ша йолу адамал, ша долу хьекъал, ша йолу харцо, бакъо ша дӀахьо цо иштта. Харцо, бакъо къаста а ца луш, иштта вуьсу саг. Иштта цу тӀе тӀедогӀу, аса цхьацца ког бохкуш, цу тӀе тӀедоьлхуш ду-кх шуна. Мегар дарий? Вистхила, вистхила. Кхо элира, иштта шен цхьа бахьана долуш, цхьа причина йолуш хьан веана ша аьлла. Цхьа причина йолуш со веана, причинаш разные яла. Хьо наха хьан хӀун причина ю, хӀара ю. Вай дуьйна аьлла даьхкина а дац, я оьшуш даьхкина а дац. То есть цхьа причина йолуш веана со бахара, иза серьёзно дац. Хьо наха цхьа хӀума а ца бохуш, хьо вай хӀорш керст буй, хӀара буй бохуш дохкуш ду. Вай и бохуш волча бусулба нах болче даха деза, и дуьйцуш волу стаг. Кхара хьо керст вуй, ваций ца бохуш тӀелоцуш ву, кхетий? Кхара хьоьца мекх яц, вай хӀокхаьца мекх ю. ГӀиллакх ца хилар ду и, кхетий шу? ХӀинца хӀокху нахаца, немца Германехь ву-кх со. ХӀинца со бусулба волахь, бусулба подход хир ю сан. А бусулба подход муха хуьлу хууш ду вай. ХӀорш керст буй, хӀара дуй, важа дуй, кафирш буй. А нохчийн гӀиллакхехь, нохчочо хӀун до? ХӀокхаьрга тӀе а лаьцна шен хьалха а гӀо, сан цӀахь тӀом боьдуш бу. ЦӀахь долу Ӏедал вахь ца таӀа. ХӀара вай эгӀа а деш, хӀаллакдеш долу къаман кӀел ца ваха, цӀера вола олий ша, хӀунда ваьлла а хууш, ша мила ву хууш, шен цӀахь долу хьалха а хууш. Бусулба динан цӀахь дош ма ду, бусулба стаг цӀера вата оьшуш вац. Вата шега, дӀавоьдуш верг шен къомана маьршо йоцу дела воьдуш. А бусулба динан оьшуш дац. Иза а кху до цо, дӀахьажа. Бусулба стаг, вай бусулба нах болчу ван веза. Цхьа а мекхий яц, кхуза а веана. Цхьа. Канал head down, если что. Это ламаз ю эц дезитен связь яц. Эс хилчу да, дон да. Цхьа жаӀаршан Ӏибадат деш буй хӀорш, хьан хӀун бала бу ма ца суна хӀорш, хьан Ӏибадат деш. Хьоьца адамал дукха лелийнарг, мила ма ца суна точно. Адаме сибатехь, адаме кеп йо хьоьца хӀоттаниг. Ӏибадатчи, цхьа Ӏибадатчи ца бохуш. Хьанна хьо мила ву, со нохчи ву. Хьо хӀун бала бохуш веана, Дела, аша цхьа, аша сингаттам бу. Ас аьлларг хаьа суна, сайчохь едана веана вац, доьзал. Иштта положение шайна хьагуш ду шуна. Со цхьа а ван бийр бара сайчохь. ХӀокхарна дан амал ца хилла иштта. Аравала веза са. Ахь хӀун аьлла суна цхьа? ХӀокхара соьца адамал хӀоттина. Со цӀахь, сан махкахь, тӀехь бусалба вежарий буй ташбилла. Цара хӀора шарахь туристаш санна хьажа оьхуш берш бохуш. Хьой, сой, юха ван а веана, 100 шарахь дуьнен тӀе ваьхча а вай ша хьажа цӀахь. Хир боцу аьтто бац хьажа ца ван, иццал хӀора шарахь туристаш санна хьажа ца оьхуш. И нах буй, цара суна цӀахь безработный ца ван ура, я суна я хьадуьйна 800 рублей. Чохь а меттиг ца ло, но палестинчашна городок тӀехь чу мебель шехкина охьаховшийша. Съёмное жильё чохь Ӏаш валахь, просто свет, газ, хин даже 50% йоккхий дӀа а ца йоккху. Я цхьана баттахь дӀа ца лахь, хьала а бойла дӀахедо гӀерташ. Хьуна вайна хаьа ма хаьа цу цӀахь дерг. Аса-м хьан цӀахь берш, ша берш бусалба бу, хӀокху Ӏибадат, жӀарца Ӏибадат деш бу аьлла, хьуна буй хеташ болу нах бац, 8 шо ду со Европехь волу. Сайн дахарехь газ, свет, хинах ахча делла вац со. Чохь а меттигах ахча делла вац со. Больница, школа, кхин цу тӀехула тӀе ахча. Представь, вай цӀахь 200-300 тысяч баттахь ахча дӀахӀитта, Украине вала воьдуш волчун 150-200 тысяч ду-кх валар-висар юкъахь луш дерг. ХӀокху просто так хьалуш ду хьуна. И ахча дуй, и кефираш бац, жӀар Ӏибадат деш бу. Цара хьалуш долу ахча цу шайн доьзалшна дӀа а ца духкуш, цу цӀа а хьежош, цу цӀахь квартираш, участкаш оьцуш, хетий, ша дагадеш ду ахчанах, Ӏа ша бу, Ӏа дагахь бу, тӀебаьхкина. ХӀинца тахана со хьавеанча соьга кара хьалуш дара и ахча. ХӀинца карти тӀе а доккхий и ахча, и нах бахьанехь, суна хӀун проблема ву? ЦӀеллиг вара, цӀа 100 евро юьстах даьккхина, тӀекӀал диллина вац со. ХӀунда аьлча и минимальный олий, вообще самый мизер ю хьуна луш, хьан доьзална, хьуна баттахь мел ахча деза, подсчёт ю, хаьа цу нахана. И охьадиллар-м ас дуьйцур дац, ас ара а йоккху, катоьхна даьккхинарг цхьа ца волу, цхьа хӀума ремонт тӀе вон, я кхечанхьа вон. Иза а тӀехь тӀе а духкуш. Халил, хетий, иза а тӀехь. Ахчан тӀехь, гевраш тӀехь жӀарш юй? ЖӀарш ю, седарчий ду хӀокху дӀакхийсина долу, до нохчий байракх тӀе. Собар де, хьо аьлла валла, собар деш вара со, шу ши походу со вуьйцучунах тӀе ду. ХӀокхул хьалха. Ага, хьо воцург 300 тысяч адам ма ду кхузахь. Со ву кхузахь, со ву. Со ма ву кхузахь. Собар де, цхьа минот, со алита цхьа минота. Ас хӀорша цхьаъш бу баха ас. Со ала валларг, ас Хьуна уьш цхьаъш бу бохург, ахь уьш цхьаъш бу аьлча, тхуна ца хета уьш цхьаъш, суна лично цхьаъш ца хета уьш. Собар де, цхьа неблагодарный вуй, ахь хӀара иштта хӀунда ца олий, вай нахчий дуй. Алхьамдулилла, баха ас. Алхьамдулилла, ахь эр дара хьайна, Аллахо луш далар ала дезаш дара, хьо кефираш луш хӀун дара? Собар де, цхьа минота. Ахь дуьйцуш долу ма суна, ас хӀинца, ас ахь дуьйцург ду, ас тахана шина накъостий Германехь волчуьнга суна аьлла хаьий хьуна. Хьо немцошна вон хӀума ма алалаш. ХӀокхара тӀелаьцна хьо со кхобуш ду шуна. ХӀара цхьаболу наха, хӀара ду эца вукхаьрга ладугӀуш, и хабарш дуьйцуш. Хьо со иштта ву моьттар ду хьуна, иштта ма лелалаш, тахана шинга къамел дина ас. Хьажал, ахь уьш цхьатерра бу баха, нохчий, масийтта бӀешара, нохчий. Сабар де. Аллахо гӀо деш лелаш ву иза. Аллахо луш ду цунна даггалуш дерг. ХӀун дуьйцу, хьажал, хӀокхо ша цхьаъ дуьйцу моьтту. Соьца чекхдаккхийта, ахь дийцарг со кхеташ ву, ахь дийцарг, хьажал, масийтта бӀешара нохчий байина болу гӀазкхий, хетий хьо? ХӀорш вайна хӀумма цхьа зе ца дина болу цхьа нах бац. Хьо цхьаьний бетташ, и гӀазкхий. ТӀе бан гӀерташ ву. Хьо кхуза вена а волу, хьажал хьуна, хьуна эхь хета дезара, хьо жима а вац. ХӀокху кхуза Европехь ма вуй. Хьо Европехь вуй, ткъа сабар де, Европехь вуй. Европехь вуй. Хьо Европехь вуй, ала? Хьо Европехь вуй, ала? Вуй. Германехь ву боху со. Хьажал, со ву Германехь, суна хьан меттехь эхь хетар дара хьуна, хьажа сабар де, хьан меттехь эхь хетар дара хьуна. ХӀунда аьлча бусулба стаг кечам мух хуьлу, эхь ца етташ, Европехь а вой, хӀорш кафирш буй хӀуд, хӀорш адамаш ду, хьо адамаш долче веана, хьо бусулба нах болче ца ван адамаш ду хӀорш, хӀокхеран хӀун ву, хӀун карийна, хӀорш вон балахь кхуза вогӀур вац. Просто хьо вуй ледар верг, хӀорш бац хьуна. Хетий, хьо ву ледар, неблагодарный ву. Хьоьгахь мех ю, хьоьца кхеран мех яц, хьоьга хьан тера мех ю, кхетий, хьоьга гӀиллакх дац хьоьгахь кхаьчна лело. Хьо муьлхачу динехь ву, къоман ца бохуш, хьо тӀе а лаьцна, хьан доьзал тӀе а лаьцна кхобуш ву, хьуна гӀиллакх, гӀуллакх, эхь хьан яц. Хьо ахь хӀун де, хьайга доцуш долу ма нахана тӀе а тоьттуш, нах бехк бан ма гӀерта. Хетий, ас хьо санначаьрга, кхечаьрга кхузахь ма лела иштта. Вай цхьа нохчий ду, вай кхиниг тӀе ца ло, ма гайта вай иштта. А хӀинца хьалло, шу бусулба бу бохуш ду, кафирш бу, хӀара ву бохуш дуьйцу, нохчий гӀиллакхехь муха хуьлу, Дела, хӀокхаьрна тӀе а лаьцна. ГӀиллакх лелийна суна, къинхетам бина суна, олий, Дела, хӀокхаьрца цхьа гӀиллакх хӀума а деш, ледарло ма ялахьара, ма моттахьара со вукхаьрга ву, аьлла, иштта хуьлу нохчий. Бусулба стагах кхин кхетам хуьлу, стаг ши кхетам хуьлу, бусулба стаг цхьа кхетам бу, эхь яхь йоцуш. Нохчичун шен кхетам бу, хӀунда аьлча шен цхьа гӀиллакх ца, гӀуллакх ца. Хьо нохчи вац, хьан нохчи кхетам бац, ахь вун бохур ду, хьан кхетам нохчи бац. Хьо санначара нохчехь хӀокхеран доверие ян, тешам бан. Хетий, хьо санначара бан. Неблагодарный стаг ву. Ас тахана шина стаге иштта кхуза болчаьрга олу хьуна, ма лелалаш, ма хилалаш иштта хӀокхаьрна. Цхьа иштта хӀорш иштта бу, вуьшта бу бо. Пятикомнатный квартира аьлла, второй этаж тӀе Ӏаш волу стаг варий, хьан бераш дичи деш. ХӀорш кафирш бу, вай хьуна эхь хӀунда ца яц, центре города. Пятикомнатный квартира, второй этаж. Масийтта эзар доллар хьуна хӀора баттахь ахча луш, хьо болх беш воцуш. Хьан цхьа а болх беш воцуш, хӀокхаьрга хӀунда дуьйцу ахь аьлча, хетий, и стаг ца кхета ас дуьйцучух. И уьш хӀун деш бу? Телефон чуьра и вовшийн и бусулба эгуш дӀа а сакхоьхьуьйтуш Ӏаш бу и нах. Кхуза деш шу мац. Хетий, иштта неблагодарный стаг ву. Ас цаьрца хьаэр ду. Хьуна товр дац, хьуна товр дац, хьуна там бан гӀерташ вац. Хьо санна нах бу суна эхь хета, хьо санна нохчи бу бохуш, эхь хета суна. Ветеран, хезий, чу веана вистхуьлуш, хӀунда вай хьовсур, вадио. Чу веана вистхуьлуш, жим. ХӀокху хьажа, ас со ала валларг, ахь хьалха дуьйна ла ца доьхучунах тера ду, тема кхиар йоьдучуьнга. Ас хӀокхахь хӀинца ахь боху, хьайна дуьхьал кхеттачуьнга кхин къамел дина ахь, соь вообще вон бага етташ ву. Ас со хӀун ала воллуш ву ца хууш, сан неблагодарный вуй, хӀара дуй, ас ма баххий хьоьга. Хьалха тема дӀайоьдуш, цхьа тема яра, цу тӀехула хьахийна бара уьш а, хӀорш а. Ас билгал а даьккхира хьоьга, гӀазкхаша вайн дина зе. ХӀокхара вайн зе а ца дина. Ас хӀун боху ца хууш, цхьа вон бага туху ахь. Ахь бохург дуй, хӀокхаьрца тешаме хилар, хӀокхара белла болу тешам тӀехь чекхвалар, соьгара хӀума ца даьлла хьуна. Дера дац хьуна. ХӀокхарна дуй цхьа горра а хӀиттина, хӀуманаш лелор дац. Вай дайанчарах бетташ вац хьо, ахь кхин хӀун дан деза? ХӀокхара дуьхьал а ваьлла, цундела ма боху, хьалха хилла йолу тема хьо в курсе вацара моьтту суна. Хьо чу эккхаш, ара эккхаш цхьа ца хезчунах тера ду хьуна. Кхуза кхин тема ма яцара точно, ахь аьлларг хӀун ду суна, цигара керста, хӀара керста, цхьатера хета, цхьаъ бохуш бан, ахь кхин цигахь муха кхетар ву? Ас хӀун боху, общем хьалаьцчи, цхьана жаӀар Ӏибадат деш хӀун боху, боху ма ду ма хаьа хьуна. Цхьана жаӀар. ИбрахӀим, дӀаваккха хьан накъост. Свободне, свободне, личность тӀе ма ду, личность тӀе ма ду. Ахь просто дин, ахь бохург хӀун ду хаьа хьуна, цхьатера бу бара. ХӀара керста, кхузара керста, цигара керста, цхьатера ву хьуна бара. Иза нийса дац иза. Нийса ма дац иза хьуна. Хьо войуш верг, хьуна куьг хьовдинарг, цхьатера ма ца хуьлу иза. Хьо идеологи промывках чекхволу, тӀаккха хуьлу хьуна иза. Чужой, свой. Не харцо бакъо, а вот этот мой, вот этот не мой. Оза безам буй, то есть хӀара сайниг ву, хӀокхунна сан 100 оправдание лаха еза, хӀокхо со вообще цхьанна метте ца хьаькхна. ХӀара кифир валахь, кхо со полностью сан гӀуллакхара хьош валахь, хьежжахьа, всё равно ему оправдание яц, хӀунда аьлча иза Аллахьан мостагӀа ву. Цу тӀехь дӀадолу. Самое дара шуна хаа ца хаьа, ца хаьа суна, сайна и ца хезий, сайна и ца гиний хаьа суна. БӀаьсине, ас эзаршкахь 300 тысяч адам просто ойла еш, мел дукха адам ду, мел дукха рицкъ ду. Тахана хӀокхарна шайн карахь, шайн кара гуш дукха долу адаман кара хьаделларг гуш дерг дац, и ахча байна шайн. Медицинский страховка мел ахча дала деза хаьий шун месяц? Цхьана адаме медицинский страховка 300, 500 евро, тем более хьо иностранец ву, хьан все 700 дона цига доьдуш. Дан дезаш къамел ма дац, хӀорш цхьана жаӀарна ву бохуш, хьо кхуза ван везаш ма вац, эцунна ответ ло. Хьо хӀорш цхьа жаӀар буй бохуш, вай масийтта бӀешарх вай дайина болу гӀазкхий хӀорш цхьаьний бетташ хилча, хӀорш цхьатера боьха хӀумаш ю бохуш, хьо хӀокху ван везаш ма вац, хьо бусулба нах болчу ван везаш ма ву, просто ахь хьайн дуьйцучуьнга, ахь лелочуьнга, эцунга хӀунда ца хьажо? Хьо кхуза ван везаш ма вац, хьо бусулба нах везаш. Бусалба пачхьалкхехь Аллахьан проблемаш ю. Нет, хьо финансовый проблемаш ю Аллахьан. Ахь дуьйцург дош хета ца хета нахана, просто эхь ойла хӀунда ца йо, хӀорш цхьатера бу бохуш. Масийтта бӀешарх дуй вай байина болу нах, хьо тӀелаьцна волу нах цхьатера бу, жаӀар ду бохуш. ХӀорш адамаш ма ду, хьо адамаш ду аьлла вена ма ву. И лицемерить хӀунда ду ахь бasa? Хьажал. Хьо догӀе хӀунда ца воьду хьо? Ахь хӀун жаӀарш вуьйцу ахь? Ахь хӀун дуьйцу? ХӀун жаӀарш, цхьа жаӀар, цхьа Ӏибадат деш ву бохуш дуьйцуш вац со. Ас хьо бусулба нах болчу хӀунда ца воьду баха ахь къемаш? Хьайн луъчуьнга гӀура ву, вахана ву. Къамелаш хӀунда ду ахь хьайн луъчу, вот, и Костецкис боху, хьайн луъчу гӀура бохуш, къамелаш хӀунда ду ахь, эрна? Хьо санначара йохийр ма ю вай нохчийн цӀе. Хьо санначара бехйир ма ю нохчийн цӀе, кхетий, хьайн луъчу гӀур ву дера хьо-м. Хьо санначара бехйина вара цӀе, кхетий? Хьуна ма чохь дош долуш. А ледар къамелаш деш цхьа меттиг, цхьа вон хӀума даьлла, цхьа меттиг йийца тӀаккха. Делахь туьйра ду, хьо лицемер ву. Хьо кхуза а хиъна, хьайн луъче гӀур бу бохуш, шаьш кафирш бу бохуш, аш вон гӀазкхий цхьатера бу бохуш, хьайна эхь ца хета. Хьо просто эхь ца хета хьайна. И лицемер ву, ахь дийца дезаш дац, хьо аятехь ду. Хьо лицемер ма ву, хьо лицемер, хьо эхь деш цхьаммо ма лелор ма дац. Хетий хьо? Собар де, ас бух бала бу лицемер хилар. Собар де. Лицемер хьо хӀара вообще ву, мила ву ала хӀара? А ма ала, может, Аллахо аьлча тешар варий те? Стаг вац кхара, хьо деш ду къамеле ладугӀуш ма ву. Цига муха ду хаьа хьуна, ветеран? Иза эхь ма ца хетара, нохчи ву бохуш, ма, хӀара шо кхаяхкина, юьллал еш, гуш ма ю цунна, хӀара санна хӀумаш. Хьажал, с точки зрения вай, короче, нохчи самобытный хьожа, или кху дуьнен чохь лелаш йолу адамал яц цхьа кхечу къаьмнаш. С этой точки зрения хьо хьаьжча, да, хьо бакъ иза лицемер ву, потому что цо кхуза иштта цхьа къамел дина, кхуза хьавогӀуш волу, но дагахь цхьа кхин хӀума дӀа а диллина, иштта цхьа Ӏаш ву хӀара. МостагӀалла дӀа а диллина. Да, с этой точки зрения. Ибрахим. Не, Аллахо хьоьга мостагӀалла леладе ма багӀий, Шу ду мостагӀалла, къоман мостагӀалла, массо а мостагӀалла дӀа а диллина, Ӏаш шайца Ӏехо. Со чекхвалийта, ас как бы, ас хьуна определение яц еш, ас боху ду с точки зрения. Хьо лицемер ву ма бахий ахь? Не, ас объяснять. Хьажал, собар де, собар де, собар де, хьажал, с точки зрения ветеранс ма бахара, цхьа чеченский морали, вообще адамал, кху дуьнен чохь адамашна морали, с этой точки зрения, да, и лицемерие. Но бусалба динехь иза лицемерие яц абсолютно. ХӀунда аьлча наоборот. Ахь и хьуна хеташ ца хилча, тӀаккха ву хьо лицемер. Ну, бусалба динехь муха ду именно хӀара? Вообще чӀагӀйолу идеологи ю, дӀо вай цхьа нохчи бусалба дин леладеш, цигахь-м лардина вай нохчи хӀуманаш. ХӀара ахлу суннай, хӀара хӀинца бакъдолу и хьадисаш, шадерг вайн хьадисаш волча бакъдолу, хӀара ду бохуш ду. Цигахь шадерг билгалдаьлча, цигахь наоборот, хьо и керста нах, хьо цаьрца доттагӀалла лелош хилча, цигахь хуьлу хьо лицемер. Ну, в другом, с другой точки зрения, с точки зрения того же ислама, опять-таки, хьо лицемер хуьлу, не ветеран синца дуьйцуш дерг. Хьо, короче, как бы, кхуза хьа а веана, хьайна гӀуллакх диллича, короче, хьо лицемер. И точка зрения ца юьйцу вай. Вай 4.97, 4.144, 5.51, 5.57, 3.27 подряд дохкуш долу аяташ дуй, оцу аяташка хьаьжча, опять-таки лицемер хуьлу. ХӀунда аьлча оцу аяташах ас ца боху, оцу аяташа боху, что ты не можешь выбирать вместо неверующих друзья и помощники, вместо верующих ты не можешь выбирать неверующих. Тебе нельзя, Закир Наикс Ӏелам нах вахдиллан ду иза. Цундела с этой точки зрения, да, лицемерие ю иза. Амма ветеранс цо шен цхьа нохчи хӀуманаш дуьйцу, хьо царех кхетар вац. Уже положение дика яц кху иштта того. ХӀинца и хӀуманаш суна а ма ду, уьш коьрта чохь хилла цхьана хенахь, да? Цхьа иштта полный рост ца хиллехь, я себе оставлял всегда. Буй иза цхьа кхетам буй. Цхьа здравый смысл постоянно хӀиттина ву. ХӀунда цундела и юьйцуш вацахьара со, шу долу оцу уровень тӀе хьалаваьлла хир вара давно. И здравый смысл хӀиттархьама, оцу уровне ца кхаьчна, но суна уже знакомый ма дуй, хӀуманаш там, кефирш, массо а цхьаъ бу, там вай доӀанаш деш шайна хьан, керста нах эшаве, бусалба нах толабе, туда-сюда, типа ша верг цхьаъ под одну гребёнку замесить деш. Иштта ду-кх иза, к сожалению, иштта идеологическая обработка хиллачул тӀаьхьа уже харцо бакъо ца къаьсту, а только свой-чужой. А хьо суна хьехар деш ву, хьо аккуратно ву, Ибрахим? Хьуна вац, хьуна вац, хьуна сложно хир ду иза дар. Са кхиболу нах буй царна. Сложно дац хьуна. Ас сайн нахчалла дуй, лардина хьуна. Ас просто цхьа чӀогӀа сайн цхьа хӀокхахь цхьа арахь дог датӀийча, хуьлий, хийла собар дина дуй, Ӏад Ӏийна со. Ӏадда а. Вайна общий, вайна-м эр дац ас, вай нохчий буй, церан цӀе ца яккхийта, вон цӀе ца яккхийта. ХӀокхо чу а ваьлла, хӀинца хӀокхо ветерано дуьйцург вай хьо, шена цхьа шина стага тахана къамел дина ша, и цо ша къамел дина, вай иштта хила дезаш ду, шуна вуьшта хила дезаш ду, хьехар дина бах цо. А суна хӀокху чохь тӀекхочуш а вац тхойшиъ. Суна лицемер вуй, хьо хӀара вуй, сан сий тӀекхийчу и. Тахана царна деш долу хьехар дуй, хӀокху интернет чохь а дийца кхечарна, а нахана юьхь-дуьхьал деш долу хьехар. Точбаги, ас Аллахьига алича, тӀелоцу яхьа табаӀу лицемер вай, Аллах. Собар де, цхьа минута. Собар де, Аллахьига олу ветеран бу йоху керста ван дика ду, бусалба бац. Собар де, нохчо ву. ХӀокху хьажа, хӀокху хьажа, четвёртый сура, 144 аят чохь, хьо Аллахо ву боху лицемер, хӀокху хьажа. Толкование Ас-Саади ду, Ибн Касир ду, это чу волу доьшу ха. Ас-Саади су боху ха. Эльмир Кулиев унитаз чу гӀоттина, уже вешан схьа бусалба стаг вац. О те, которые уверовали, бо, не берите верующих себе в помощники и друзья вместо верующих. Неужели вы хотите предоставить Аллаху очевидный довод против вас самих, боху, хоьттуш ду шуьга канцелярии, Аллахьан маликаш. После упоминания о том, что дружба с неверующими и враждебное отношение к правоверным являются качествами лицемеров, хьо ву кхузахь вуьйцург тошпилниг. Аллах запретил своим верующим рабам обладать такими дурными качествами. Хьажал, юха олу шуна Аллахо, такими дурными качествами и уподобляться лицемерам, хьо ву кхузахь вуьйцург кефирш болчу хьавеано. Если они поступят так, то предоставят Аллаху очевидный довод против них самих и навлекут на себя наказание. Господь предостерёг их от подобных поступков и поведал о его дурных последствиях. Если, хьажал, хьуна суна аят хаза ма хеза, хези, если после этого они совершат их, то заслужат лютую кару. Къизтех вокхур ву боху Аллахо. Этот аят свидетельствует о том, что справедливость Аллаха совершенна, машааллах. Он, хьажал, ладогӀа дика, он не наказывает людей, хьажал, хьо хӀинца ца хууш, хӀинца ца хууш ма лелла, типа, он не наказывает людей, пока им не будет ясна истина. Кхетар, хӀинца истина хаа ма хиъна хьуна, хиъний Аллахьа аяташ дуй хаийтина хьуна, хьадис далийна хьуна. Хьо хӀинца кханнехь хьайн салпал Ӏовшашца дӀа ца вуьйди, хьо къизтех воккхур верг ву-кх Аллахо. Халид, я этим видео йилла тӀаьхьа, иза аш как раз иши хӀорши цхьатера бу баьхкина. ХӀай, ма дика дуй, шу керахь хӀума доцу. Халид, алхьамдулиллах. Тхо карахь дукха хӀума ду-кх, хьан Аллахьи карахь доццигам ду тхо карахь. ХӀун Аллах бара? Делор дац. Дер ду-кх, дер ду-кх, хьан Аллахьи карахь туьха ду. Мы пришли к такому выводу, что коль уж мы, как говорится, всё время ведём такую работу по объединению представителей этих двух конфессий в особенной, как говорится, части, представителей всех национальностей, если мы пытаемся объединить, то в конечном итоге, что на нашем флаге, флаге спецназа «Ахмат», что должен быть и православный крест, и, получается, исламский полумесяц. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Четырёхслойный турецкий экбер. Иш цаьрга хӀума аьллий, точка, цаьрга хӀума аьллий, цӀа Баккъалла убедиться ди-кх ас. ЦӀа хӀума аьллий, цӀа? А? ЦӀа воьдучу хенахь хӀума аьллий, цӀа? Хьаьнга? И хьагойчу говорит. Иза Турцехь верг бусалба ваша вуй, Абу Хьамза бохуш верг вац, Докка Умар ваша. И бусалба ваша вуй, бусалба ву-кх иза. ХӀара ваша вуй, важа ваша, суна интерес вуй. Не, аса бусалба, хьан бусалба динехь ма вуй, голлаьцна маджид. Ца вевза суна, ца вевза суна. Абу Хьамза ца вевза, да, удугу, да, муха ца вевза, Докка Умар ваша ца вевза. Ас хьуна хьо вевзий? Хьо а ца вевза суна, иза а ца вевза. Докка Умар ваша ца до, Турцехь хьехамаш беш верг ца вевзаш ца гина вуй? Ца вевза ма бац ас хьо. Ва, собар де, гайча ма ван вайзар вара иза. Тамашийна, Докка Умар ваша хьо ца вевза. Хьо хӀун бусалба стаг ву-м ца, эмир Иза вац бойда болу тӀемалош хьалхаваьлларг ву-кх. Цигахь иштта перевод дича иштта хуьлу: «Эмир мухаджиров вилаят Кавказ» аьлла. Ша шен цхьа шатухуш тӀе а тиллина. Бежанчу эмир муха хуьлу-м ца хаьа суна. Муха бале. Муха бале. Хьажалахь, хӀинца цуьнан цӀе сурт гойту. Юха вайза ала. Хьан бусалба ваша ву вац, хаа валара со, тумсо а ца хуьлуш шу цхьаъ бусалба ваша, важа гӀазкхи бусалба ваша. Цхьанний тобанах вац ма бац со. Хьан тоба та, хьо бусалба, хьо мукъана вуй бусалба? Просто интерес вуй, гӀайон. Просто ламаз деш бусалба ваша вуй? Сон дуьххьара интерес, шу дин чуьра ара муха девлла, и интерес яра сон. Со дин чохь хилла вац. А, всё понятно, кхийтар со. Юха шолгӀа, сан интерес, чувала интерес юьйцуш ма вуй со. Точно. ХӀара просто сурт гайта та, хӀара ву. Ца вевза. Миччахь белахь, Дела дика хуьлуш бу, бусалба веза, иншаллах. ДӀаваккха. Вевза. Хьажа, точка, ахь хӀинца эллаг дац иштта, дин чуьра ара муха девлла. Иза хаттар хьоьга дан йиш юй хаьа ма хаьа. Ас ма бахий, иштта суна интерес, ши бахьана дара со чувалар. Просто дуьххьара Не, не, и ца вуьйцу ас. Ас хӀун бахара, хьо дин чуьра ара муха ваьлла аьлла, хьоьга а хатта йиш йолуш дуй, кхета ма кхета, кхета. Ас сайх жоп ло хьоьга. Ас сайх дерг. Ва хӀинца ялх аят пайхамар хьадис далийна хьуна, хьо дин чуьра ара ваьлла. Дика ду, собар де. Просто и дуьххьара цхьаъ, и цхьаъ дара, шолгӀа, просто. Собар де, хьо дӀа муха ву, цхьа аят, хабар де, цхьа хьадис, цхьа аят къобал ца деш, бусалба ца ву. Собар де, хӀун боху, собар де, просто шу, вай нохчаша олуш цхьа хӀума ду, къего бетхьор бац олий. И ду, къего бет хьокху шу шарӀ болчу. Кхетий, шу цӀа кхочур ца хилча, цхьа а Ӏедал долуш а бац. Вай шу Афганистане, шу а ца догӀний Афганистане? И смысл хӀун ю бац ас? Со цӀахь ву, со цӀахь ву, со цӀахь ву. Со ву-кх цӀахь, хӀун дан воллу хӀинца? Ва, уже цӀахь ву, уже цӀа кхечу цӀахь. Не, кхузахь цӀе баша бу. А веза Никаров, просто со, ас хаттар деш ма вуй со, просто хьо ву моьтту суна хӀара, ша везар лелош верг. Просто Лер вац, ша дерг лелош верг. Шу цӀа кхочур ца хилча, просто шу смысл хӀун ю бац, дӀахьуш балаш, не? Хьайн хьуна лаахь, иштта шадерг лелош ву аьлла мега хьуна, просто. Ну, админ ву, иштта накидать. Хьайн ма толлу накидать а мегар ду хьуна, цхьа кхузахь, да, оправдываться. Хьажа, кхуза оправдываться деш, ши цхьа интерес йолуш вац. Хьо хӀун аьлла гӀерта цкъа хьаэла? Ас ма баха суна хӀокху чувалара ши бахьана дара. ХӀинца второй бахьана ма дуьйцу ас хьоьга. Хьуна хӀун аьлла хета? Муха дӀахьо ахь некъ? ХӀинца суна интерес ю и. Цхьаллиго цхьа Ӏедал долуша, шу цӀа кхочур ца хилча, аша дӀахьуш болу некъ. Муха, муха кхочур? Собар де, собар де цуьнга, ИбрахӀим, ахь ала. ХӀа, и цӀа хьур болу некъ, и смысл, и цӀа кхочур волуш вуй, ваций. Иза хьоьх гӀертина ма дац. Со цӀа кхочур ву я вац, цигахь болу гӀазкхий буй, церан гӀертина ду. Вот и гӀазкхий буй, уьш цигахь мел бу, хьо, со цигахь цӀа вахча, любое время шишан тӀе хаа йиш йолуш ву. И цхьаъ ду. ШолгӀа кху чохь беш болу болх просто информационный болх бу. ХӀара шен ден мере дӀадохуьйтуш долу къам дуй, оцу гӀазкхаша хӀара дуьне мел ду хохкуш ду. ХӀара сацадайта дезаш ду. ХӀара саца а дина, вай нормально кхетам чу вогӀуш, кхетам чу а вогӀуш, шаьш дӀакхеттачу меттигехь хӀокху къоман цхьа пайда бахьаш, хӀокху къоман тӀехь лаьтташ болу бала, хӀокху къоман тӀехь лаьтташ йолу проблема, и проблема решать еш иштта цхьа нах буй, уьш безаш бу вайн. Не умма проблеми, шарикатши проблеми, халифатши проблеми, и решать дан, иза шорта Бангладеш, Талибан, де букъа, короче, да, Афганистан шорта йолуш ма ю луучун, полностью скатертью дорога биллиш ю вайца. ХӀара нохчийн къоман юкъахь лаьтташ долу хьал дуй, вот, иза ду коьртехь дерг кху чохь болчеран. И решать дан, и цхьа жимма аренца, цхьа жимма цхьа адамаш хилла, цхьа нах, цхьа когаш тӀе хӀотта, цхьа хӀума дан, дуьнен чуьра гӀуллакхаш керчдоладеллачул тӀаьхьа, оцу цӀера гӀазкхийн гӀуллакх керчдоладеллачул тӀаьхьа, цигахь хьоьххий, любой кхуза хьабаьхкина болу вообще Делан аяташ, тьфу аьлла, кхиссина дӀа а дахийтина, джихадан букъ тоьхна, мел долу аяташан букъ тоьхна. Бо лаьтташ йолу АллахӀо хьайилла шариатский государствошна букъ тоьхна, кхуза хьабаьхкина лелачара цхьаммо вообще хӀума хоьттуш хӀунда аьлча, вообще неинтересно даже мнение. Полный, хӀунда аьлча, тхош и идеологеш дӀахӀиттош яра, шайн цхьа некъ ма бу церан, дуьнен чу АллахӀан дош дӀахӀотта иштта. Это не наша тема вообще, чеченская. Цундела иштта и ду кху чохь, информационный болх бу кху чохь дӀабоьдуш. Кхин до цхьа простой, цхьа миска нах бац, шен бусалба лелош, валли абсолютно цхьа нормально вай, цхьа нохчий ду-кх вай. Остальные все, кто идеологи хьалха а яьккхина, хӀун аьлла, хӀара вен везий, хӀара ваккха везий, кхуза корта баккха везий, хьо цӀа вогӀур ваций, хьо дӀавогӀур вуй. Это вообще цунах ваша а ма ца веш кху чохь цхьа. ДогӀу Багдади бохуш чоьш юй, цунах ца бешаш болу нах буй, кхуза Европе хьа а баьхкина хьийзаш болу будуларш. Багдадис хьадуьйлу о метте, я ваш эмир правоверных, халиф всех мусульман, а ну-ка сюда пришли, аьлла. Все смирно построились, аьлла, приказ хьаделча, Къурайш цӀийнах волу. Даджал гучуваьлла везаш волуш. ТӀаьххьара заманахь хӀун аьлла, цхьа масийтта байракх кӀелахь кифеш вовшах ша долу хьадисаш, ша долу и послание хьаюьйцуш йолу. Оцу меттехь лаьттина волу Багдади вуй, иза цхьанна метте ца хьаькхна, кху Европе хьийзаш болу бумажный маджахедаш бац, царех тхо деша моьтту шуна кху чохь вообще цхьа а ваша ма ца веш оцу бумажный маджахедашах. ХӀунда аьлча полностью Багдадис хьадуьйлу аьлча, да пошёл ты бохуш, дӀаяьлла, хьоьга хьаладогӀур ду бохуш. Лелаш болу наха, хӀинца оха кху чохь цхьаммо цхьанна цхьа серьёзно хетар ду моьтту шуна, вообще приход ма ю тхо. Иштта хӀума ду кхузахь дерг цхьа. Информационный вовшах пал буй, цхьа нохчий затягивать беш, шен ден мер хӀара къам дӀа ца дахийта аьлла. Юй, догӀу цӀахь 1500 маьждиг дина. Полностью под русский флаг дӀахӀоттавеш массо а. Кхузахь джихадисташ керчуш по всему миру. Коран дагуш, хӀун аьлла, шун корта баккхий, хӀун аьлла, шун хӀара дай бохуш. И хӀун ю уьш? И всякий, короче, к насилию призываш еш яц, я аш бу. Иштта хьанал, и Хьасан дог ойла ю кху чохь, и массера. Дела, иштта. Дера ю-кх, Дала мукъ лахь. Суна са йоцург ю кху чохь, са йоцург ю, со дукха равняться деш ву. Ибрахим, 80% бусулба стаг ву, а вообще бусулба болчу нах бу, например, со полный кефир ву. Со 75. 75 ву, ха. 75. Кхин цхьа а тухур дара ас, хьажалахь, точно дерг. ХӀинца вай 2000-й годаш дагайогӀий шуна, вай цӀахь и маж лело а ца баьхьа, шайтӀанаш, шайтӀанаш догӀуш бохуш, тӀаьхьабевлла, реха вахча а ца воьдуш, тӀаьхьа а боьдуш, хьа а лоьцуш. И хан юха хьайогӀур юй хаьий хьуна, точка. Иза Украинахь и тӀом дӀа ма баьлла, иза гӀазкхаша и шен метта юха дӀахӀоттор ду хьуна и цӀа дерг. Хьайн шек дӀа ма валахь, нагахь санна тхан маж лелош вуй ахьа, цӀа воьдуш, хьан маж дӀа а йогӀуш. На ноль, хьо а цӀа гӀур ву хьуна. И хенаш, и цхьана кхаа-деа ша юха йогӀур йолуш ю шуна. ХӀара Германи хьалхе эгӀадаьлла. Ну, цӀа ван, цӀа воьдуш. Ву, цӀа воьдуш стаг ма вай юха тӀаккха. ГӀур вац. И хенаш хьайогӀур ю шуна, шу чӀогӀа паргӀатдевлла, эгӀадаьлла шу. Кхетий хьо, точка, иза гӀазкхаша хӀума лелош ду. Ицци юха хьадогӀу ду, цундела тӀаккха хӀун дуьйцур ду, хьовсур ду. Вай аса йогӀу чу а вен дуьйцур ахь, вай цӀахь долу хьал муха ду, цӀа ван йиш ю ахь я яц аьлла. Иштта хьал ду хьуна, пхи-кхетам бац и, реальность олучу нах, точка, реальность и ю иза. Кхин хӀума а дац хьуна. ХӀокху чохь берш шен коьртаца ойла еш нах бу. ХӀуманна эгӀабелла лелаш бац цхьанна хӀуманна. Со Аллахо дӀалелош ву. Афганистане гӀур ву со, иншаллах. Цигахь маж лело а мега. Хьо тӀе кӀел Ӏадуьйлу шо, Кабулехь мел хаза шариӀат ду гӀай шуна. Машаллах. Ламаз карахь хьаяьккхина гира йина ю вайгахь диканиг, бисмилла, бисмилла олуш. Аьрру куьг ламаз эцна ваьлла, дегӀа тӀе Ӏарш кхуьссуш дӀа а доьхкина, вай бусалба вежарий буй талибаш. Юкъ кара бачи-бази еш, прямо на поле. Точка. Кхин цецваккха ас со. Со бусалба хӀунда вац хаьий хьуна? И бусалба дин чохь долу гӀиллакхаш дуй, церан Ӏедалш, церан гӀиллакхаш, церан кхетамаш, церан юкъахь йолу марзо, иза бусалба юкъахь болу нахана юкъахь йолу марзо, вайн нохчийн хӀуманца нийса погӀане догӀуш хӀумаш ду. Вай гӀиллакхаш ца догӀуш хӀумаш ду, вай гӀиллакхаш цӀармат хӀумаш ду иза бусалба дин чохь. Цундела со сайн даго а ца вуьту, и бусалба бу со ала тахана, хӀунда аьлча сайн дайша со хьалакхиъна ву нохчалла ларъеш, нохчийн гӀиллакх леладеш, гергара стагах гергара стагца гергарло а лелош, и хуьлура сан шича, и хуьлура сан маьхча. Сан маьхча а олу ас тахана шича ву олий. ХӀунда аьлча и маьхча ву ас гена ца ваккха, халахетар ца дан. Бусалба чохь болу, бусалба дин чохь, хьо бусалба вуй, хьайн шичанца хьайн гергарло, нохчийн гергарло лело йиш йолуш вац тахана. Шича-м юьйцур яцара вай. Хьан вешин зудчуьнца цхьаьна чу вахе, хӀума яа алий, вистхила йиш йолуш вац со. ЦӀамарт ду, уьццул кхин боьха гӀиллакхаш хьо дуьнен тӀехь цхьанна къомаш юкъахь дан а дац, хӀунда иза бусалба нахана юкъахь санна, доккха хӀума и ду. Цундела хӀора стаго кхаржа беза, кхаржа. Нохчи ву, ле бусалба ву. Нохчи, бусалба цхьаьна догӀуш хӀумаш дац, цундела нохчи бусалба хуьлуш вац хьуна. Да, сайн ницкъ кхочуш, аса-м дуьйцуш дац, нохчочуьнга ша бусалба ву бохуш, нахана юкъахь суна эхь хетар ду. Ас и нохчи вац шуна эр ду, бух балош, хӀунда аьлча тхо дайша иштта хӀумаш къобалдеш, дӀаяьлла хӀума лоруш хилла эр ду аса-м. ХӀун дийр ду тӀаккха, масала? Муха хӀун дийр ду? Бусалба ду эр ду-кх ас шаьш, бусалба ду эр ду-кх, нохчи ду ца бохуш. Цхьа фантастически представить до вай, цӀа кхаьчча шу, дин лелош цхьаъ ву. ХӀун дийр ду, дин леладойтур дац ахь цуьнга? Да, леладойтур ду, просто шен киснара ахча дӀалуш, шен маьждиг лелош, шен свет, газ, ахча дӀалуш. Ну, Ӏедал, ас охьайуьйсуш йолу налогаш Ӏуьрг даьлла шайн лур дац шу маьждиг содержать дан. Кхин дог Ӏаш стаг ву. Иштта дац, хьажал. Дог Ӏаш, дин дуй? Хьале, бехк ма билла. Дин леладойтур ду. ХӀора стеган шен маьрша стаг ву, шелахь дин лелада, шелахь ца лелада. Амма и хуьлура бусалба дин, и хуьлура керстанийн, христианский дин. Нохчийн гӀиллакхашна тӀе ма кхоьдуьйтур бац и нах. Тхуна нохчийн гӀиллакхаш вайн юкъахь дӀа ма дохуьйтур дац вайга цаьрга, да ма лахь, вай ницкъ кхочуш. Хьо тахана юьртахь воьдуш, некъа йистехь йоьдуш, хьан шича гича, цунна машен сацийна, машен чу хаа йиш йолуш вац хьо. ХӀунда вац хаьий хьуна, Точка? Цуьнца цунна юххе чунна чухуур дерг а кхоланиг шайтӀа ду боху хьан бусалба дино. Хьажа, уьццул боьха ойланаш шу хьан коьрта чу туьйсуш, вайн нохчийн юкъахь цкъа а ца хилла хӀумаш. Тысячи года, лет, а вайн къам мел ду, вайн юкъахь ца хилла кхетамаш бу, иза дино вайна хьакхедош. Хьайн дин леладе, ну, тхан нохчийн гӀиллакхаш суна дӀадаха ма гӀерта. Пожалуйста, живи. Тойзан, чу хууш долу иблис дац, важа стаг валахьара хуур ма дацара, чу хаа дахар ма дацара, важа стаг яц, цундела чу хуу да ду. Делахь ма чӀогӀа боьха ойланаш ю шу. ЧӀогӀа боьха ойланаш ю шу. Собар де, бусалба, аха, бусалба динехь шича накха баа мегаш ю, и церан боьха ойланаш яц, яц. Валла, да, ца бал буьйцу хьуна вас. Дайша, стун далийна хьан пайхамар, боьха дац, дац. Собар де ца. Собар де ца. Насчёт дин леладари, у метте хӀара гуш ю. Хьаллетта. Статья, я уж шухой. Хьаллетта иза. Гуш ю яр. Статья 43 Конституции Чеченской Республики Ичкерия. Свобода совести гарантируется государством. То есть государство гарантирует свободу совести. Совесть боху, а выбор есть. Граждане Чеченской Республики имеют право исповедовать любую религию или не исповедовать никакой. Кхета, хьайн лууш долу дин лелада йиш ю хьан, хьайн ма-товв, хьо суфист вала, хьо ваххабист вала, хьо кришнаит вала, буддист вала. И вообще цхьа ца лелада йиш ю хьан, цхьа атеист хила йиш ю хьан. Цхьа кхиниг, я не знаю, цхьа новый юкъа ваьлла кханна. Дальше. Исполнять религиозные обряды и вести любую другую. Вот это он основной момент. Не противоречащую закону религиозную деятельность. ХӀара чӀогӀа важный момент ю. Именно и основной момент, говорю, не противоречащую закону религиозную деятельность. Масала, хьан религиозная деятельность юй, цо баккха цхьаьна куьг даккха езий, корта баккха безий, джизья яккха езий, государство хила ца езий, шариат хила дезий, мариат хила дезий. А у нас в нашем законе такое не предусмотрено, то тогда хьо по закону преследоваться дийр ду ахь. Ответственность. ХӀинца Европе Ӏаш ву хьо, аха, кхузара закон, цхьа хӀума яц, аш кефирш бу, ас хӀинца ара а ваьлла, джизья йоккхур ю, наложница лоцур ю. Ас, короче, кхузахь шариат дӀахӀоттийр ду ахь аьлча, оцу лерг юххе хӀума а тоьхна, сразу таӀийна чу вулур ву. Ну, лерг юххе, грубо говоря, ду, и ца етта кхузахь иштта. ХӀун ю иза, тӀекхуьйчий, хӀумаш Ӏуьттичий, по шариату санна, уьш ца леладо цхьа адамийн цхьа. Дуьхьало, дуьхьало яхьан де. Адамийн сий дуй цхьа, оцу тӀе цхьа вахьа а вуьллий, гӀажмаш еттачий, цхьа пайда боцуш вахаш бер ца леладо. Вай а тем более дац, вай нохчий ма дуй. Вай вообще цхьа пайда боцуш вахкар, иза вообще юххе дуьтуш дац вай. ХӀинца просто хӀара цхьа осал хӀума шу кхидевллачул тӀаьхьа, цхьа гӀажмаш еттачий, аттехь. Дала мукъалахь, иза история, хьа, в будущем самый эхь долу момент хир ю вай, Дала мукъалахь. Дагеача эхь хеташ дац, вай лелийна долу хӀуманаш ду, цхьа гӀажмаш еттачий, зударшна гӀажмаш еттачий. Уггар пайда боцу хӀума, уггар эхь долу момент яра, хӀара дагадеача эхь ма ду вай къоман бохуш. Иштта дага а оьхуш хила езаш ю. ХӀинца таханлерниг а дуй, гӀаьскхашна боху, кӀел а бахана. ГӀаьскхаш ял чӀогӀа гӀаьскхи хилалаш. Вай цхьа миска нах ца буьйцу именно и гӀаьскхаш ял хьалха а бевлла. Цо гӀаьскхаш ял чӀогӀа и гӀаьскхал дӀакхоьхьуш берш. Цундела и противоречить ахь ца дой государственный законашна, устояшна, хьоьга цхьана дас цхьа а хӀума ца боху. Всё, тама хьайна лаахь. Ара валли, цхьа арита, хӀинца хьан прогноз яхьа, цӀа маца дагахь ву? Хьан пайхамаран хууш ца хилар, цунна мичара хуур ду? Сабур де хьуна, юкъа ма гӀерта. Хьан хӀума бохуш, хьан ма делахь, ас делахь, тӀе дӀалур ду. Хьан хӀума ца бахара, хьан юкъа ма гӀерта бахара ас. Сан прогноз от завтра до никогда юкъа. То есть, начиная с завтрашнего дня до никогда. Оцу юкъана. Оцу юкъана. Шаберш дӀа а баьхна. Примерно цхьа. Оцу юкъахь, оцу юкъахь йолу любой вариант хила йиш йолуш. И прогноз просто хӀитта. ЧӀогӀа цхьа Ӏовдал хӀума хета суна, да? Неблагодарный. Да, цхьа неблагодарный ду, и цхьа просто в нынешней вот этой ситуации, когда семимильными шагами геополитическая ситуация в мире меняется, да, просто, да, в любой момент. Цундела цхьа иштта вывод вариант яц, но а так я тебе прогноз от завтра до никогда. Цуьга вай нохчалла тӀе ма дирза. Вай нохчалла тӀе доьрзий, вай чехка цӀа кхочур ду. Вай нохчалла тӀе ца доьрзий, вай цигонца дела ду. Эцун хаттаран жоп дала, это точка бегинц Ибрахимс хӀинца олий, например, иштта хӀокхуьнан. Ибрахимах шу пайхамарах тахана муха бу нах буьйлуш? Иштта нах буьйлур бу. Это балаболе, цунах ца мега будущее. Хаа ма ца хаьа цхьанна шу пайхамарс ма аьлла. Но бакъдерг шу ца соцу цо аьллашехь. Иштта жуьгташ тӀекхайкхича, шу пророк ву, аш будущее хаа, ца хаьа, Аллахьа бен ца хаьа аьллашехь. Иза пайхамаро дуьххьара ша тӀекхайкхина шега аьлча, шен къамелехь, ша цу жуьгташа шена ца хаьа боху, ша почтальон ву, ша пророк вац цо аьлча, Расулаллах ву, ша вац ша пророк. Ага, пророк предсказал будущее, конец времени, хӀун динг нинас, тӀаккха юна, иза далош ду хьадис дац, конец времени. Пайхамарш чохь дӀасахьаьжжа, иштта пайхамарига хаьттича, иштта дуьне чеккхе маца хир ю аьлча, дуьне маца духур ду аьлча. Уггар жима бер дац чохь, маьждиг чохь. И лахалеха, шен дӀавахалц аьлла ма дуьйцу, вуьшта ша дӀаваханчул тӀаьхьа тӀоххал ма дуьйцу, кхаьнна хуьлуш дерг. И догӀу кӀант къаж вала волавелча духур ду дуьне аьлла. Ва, хьан пайхамар балабол хилла, да, иштта балабол хир ю Ибрахим. Балабол дер ю, хьо. Ас нехан Со Дела да, ас бакъал бух балош, боху, пайхамар балабол хиларш. О, юкъ балабол, всю жизнь. Ава, пайхамар балабол ю. Иштта дӀа а хир ву кхо Дала мукъалахь. Хьажа, хӀинца цхьа хӀума дайтийша вайга, на личности ца довлуш, нормально, балабол бохуш, къамел ма дайта, хьайда вац. Ва ас пайхамар балабол ю боху, сайн къамелан Ну, цо дег бах, иза цо дег бах боху, хӀун ду, вайн хьакхеташ долу цхьа туьйранаш дац, цхьа дуьйцуш долу. ХӀинца суна а хета-кх и балабольный хӀуманаш дац. Например, цхьа хӀун яа динарг, Ахьа дуьйцуш дерг ду-кх дуьне чӀера букъ тӀехь ду боху. И хӀун балабольство ю вообще? Цхьана малх шайтӀан маъшукъ волу болий, дуьне чӀера букъ тӀехь дуй. И де ма юй балабольство. И просто пророкан а прилепить дина, Боган а прилепить дина. Иштта юха со, короче, всё, кхунна дуьхьал хӀума ма ала, со Ӏовдал ма ваккха. Со Ӏовдал ма яц, и дуьне чӀера букъ тӀехь ду боху, хӀун яа динарг ду боху, и Ӏовдал хӀуманаш уьш балабольство ю. Если это адресуют пророку, то так, как бы, и ма хуьлу и балабол. Ну, да, иза, как бы, цуьнан цитат ю бохуш, подтверждать деш хилча, так, иштта адресовать деш ду иза халифас. Хотя я это не адресую там ни Богу, ни его какому-то посланнику, потому что Бог и его посланник не могут быть, в моём понимании, балаболом. Вообще тупняк ю уьш балаболаш хилча. А так, да, и хьадуьйцуш долу и хӀумаш балабольство ю дера. Любой посланник ю-кх балабол. Ша посланник ю бохуш, герз и балабол ю-кх. Ай, вала, къандел шайда, балабол ю-кх хьо. Ахьа хӀун дуьйцу, иштта хӀумаш муха дуьйцу ахьа? ДӀавала. Хьажа, хьажа, собар деш. Аллахьера. Делера ву ша бохуш, Дала вай бохуш, лелаш верг мел ерг ю балабол. Вай хоть на разных позициях кху чохь делахь а, нормально дистхилла вай. ХӀинца хьайн шуй точка бег хьуна, Аллах реза хуьлда. ХӀинца хьан паргӀатвала мегар ду кху чохь кхин берш а бистхуьлуьйтур бу вай. Къандел шайда Мухьаммад пайхамар хилла, иштта шо кхаьчна йоӀ ялийна. Эш бича волавелла бо я. Иза хьана пещери чу вахана, цхьана кӀур а баьккхина, цунах и бали баьлла, ша цхьаъ ду хӀума хӀоттийтина цу метте, жуьгташ ван а веана. Кеста жуьгташ цхьа хӀума хӀоттийтинера, цул тӀаьхьа дӀаволавелла. Ас цхьа шен да балабол ю бохуш, санна новкъа а догӀу лаххана. А ты, представь, де, нохчийн дайш бац зикар деш берш. Уьш голубой шала дӀайуьллу хӀума шаьш новкъа ца догӀу кхарна, по факту балабол, балабол ду, седьмой векера балабол ю аьлла, аьлла, хӀокхунна ден да ву, я вари да ву моттар ду, кхин цхьа чохь ладугӀуш болу нахана. Суна чу детта кийча болуш. А шайн дайшан голубой шала дӀайуьллу хӀума ший халхолар таг вац, и шичина маркхетар бу я Ӏадат бу. И цӀаг до, ший къурд аьлла, яц, йист ца луш, къурд де, котамаш санна Ӏалаш. Халиф, Ӏуьйра ца хилла? Почти. Хьалхе ду. Ибра, салафиг заказвина, масар дехарш дина, Ӏуьйранна и. Иза дац, хьакхойкхуш верг дац, хьалагӀатта бохург дацара. وعناد غير من النوم бохуш, и цхьа мохь ца беттара цхьа, де, иза ваш сан чӀогӀа ирш етара. الصلاة خير من النوم. ХӀа, и тӀетоьхна, иза Ӏуьйранна кхойкхуш нахана. Салат лучше, чем сон. ХӀа, салат те хьалагӀовтта бохуш. Салат винегрет лучше бохуш бу я? Чувство верующих оскорблять йо аша кху чохь чӀогӀа нийсо яц аша лелош. То есть, ахьа суна хӀинца объяснить де, чувствош оскорбляться муха до цара? Иза. Та хьалаьцна шуна. Ахь хӀу хатта хӀотта, Гӏалиб, да, да. Хьо дукха кхераме жайнаш тӀе а ваьлла, цхьа кхераме хаттарш ду а. Просто дуьйцуш хезча, Ӏовдал къамел ду, чувство верующих оскорбить ца дина. Хабар де, хьан чувствош цхьаьна гуш, хьан лацалуш, хьан иштта просто хьан Ӏуьрго дийцинарг ма хьан дагахь хӀун ду ма ца. Тхо хьажа ца ло чу чохь хьан чувствош мел ю, мацал ю, юсталуш хӀума яц уьш. ТӀаккха уьш оскорбить ца дина аьлла, тагана статья муха тухур ю? Представь, да, реально срок муха тухур ю? Не, а проверить ма вирий, бусалба вуй ваций. Он не должен находиться там, аьлла, хьо ваха везаш ву, срочно билет эца, кӀур бан безаш ву аьлла, ша хьан гӀуллакх дац бахарий цо. Хой, я понимаю, да, цхьана нийса дуй, тахана цу Афганистане тӀаьхьа а вахана, хӀокху хьажа шу пайхамар иштта долу бецаш хилий хаам, педофил бохуш, Афганистана неӀ ечу хе чу а лелаш дуьйцуш долчун, я понимаю, тӀаккха а нийса хуьлу Дела, Ӏад бита а ца битара цо бусалба нах, короче, шайн дӀа а бахана, Ӏаш, Аллахо бохург деш, юьстах бойла Ӏаш болу. Нет, короче, орш кефир шайн юкъахь а бохуй. Цигахь шайн хӀума дац, гиний, хӀокхеран итт чу кхоьссинера, Аллахо личный враг ву. Къа а хетийта, тӀе эшкал бохуьйту кхара. Хетар, шайх пиро къа хетийта кхара, юха чу са доху кхарна, юха ницкъ хьабоху кхарна, юха полно уже хьо бага хьайн хӀума дийца а, бага хьалагӀатто йиш йоцуш, тахана хезаш ду-кх вайн кхара дуьйцург. Ши нехчалла мичахь ю дӀаяьжна? Ши эштег дӀа муха хуьлу? Де дакъа текха де, аш проституткаш. Эш зуда муха яьлла ю? Шу пайхамар педофили да, нахана санна иштта вовшах кхета. Шу пайхамар бий, и вовшах кхечун цуьнан дас-нанас муха шайна хета, шайн кхетам царна шайн хӀума, ма, бакъдерг, шу санна вода а воьду, нех чохь хьала а волий, жӀаьле боху беш, и дена тӀе а воьду, зуда йоӀ, и бойуш доцу хӀумаш дац тхо. Баккха нах бохуш, тайпана туханаш. Шу хӀорш ду аьлла, хаза шуьца гергарло дезара, зало дезара. Тхо йоӀ санна лелор яра шу йоӀ. Аша тешам тхоьга ховдича. На равных правах ду цигахь кхидӀа бусалба динехь, вообще шу зуда хӀума а яц, ах адам бан лоруш дац бусалба динехь. Представь де, дега а ца гӀоттуш. Маре а йоӀ вообще дӀаяла йиш ю кхе, по сути, педофила. Ас иштта шуна ши ваша вай аьлла, хӀун дан волу? Хьан цхьа зуда доцучун дӀалолла аьлла, представь де. ХӀокхо хоьттуш дац доцу, цӀе чӀаьг цӀа ала деза а ца боху, цхьа а представь де. Не, йоӀ яц. Хьан цхьа зуда дӀало доцучун. Суннат ду кхин, представь де, цӀе чӀаьг ца гӀоттуш, хьан цхьа зуда накъостан дӀайолуш. ДӀайовлийша, Делан деш дӀайовла, дебилаш бу. Шу вообще яху ю. Хьан яхкина цхьа нохчийн хӀуманна хӀума ала гӀерташ ю аша. Полный дӀаделла-кх шуна тӀера. Просто аша осознать ца дой, хӀинца хӀара уже дийцинарг дац. И 50 лет вперёд шуна тӀера дӀаделла ду-кх хӀокху дийцинчо. Кхин тӀе ца дийцча а бара сан. Назухо чувствош оскорбить дина шен бохуш дац. Аллах ханум меч. Дег аьлча, оскорбляться деш бу уьш. Муха срочно билет эцан. Валлахь, ца догӀу кхарна лоьхург, уггар тоьлла болу дайшна хӀу аьлча, котамаш чу догӀу цхьаъ ю, йовлакх тина, халат йоь, шайн ден хӀун яздина хьалаца бохуш, нохчийн гӀалгӀай къоман цӀий йохуш Ӏаш. ХӀокхара хьал петух йиш ю, вай са муха вешан зикар дичарах, Делах болу ма бу уьш. Аманту биллахи. Вай приветствие, цхьа, не, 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 цхьа приветствие яц. Ца бовла хӀорш Европехь, хӀо петухаш цига чу йоьдуш хоьттуш яц, хӀорш цхьаьнгге, хьо веза, хьо хӀу приветствие яц. ХӀу нохчий зикар дечарах ца веш, хьо мила ву? Ца буьйцу, чу ца буьйцу, сомчу чохь латош вац, иштта сручу, иштта еза цӀий язйина, такие ца йича. Уже массо а, хӀинца кхечанхьа вогӀун со, Дела, хӀу боху, хӀинца хӀу деш бу хаьий шуна? Чу волу хьо, саламаш яздина, Аллахе тӀе хьалла теша аьлча. ХӀу боху хаьий хьуна лоьхург? И донаг вайша цхьа а вуй? ХӀан, оха уже барт бина, масийтта подписчик верг хьала воккхуш вац хьуна, сан ваша бехк ма билла, хьоьх ца тешаш дац хьуна. Иза дуьйцуш соьга лаьтташ волчохь. Сайтан чохь заблокировать вина шуна аьлча, туф, аьлла, арахоьцу, цхьамма юкъа а гӀоьртина, олуш, представь де, уже шайн жаз бахьана ду. Сайтан чохь заблокировать вина шуна, цо олуш, тӀетаьӀна арахоьцу, прикинь, вай ма нах яц шу. Иштта нохчийн дуьхьал кхетар кхоьруш, нер оьхуш лела езар ю-кх шу. Ас цхьа хаза новосташ ала шуьга. Ох, чу а еана. Новосташ хӀун ю, вечча ма хила, хаа дезара шуна. Палестин признательна бо. Аллаху акбар. Альхамдулиллах. Представь, де, гӀо тӀера хача яьккхина, лела лелаш, ублюдкаш яц. Дела да яц, чух цхьа таг. Цуьнца дӀахӀоттийра шуна. Ода бой, свободный хьан баьхкина, кхузахь Палестина признательна бохуш Ӏаш бу боху. Митинг юьйцу, митинг. И вайн мел доккха плюс ду хаьа шуна боху цу битти. Хьуна хӀун плюс ду, и тӀера хача яьккхина лелаш волу тӀаьхьа ца кхуьу со. И вайн мел доккха плюс ду. Призыв еш бу, а цӀера призыв еш, шу хӀун деш Ӏаш цигахь, и цхьа нах бойла боху бохуш. Царна коча ца доьлхуш, хӀун деш Ӏаш ду шу цигахь бохуш. ЦӀера призыв еш бу, гӀашкан бохк белларш. Ой, иштта призыв шен корта а дай баккхийта цара. Юха хӀокхара Аллаха лоьмаш цо динарг нийса дара аьлла хаьттича. Я не оправдываю жестокость. Тумсос, бархӀ шара шуьра атта дийцина. Я не оправдываю жестокость. Но, аьлла, юха Закаев санна йохуьйтуш хӀун ду? Ну кто даёт право оскорблять чувства? Петух, цу хенахь суна ца довзара дин, и довзуш хилахь ма со, са лаьцна дара шу и дуьйцуш, да, шу кхуза яхка йиш йоцу хенахь. Цу хенахь сан дерригаш вахкий, со а ма Ӏийна, уьш дуьйцучуьнга ла а доьгӀуш. Кто давал этому учителю? Ну вот видите, короче, хӀинца цо динарг нийса дац ца олу хьо, ладоьгӀуш Аллаха лоьмаш ма дуй Ӏаш. Это тӀаккха бусалба дин, Ӏажан пайхамар, короче, цо динарг нийса дац алахь, пайхамар сий тӀе кхийдинарг нийса ца вийна боху, цо хьажахь бохуш, тумсо тӀаккха ладоьгӀур ма дац дерригаш вахкий. ХӀокхо иштта ца боху, мы не можем оправдывать жестокость, это порицаем, порицаем бохуш, ютубан и йийцина. Но смотрите, боху, кто давал право учителю Политический блогер ма ву хӀинца, дӀадаьккхина цо иза. Бедный ребёнок и чувствуешь оскорблять, хьан бакъо еллера боху, представь. Ой, тӀаккха суна цо хаа ма ца хаьара, эцу хӀумаш дерриг яцара, хьо таг йоцу хӀума, хьайн доьзал а яц, хьайн шарӀ долчу дӀаяхана, хьан доьзале цхьаммо чувств, хьан интернет хир яцара, дебил чу а яьлла, и ладегӀа. ХӀунда аьлча интернет дорогое удовольствие ма йий. Хьо и бераш муха кхаба деза, ши дӀа а кӀарзина лелаш хир вара. Героин йоккхуш, хӀокху тхо вежарш санна, Афганистанехь, Дамаскарахь героин хьалахьош. Оцу цхьана дена йийца ца хууш, елла дӀаер ма яра хьо, Ӏа доьзал, ублюдкаш. Эн просто хӀун деш бохуш? Медицина йоцуш, ишкол йоцуш, хӀума йоцуш, боху я? Эмкалчу чишик мин муьйлуш, финик шуш дӀайибар хӀорш. Представь, хӀинца уже директив хьаеанчу тӀе ду кхарна хӀинца. Но хьоьга аьлларг дацара и дийгалс? Ма через мер паспорт се. ХӀинца TikTok чохь бусалба нахе хаттар луш хӀинца иштта и движение. Подписчикаш хила беза, открытый аккаунт хила деза. Уже ши ойла йинчунах тӀе ду цо, цо бах, цхьана дийнахь а веана дара, доттагӀа бара. Оцу юкъа дика ха яьлла, масийтта шо даьлла. ХӀинца кхетта-кх ша, короче, ша аьллачунах, ахь шега аьллачунах бах. Кху даре бах, суна вообще диц ма делла. А иштта хьадис деш, деш илар-кх ахь аьлла. Ва дагам ца догӀу суна бах ас, короче. Представить не бах, оцу цӀахь дӀакхелхина, кхечанхьа дӀакхелхина, кӀентийчун дуьхьал 10 саг хьалагӀотта аьлча. Ша хьоьга аьлларг дагадогӀу бах. Хьайна дагадеана суна бах ас. ХӀинца тӀаьхьа, иншаллахӀ, ас Ӏарб-пачхьалкхехь ду хьалагӀаьттина ду адамиг хьаьжча. Цундела цхьаверг сразу тӀаьхьакхуьуш хуьлу, цхьаверг хан яьлча тӀаьхьакхуьуш хуьлу. Цундела царна дан доӀа дац. А? Хьадис дац, и суна хеза иштта, муха, бухху ма хаьа, хеза иштта. ХӀа, валлахӀи, буххам ца кегина, нонас син бакъдерг дийцича. Ну, сайн для себя хаа дац, цун бахьана. ВаллахӀи, бух ца кегира, шуна аш Муслим, Бухари, Муслим чу ду элира, Дауд. Мича? Ортах. Так. Вежарий. А? Вайга цхьа определённый мохк хьалаьцна темаш яц. Ча, бисмиллах, ца йийцар. Да, цундела. Цундела цӀе ца йоккхуш волуш волу цундела. Цунах, короче, и ду. Хаттар ду-кх. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Пайхамар, алейхиссалам, битта кхин баз де. Шен деваша Ӏаббас. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Кердуча, цо Ӏаббас аьлла, ша иман чохь ма ву аьлла, цо ша ислам дин. Дин бевзаш нах ду шу. Динех тӀош вал ду. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, вежарий. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Куьйга массанхьа вала хаттар веза, массо а могуш вий вай? Алхьамдулиллах. Алхьамдулиллах. Вежарий, новость хеза ещё? Валлахи. Палестину признать ма яй как государство. Алхьамдулиллах. Ег йолуш хеза. Валлахи, да, 42 за, нейтральных 12 дари, да, и отказались 10, а признать яй тахана, алхьамдулиллах. Да. ХӀокху европейский пачхьалкх ши. Европейский пачхьалкх ши ду ма, шу, если дола вайчара дед, вай ро бусалба нах дед, йо, акхара признать яй. ООН ницу. Алхьамдулиллах. Да, ца кӀела, ца бухиллан дац, ца тешан бехк ца хилчани, Аллах Дала, и керстаг тилвина дац, ца паргӀато йоккха тилх цига гӀула. Да, ма Аллах, уже ещё результат ма ес, нех сан чӀогӀа. Нех сан чӀогӀа результат ес. Вай ма диссири, до, вай ес гӀаски, вай аракхиса, вай ма диссири. Вай ес гунахь охуш вай бусалба наха бутик ма бац тахана. Да, ма Аллах. Ваша хьадеша кхидала, Абу Хурайра вал кхуьйсу хилла Аллах да боху. Кхиши. Подписчикаш бохуш, цхьа вевзаш волчу стага хьал ца воккху. Цунна цхьа вон ойла йолуш дац, амма хьала а валий, цхьа волу стаг ву, цхьа дийца а дийца, дӀавоьду юха, цунна ала хӀума а ца хилла. Нежелательно ду-кх цунна иза. Со эфире а заблокировать хӀума. Вежарий, со вуй иштта хьал. Сразу аркхуш, берём, со эфире заблокировать. Не, представь, не, хӀинца Палестину, короче, признать дина шуна туда-сюда. Я понимаю, и признать дина уьш массо а цига дӀабахча. Аш признать дина Афганистан, машааллах, американцы дӀабахана шуна цига сюда. ХӀинца оцу Афганистане полностью тӀе газ йиччи, тӀе химическое оружие йиччи, цу Афганистане чулахкур бац кхуьнан нах, да, до того. Никогда в жизни угур бац. Дера, хӀинца цига дӀабахча, юха шен цигахь самолёт чӀогӀаш тӀе а тийсалуш, кхийлаш тӀе а тийсалуш бахка безар бу аьлла хета суна. Ма чӀогӀа радость ду. Я понимаю, Дела, что нохчичо вай гӀуллакх ООН чу хьахир шуна царна. Цхьаммо иштта, цхьа какой-то, цхьа политико иштта вай гӀуллакх, нохчий гӀуллакх иштта гӀаьскхи. Цара лелош йолу дуьнен чохь гӀаьсто иштта. Нохчашна тӀехь а лелийна цара иштта аьлла. Цхьа иштта хӀума хьахийча, я понимаю, аьлла, цара ма дика ду хӀинца вай гӀуллакх, иштта меттах долуш ду. ХӀорш уже полностью и грани шу уж размазана ю церан. Грани шу размазаться дина ю. По-дружески, против русских, ша бу кафирш таӀаш бу. Вай как бы иштта без опознавательных знаков ду, цхьа усул нах ду, вай мусул нах массанхьа. Хьо иштта Россия, и хӀинца вай юьйцур яц, Россия потихоньку, Россия иштта. Путинца хӀинца иман дуьллур ду иштта. Нормально иштта дин дӀахӀуттуш ду шуна массанхьа бохуш. Иштта тема ю цигахь кхета. Полностью и шайн йолу границаш размазать дина, да, цхьа технично. Так, бот обратной связи. Куьг ийдеш шун хьалат во шуна сер. И объяснишь, и бот обратной связи уже нормально вистхилийта мерка чу дукха. Ну, иза сер-сер гӀора да, ну, ла, дин тӀехь. ХӀинца вай цхьа хьаздойла цхьа иштта, цхьа хӀума дӀаяьлли, хьаяьлли бохуш, иштта сутиг ца даьлча, нормально ма ду яра. Дела, тахана шега дӀадийцина аяташ, хьадисаш хотя бы проверка йина цара дуьйцург бакъ ду. Да, и следующий, как бы, да. Воккха стаг вийна шуна эр, и суна хьахетара, и ву моьттуш ву со, де, Акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Как бы домашнее задание выполнить йина хьавеача. Хьалатве, воккха стаг. ЦӀерниг ву шуна. Баккхий хьал муха латабо. ДегӀа чохь, короче, ларуш вара вай хӀара, дегӀа чохь, хьан чу ца веара иза, вистхилийта. Аллахах яхье воккха стаг хьала. Фейс жим помятый яра кхунна последний суьрт тӀехь. Аллахьа испытание ю-кх шайга, алхьамдулиллахӀ. Просто хьийза ма ве, иштта, хьан чу хӀоьттуш хьийзаш ву, иза нормально, иштта вистхила. Со хьалатвина. Аллахьо паргӀато кхеласалаш. Аллахьо иза буях керст вац, гӀазкхи буях кафир, цунна кӀелара дӀавоккхийла. Дала Аллахьо гӀо дойла ца уьш. Путин вай бусал. ХӀокху чохь со ларалуш вац, хьуна поддержка ен со, оха бусалба дин. Ну, и бадиг дечу, я и тинш видим, я отчёт дӀаяхьа тешаш. Да, короче, нормально, зачёт ю, вот так, ворона кучу, аш листа луш, массу, короче, целатир аьлла мегар ду. Массу чов. Ас санна аз ду, и хеста. Видео чу кхуссур ю. Ичкерийца муьлш бу хатталаш ци. Ас хӀинца гойтур ма чиновник. И Ичкерийца ву вац, вай проверка йийр ма ю. Кхечу каналаш чу баханчара хьал ца латош балаш, кху чу хьал летош бу уьш. Чу еана вале хьал латош бу кху чу. Трудно, но цель, иншаллах, это есть цель, значит, построить исламское государство. Потому что это только спасёт нас. Наша конституция — это Коран. И российский Коран дара те цо дуьйцуш дерг? Хьажал, хьажал, Идигов вара, Яндарбиев вара, важа, Шевченко, Жамаль Гайдаров, иштта и цхьа исламисташ бац, как бы, бумажный, иштта российский. И уьш подключить бина, церан и подлог йина конституци чохь вай. Вай пачхьалкх ю, нохчийн къоман хаьржина, нохчийн къоман хьалаьцна болу некъ. Цуьнан главный закон государства цу чу яхьа а яхьна, подтасовка йина. Специально гӀаскхаша хаа а хууш, и мича тӀедогӀур ду, иштта аккуратно дуьгуш цига кӀелхьара тӀедигира вай. Иза Идиговс, Яндарбиевс и подтасовка йинчул тӀаьхьа статья 4, цу чуьра шиъ часть хьа а яьккхина, часть 2, часть 4 дӀа а яьккхина. И пятая часть ю чу яздина кхара. Государственная религия ислам. Чеченская Республика Ичкерия, государственная религия ислам. Религиозное объединение отделены от государства, аьлла. Секуляризм подчеркивать еш. Иза еттина церан. Это гӀаскхаша подсказать дина, Жамаль Гайдаров, церан гӀолла иштта. Так, никакая идеология не может устанавливаться в качестве официальной идеологии. Иза дӀа а яьккхина. Всё. После этой подтасовки наше государство из светского государства, конечно, это незаконно, но по их вот этому развитию, да, по их незаконному развитию, оно вот так вот идёт дальше от этого момента. И с этого момента, короче, религиозные деятели, по этому сценарию религиозные деятели с этого момента, они становятся частью государства, то есть такими же политиками, чиновниками, такими же руководителями. Потому что из-за этого подлога, из-за этой подтасовки и ящик Пандоры олу цунах, открыла там древняя легенда, ящик Пандоры, ящик хьайиллича, кху дуьнен чохь мел долу лазарш, короче, цу чуьра иштта хьаэрлилгӀана бохуш. Вот и ящик хьайиллина, и боьхалла хьан чу хецна. И хьан чу хецначул тӀаьхьа муфти, который нормально молла ма вара иза шен. Цунна цхьа маьждиг дина, короче, это, конечно, государство не обязано, хотя в статье дальше написано, что государство поддерживает любую полезную, там, духовную какую-то деятельность. В той же статье, которую изъяли незаконно. В статье 4, пункт 6. Цу чуьра и изъять дина кхара, всё, чиновник вина кхара. Мулла вуй цунах, шен нормально мулла хилла волу, цхьанна новкъа ма вацара, иза маьждиг чу вахийна, ламазаш де, марханаш кхаба, къаьркъа ма мала, сигаьрка ма оза бохуш, цу чохь Ӏийр ма вара иза шен. ХӀокхара вахьа а ваьхьна, из-за этого подлога возвели в статус государственного деятеля. То есть отныне государство стало религиозным. Из секуляристического светского превратили в религиозный. Это незаконно. И шад йолу действие незаконно ю шуна. Вообще, вай не то, что всерьёз воспринимать, а вай бакъо яц. Мы не имеем права, как граждане, вот такие подлоги, какие-то преступные деятельности, совершённые незаконно, государственного масштаба, вообще их считать вообще чем-то серьёзным, имеется в виду, этому следовать или считать, что это было законным вообще. Так, оцунах чиновник хилчул тӀаьхьа, этот чиновник входит полностью в свою роль и начинает мулить уже на государственном уровне. Тут он маьждиг чохь волуш хенахь, цо хӀун дина, паста хӀуй маьхсиш долу, иштта куьг хьакха дезий, пӀелг ламазан тӀехь иштта хьалаайба безий, то есть и ритуальный моменташ, юха цхьа моральный хӀуманаш, там, кегийчу наха хьажал, там, сигаьрка озар вон ду шуна, там, нахаца лелар вон ду, кхи. Короче, маларах ветвала мегаш дац, кхи, цхьа, вот, вай къомо цхьа иштта воспринимать ма дина изначально. Мы же не воспринимали это, что там всё как есть у нас. Цхьацца ког боккхуш, шаркъан тӀе гӀур ду бохуш. Вай дагахь маларах дӀахедар ду вай, гӀуьллу гӀуллакх толур ду вай, гергарлонаш чӀагӀлур ду вай, мощный паччахьалкхе хир ю вай, чӀогӀа хьекъал долуш учёный кегий нах хир бу вай. Иштта яра вай восприятие этого. А тут оказалось, когда ты цхьацца ког боккхуш, хьо цу шаркъан тӀе вахана, и шадерг хьадестича, там и педофилия оказалась, там и инцестные какие-то эти оказались. Там полное отсутствие культуры, морали оказалось. Дукха хӀума ду цигахь гучудаьлла, да? Гучудолу, хӀинца а шадерг ца лелла. Да, иштта дика ойла хилла, а получилось, что раз аьлла, паскаш подкинуть йина мысль, хӀинца и дийга къайлакхоьхуш йолу. Кто за этим стоял, как они им это подбрасывали, кто из Судана уголовный кодекс притащил про головки, боеголовки. И шадерг къайлакхоьхуш ду хӀара. Ну, это не суть. Имеется в виду, поставили чиновника, муфти, и он уже на уровне государства начал мулить и начал президенту говорить, дуй къарба мегар. Короче, Конституция вообще нарушать мегар, оцунна дуьхьал вала мега шуна, хьо хьайн Къуръанца, суннатца дӀавахча бохуш. Иштта хӀуманаш дуьйцуш, иштта и раза хӀуманаш дуьйцуш, болх хьабина кхара ю. ХӀокхуза вахьа а хиъна, иностранный журналистчик къамел ду и деш на русском языке, то есть нохчашка дуьйцуш ма вац иза, вай бусалба пачхьалкх еш бу шуна, Еш ду шуна вай хьоме махкой. Вай чо бе вай кӀелхьардохур дац бохуш, иштта къамел деш ма вац. Он даёт интервью иностранному журналисту. И это чиновник, который сел за стол и сидит, чиновник Чеченской Республики Ичкерия, который сел за стол и даёт интервью, что мы строим исламское государство, наша конституция — это Коран. То есть всрали мы, плевали мы на эту, короче, конституцию. У нас конституция одна, это Коран был. И своей конституции государства. Например, европейские страны, Австрия, Германия, главные, основные спецслужбы страны так и называются: защита Конституции Австрии, защита Конституции Германии. Verfassungsschutz. То есть службы, которые защищают Конституцию государства. Это на самом высоком уровне, которые полностью как бы разведка усиленная, ю церан. А тут нашу конституцию подтираются муллы, туда-сюда кидают, дӀаяьккхина конституция. Хьавеана, представь, знаешь, вице-президент. Сюда хьавеана вице-президент Арсанов Ваха говорит, что хӀокхо и конституция нарушить яран бен дӀа ца хетара суна. Вице-президент, вы представляете, президент, вице-президент Германии, Франции, какой-нибудь Норвегии сел и говорил бы: «Мне плевать, что наш президент нарушил конституцию, главное, что он клятву, короче, вот, нарушил перед Богом вот эту саму клятву, он за нее потом будет гореть в аду, а конституцию нам плевать», — аьлла. Иза аьлча, и нана йох эткац, иштта къомо. Ласта им оцу, короче, чӀогун кӀел тоьхна, на следующий день цу кресло тӀехь хиъна Ӏийр яц, иштта придурок. Ну, грубый пример ю иза, там, нах придуркаш бу ца бац, ну, иштта придурок ю эр дара иза нах, нормальный нах. А тут у нас на уровне вот этих чиновников, то есть мулла собрали, привезли каких-то судей шариатских, которые ведут этот суд, которые по образованию шариатские судьи. Кто эти судьи по образованию, аьлла журналист хаьттича, например, суьдхо вуй, цивилизованная страна яц, цигахь образование эццаг бен судья, прокурор, адвокат, он должен юридически быть образованным. Ну, или как минимум какое-то там образование, которое связано с правом. Он должен уже знать это. Либо у него личный опыт, практика, что-то. Цундела хоьттуш ма ду, кто по образованию ваши шариатские судьи, аьлла хаьттича, они по образованию шариатские судьи. Баккха, дӀа а хӀиттина. Пестас ю цунна, хӀун ю цунна? Шмур ца. Уьш боху, короче, чу хьагулла а бина по образованию шариатские судьи, и они судят, и там и этот муфта сидит, и все. И ду, вот иза ду хӀокхара динарг вайна. Иза да, дин юхара сел гӀаьскхи резко, церан чета а кхийсабелла цхьаъ. ДӀа а хӀиттина, мы строим исламское государство, наша конституция Коран, бохуш, сразу гӀаьскхи чета кхоссало. ХӀара ваххабисташ Ӏа ца Ӏийра, шайн мийса ца беттийтича, короче. Вай цӀа мукъана дегӀа мегар дац те бохуш, а? Иштта трюк йина, ну, иза-м шайн новкъа ма хиллехь, вахийти цара стадионах дац. БӀадаргӀа на младшего ставку сделали, пошли дальше уже. Вукхо слишком цхьа умничать дора цхьа шен хӀуманаш дуьйцуш цига. Ну, и это не суть. Суть в чём? Вот этот чиновник, которого из-за подлога Идигова, из-за подлога Яндарбиева, из-за проброса русских, включая там Джамаль Гайдара, включая путинского советника Шевченко там и ряда ещё лиц вот этих русских, идеологических пропагандонов. Через вот это протолкнув, нам подсунув свинью и приведя вот эту идеологию во главу государства нашу, сделали чиновником муллу, который был чиновником Чеченской Республики Ичкерия. Теперь вопрос. И чиновник вац, который чиновник волуш, муфти волуш в государстве, и хилла волу иза, иза вуй бичкириец, я вац, вот иза ду-кх суна самое важное. Иза ву бичкириец или цара кегина болу бич буй цу бичкирийча. И дӀаберзо гӀерташ лелаш долу кхузахь вай ду бичкирийцаш. Кто из нас больше бичкириец и, извиняюсь, ниркириец вообще? Ну, это вообще вопрос такой риторический, скажем так. Мича вогӀу? Ладно, короче. Саг ма хьийзаве, кху чу вала гӀирти и. Цунна цхьа iPhone 17. Хьан со вац, Ибра, саламат да. iPhone 17 эца оцу накъостан, iPhone 17. Алло, 29-й, Вадим Путин стихотворение яхчи. Да, Вадим Владимирович, так, вайн уже кхоъ даьлла, къинтӀера довла. Вадим Владимирович Хуйло, купите, пожалуйста, вот этому работнику. Вот давай вперёд, Владимир Путин, аьлча. Да, да, полностью, как бы, исполняют все приказы, команды там. Купите iPhone 17, чтобы он мог сюда зайти и тут полностью высказываться. То у него микрофоны там у вас не работают. Бобинные вот эти уже поменяйте там у себя. У вас, по-моему, ещё бобинная, короче, аппаратура. Так что это очень хороший работник. Ему на погоны ещё там можно дополнительные звёзды прикрепить. Дайте ему сверхурочные, он как бы старается, ролики там выпускает. Хотя бы цхьа ларам хилийта шайца оцу Путине, оцу гӀаскхаша цхьа хӀума дайша. Делахь, сан дог мичахь дайтар хаьа шуна, где я действительно вообще из себя вышел. Помните вот этих Гакаевых, когда уже как бы там окружили, спецоперации вот эти проводили? До этого, ещё до того, как их ликвидировали, убили, они в своих рядах взяли, короче, шпигуна, который, ну, наркоту у него обнаружили, и ему типа дали, давали наркоту, чтобы он нормально там работал в рядах вот этого партизанского сопротивления. И они его там, этот, один из Гакаевых, младший брат, который более радикальный такой был. Уж Хусейном, по-моему, менее был, берет лелаш. И он его там палкой по спине избивает и спрашивает у него: «Давай рассказывай, на кого ты работал». И что интересно, их там в камере, в этом, в эфир попало, по-моему, пять человек там их где-то было всего в кадре. И из них трое, из этих пяти, как минимум трое, шпигуны. Вот этот, которого избивают, они допрос ведут. Потом сзади один сидит, какой-то полурусский, который потом уже рядом с Кадыровым там сидел и рассказывал, как его в эти закинули в эту группу, как он информацию сливал. И вот Темишев ещё пацанчик такой был, ублюдок. Там люди, которые им помогали, там, с продуктом туда-сюда, как партизанам. Им он не давал даже оправдаться как-то. Нет, он всё знал, бохуш, кхин а. Ну, не суть опять. Вот интересно, что вот этот, которого избили, его потом убил этот Муслим, вот этот Гакаев. Он его убил. Это был русский солдат, которого внедрили в эти ряды. То есть его в эти ряды внедрили русские спецслужбы. Почему им не дали Героя России? Потому что он больше сделал, чем там какие-то русские говнюки, которые там где-то лазят. Потому что он конкретно русский стукач. Хорошо справлялся с заданием, влился в ряды и за это головы лишился. Просто шу иштта нах хӀунда ца хета? Шу оцу гӀаскхашна тӀе болх беш дерш. Хьажим нах мукъана хетийтина шаьш, если вас обезглавливают, там, вас, вот вы на русских так усердно работаете, хотя бы чтобы они считались с вами хоть чуть-чуть. Вот не дали этому пехотинцу, которого, да, там ещё отцу ему, его отца там начали ещё давление какое-то ему делать, типа, твой сын в их рядах был, как будто бы они ещё как бы отказались от своего внедрённого работника. Им же как бы удобнее не выплачивать компенсацию за боевые какие-то, да, за то, что этот внедрённый их солдат, пехотинец, он провёл эту работу и на работе сгорел, короче. Вообще, цхьанна хьакха а ца хьаькхира, цхьа иза ца хьаькхира. Потом этого, когда операцию уже они провели и убили Закаевых, и этого Темишева они берут, а Темишев сам к ним пришёл, видимо, он тоже в своих стрелял, там, ну, в своих. То есть в группу, в которую его внедрили, видимо, он их тоже там в спину там поубивал и сам оттуда выскочил. И среди этих тоже потери, среди подрусских там, которые вооружённые пошли в бой, и они там, видимо, потеряли каких-то там близких. И они до него добраться каждый хочет его, там матерят его, короче. А тот: «Тормози, вон у своего старшего спросите, я свой», он им объясняет, вон, свяжись там с командованием, с руководством. Иштта шу полностью цхьа на результат цигахь догӀуш дац оцу гӀаскхаша. То есть русские создают в рядах Гакаевых больше, чем самих Гакаевых, там, ваших шпигунов понапичканных, которые, чтобы внедриться в вас, там, как куропаток, могут убить другого подрусского, да, чтобы видимость какую-то показать. И это всё вы вот, бедные, там хаваете. За Россию как бы готовы, люди жертвуют жизнями. И посмертно даже Герой России не дают. Нийса дац, это всё равно нечестно. Звезду воккху стагу. Ӏийса, марша вогӀу. Ӏийса, воккху стагиг дӀакховдае, шечунчу вистхила ца ваха. Ва наб кхетта. Вела, цунна iPhone 17 Pro Max ю, iPhone 17 Pro Max 2 терабайта память йолуш. Йоккха цунна. И новый цвет ю, оранжевый. Оранжевый цвет йолуш. Владимир Владимирович, хуьлу. Купите работнику бывшему, а не бывшему, но действующему работнику, купите, бисмилля, iPhone 17 оранжевый Pro Max 2 терабайта. Вот за своего соотечественника. За себя бы не просил бы, как бы, вот за соотечественника обидно. Халифа дӀавижина вуй? Ас цхьана бӀаьрге гойтуш ю, вукху бӀаьрге гойтуш ю, Ӏийса, иштта аьрру агӀо бӀаьрг дӀакъовлу полчаса, йо правый дӀакъовлу полчаса, иштта хийца. ТӀаккха ах мозг бен болх беш яц и хаьа, любой. Хьан пайхамаре вообще мозг хила ца хилла тӀаккха? Я, дуьтта хьо ахалц наб беш ву ах. Ма витта. На данный момент ах наб беш ву йо. А, и ма ду ши ас Ӏабдулланас нис Ӏуьйра ламаз бараш, ламаз веш ву. Самар веш ву, хари, самар веш ву. Хьуна пайхамар гина вац, цуьнан заманахь ваьхна вац, я дуьтта. Ва и гинчу санна жум чӀогӀа тӀехь цунна. Вай тӀаьхьаваьлларг Ӏадда а витина, хьо реза вацахь тӀаьхьара вала. Вай цо аьлларг деш, цо бохучу дӀадода новкъа ма дац уьш. Мо? И цо аьлларг дина, и переселение, дин тӀе а еш, дӀадода новкъа дацара, бан нохчаша и хьадагӀеш, хӀорта Ӏамал даьхна уьш. Шайна тоъал цо аьлларг вала шайна аттанаг. Переселение ян ца лаьа, дог ца доху ца лаьа. Кхидерг тӀелоцу дерриге тӀе а лаьцна переселение аьллий, ирхъолло аьллий, вуш хӀумаш дац. Вай, кхин хӀума ма до аша цо аьлларг, иза Къуръан чохь доцуш ламазаш деш ма ду шу, Къуръан чохь аьлларг ма ца до аша. Ламаз фарз. Ламаз ду де Къуръан чохь. Ламаз фарз ду олуш, балтаьстина олуш, аят номерам ца олуш цхьаммо. Хьайза балтаьттича ма ца тоьа, и фарз дуй, зуна а хезна, и фарз ду олуш, но и фарз хилла АллахӀа тӀедиллина аят номер цӀе йолуш, чохь муха дан деза, шен цӀе йолуш ламаз аьлла. Цхьа аят хила ма дезий? Ша ван цхьа сахьтехь 30 минутехь ма дийцина, цхьана ден карам ца дий, хьуна мича карам? И хӀун дан лоьхуш ду? Я, шен да дезар ба. Ламаз ди. Я, оьшуш дац. Ӏуьйра ламазан хьалаьттина ву со. Хьан аьлла деш ду? Дика ду, хьан аьлла деш ду? Ламаз ди. Мулла аьлла. АллахӀа аьлла деш ду. Делахь, тхан дас-нанас дора аьлла деш ду ас, тӀаккха цара шу дас-нанас дора аьлла дан ма ца деза ламаз. Дала аьлла аьлла, и дерриге долуш ма дуй. Дала вообще хӀума ца аьллера, АллахӀа аьлла, АллахӀ вуьйцуш вуй. Иза Къуръан чохь аьлларг дуй, АллахӀа мел дийцинарг чу чохь дуй? Ду дера. Всё, тӀаккха хӀинца иза номер цӀе яккха, экран дӀахӀотто. Со деш стаг вац ахь, хӀун де бац? ХӀокху ламаз вообще Къуръан чохь ду дац, ламаз деш вац. Хьабаха ламаз дан, хьо Египтехь 15 шарахь школа яьккхина ван везаш ву хьан аьлла? Вай ца боху, аят хьан суна деша лаьа, АллахӀа вай тӀе муха диллина, хьажа лаьа суна. А, и гайчи, именно. Гайча ас дош делла сайн нани, цунна тӀехь дош делла, сайн ца дийр дош, хьо, шох чохь любойчун дош лоху шуна. Вай ламаз болх ца еш, номер ца яккха, ас экран дӀахӀоттина, дӀа а деша. Ткъа точка бегу чу веш, хьалун ца латира, цунна хаар хьуна. Бамб вуй, бамб, хьалун ца латира. Хууш верг чу веш, и хьала ца Мичал, латира. Бамб мичал. ХьастагӀа чу веш, хьал ца латира, Ибрахим. Цунна хаа ма хаьа, ламаз масала, муха, муха. Собрат бамб бӀадвитиш. Тамбовский волк. Халиф, эс тӀехь дац аьлла дитан ду а, я малойн дитан ду а ламаз? Айса, ахьа хьайн дахарехь ца динчул маьждигехь ламазаш дина, аса хӀун мало юьйцу хьуна? Ну, а маьждигехь гой, а мел дукха ламазаш дар, а хӀинца дерриге дайина. Дера ца даьлла, хьажа, иццехь бала болу, Леон, Аллахо маьждигехь дина долу хӀума хӀуъа къалатичи дӀадер дац цаьрга, бала таьча стенна йолуш шайна ца хууш и хӀуманна тӀехь. Дика ду, и дӀа ма далийтарна, цо спасти вийр ву моьттуш вац. Дера вийр ву-кх. Сурт тӀе тӀехула со чу ваьлча, бухахь маьждигаш хир ду-кх, аш чохь ламаз мел де маьждиг дуй бухахь, транспорт, лимузинаш санна хьоьжуш, ша-ша со дехьаваккха гӀерташ. Ду бара. Дела, тӀаккха балта тухуьйна-кх аша шен доцуш, хьажа, ду баша ца де, цӀа гӀо дан дайъинаш маьждигаш дахарчу луламе. Минедин кӀеллехо, шун маьждиг чохь дина ламаз чӀагӀ дӀадер дац аьлла шун бохуш, цӀа гӀо дайъина-кх аша шаьш дезаш ца волчу. Дин чуьра араваьлча дерриге Со сайгара дуьйцуш хӀума вац шун вац вай? Дин чуьра араваьлча дӀадолий хаа. Дин чуьра араваьлча дӀадер ду аьлла суна цхьана а ца хеза, Аллахо маьждиг чохь жамаӀат дина ламаз хӀуъа къалатича дӀадер дац олуш хеза суна. Халиф, ас боху хьоьга дӀадер ду. ТӀаккха хьо Аллах ву-кх со, дӀавоьжча трон тӀе вахийташ, Аллах трон тӀе хӀара хьавеана. Цигахь дукха хьекъал оьшуш дац. Дела, хьекъал оьшуш ца оьшуш ца, суна Аллахам хӀурда ваьккхина, ши трон тӀе ваха а ца вучу. ЛадугӀу хьо жимачу хенахь хьайн дас бохург деш дика кӀант хилла, тӀаьххьара цунна дуьхьал ваьлла. Хьайна тхо дас бохург деш вац со. Хьо дуьхьал ваьлла, например, бас. Дерриге тхо дас вегам ца аьлла, ламаш де. Дела, жимачу дика кӀант варий, ну, дуьхьал ваьлла, за это его. Дера ца ваьлла, со тхо сайн дара, тхо ден дуьхьал ваьлла, ваьхьа вац, со дуьхьал дӀахьажа а ца ваьхьа. Со боху, гражданин ву. Сом цунна доьзалхо вара, тхо деваши, тхо деши, ша болу и бераш цӀарах санна кхийрара тхо дех. Сом цунах кхоьруш ца хилира, оказывается, уьш ша берш озалора тхо дех. Хьо хӀинца Европехь ву, дика гражданин ву. ТӀаьххьара сан преступлени йича, ахь хьо хьан дика Ас муха еш ю преступлени? Ас хӀун дан еш ю преступлени? Нехан чу Ӏийса, нехан чу дӀавижа, нехан чу вахча, церан чохь пайхамар санна кувшин чишам ца туьйла, ахь и преступлени ца йийца? Ладно. Со нохчи ву, бидӀа дала сан мегаш дац нехан чохь преступлени еш. Суна Ӏамийнарг хӀун ду хаьа, нехан хӀусамехь хьо чохь, хьайн чохь чу бӀозза дика лела веза аьлла, иштта чудиллина ду суна. Вуззалц хӀума а ца мега нехан чохь, нехан текхахь важа, цӀонга ара гӀорталц. Ладно, цӀахь болчарна хаьа, шу дӀадаханаш дуй ца хууш. Хьо хӀун дуьйцуш ву иза? Хьо самаваьллий те, дика ламаз эцний? Дика. Вай хаа ма хаьий. Ва Ӏийса, преступлени йича полици йогӀу кхузахь неӀари тӀаккха. Цхьа аз 8 шарахь суна неӀари полици. Цундела чу бухкуш бац цигахь нохчий. Ва нера хьан вежарий бу кхузахь чу бухкуш вай, шайн ши пӀелг бела Ӏуьрг дола ца дой. ХӀун аьлла ве вези, хӀун хӀара дан дези, хӀун аьлла ас хӀинца хӀун аьлла дой бохуш догара йой, дӀа а яхкина, нехан махкахь низамаш ца лардеш. Хьан вежарий ю кхузахь чу юхкуш еш. Единственное, ахь бусалба ваша вац, Ӏарбо. И цунна цӀог дохдина, иштта баьхкина суна уьйтӀа. ТӀаккха ас цунна и сен дохдина, полна шайн бух балийча, соьга хьарбойлар-кх уьш, бовла йиш йоццушехь. Делан вазлур бойлар-кх. Ас бакъдерг дӀаэлира, ма дарра. Ас взятка елхар ю цара. Дера ца элира-кх. Ас хьан ахь хӀун дийр, ас церан старшинага хьан кхайкхина. Дадас хьо стаг вуй боху алахь цуьнга, хуур ду цунна, со ву ша боху. Ахь хӀун дийр дара, хьайн кӀант ластина, хьайн лулахо немцочо ступенькаш тӀе волчу ваьлча, хьо иштта ши куьг ластина, ши куьг чучдаьлла иштта, полици хьакхаччалц собар делахь хӀинца. Ас хӀинца хӀокху полицига луьстуьйтур ду. Ӏалур вара йо аьлча, кхин цо соьга лаам ца доьхура. Мелла ши ублюдок яц, цо истерикаш лелош. Цуьнга ла хьавелла хӀокху аьлла, мелла ши подъезд чу вигина. Бераш хьадалина, иштта ластийша, ластийра. И вай доьзалхочун суьрташ даьхна, и дӀавахара. Вукхо кхин эхь ца еш, тӀаккха заявлени язйина хилла придурокко. Суна заявлени деи. Цу заявлени дуй цо суна делла долу. Цунна уллехь тӀехь цхьа а даздина, цхьа а хӀума а йоцуш. Ша хӀара даийтина ма ала, ша бохург дай, и цунна встречный заявлени даздеш, ша полный эшкал бохуьйту цунна тӀе, короче. Ша бохург дай, яздехьа цунна дуьхьал, ас гойту цунна хӀун дан деза аьлла. Ас йо сан адвокатана дӀадахьийти, где ты этих золотых людей находишь, боху соьга сан адвокато. Ахьа хӀун аьлла, ас ма-дарра бакъдерг дӀааьллера, элира ас. ХӀун до вай, даз до, ну, цо, короче, ас и даз дича, ас цуьнга сразу дӀаэлли, цо иштта юха хьаэцахь, сан маста яц, цунна цу дуьхьа волавале, сан дайра дӀатеттиний, хӀуне ас цунна динарий бохуш. Нах хьийзабан маста яц, ас юхадоккхур ду хьуна сразу аьлла, дика ду-кх, хетта ша. Иштта кӀира даьлла, едда аьнна суна неӀаре. КӀентий, вай соьга хоьттуш доцуш шайгара, ас бо шайгара цара муха язйо заявление бан ас, ахь куьг ца таӀийча, хьан гӀуьйчу суна. Неш ши кӀира гӀан, не хьуна суна прокуратуре кехат ца догӀу, ахь полна юха эц, ас бо эц, ас гӀо ца эц доккхур ду, ас сука, хьо ма сан кхин неӀаре ма доьллий, хьо кхетта, аьлла, дӀахьажийра ас. Хьан бусалба ваша ву петух. ХӀокхунна доьзалш бу хьуна са чохь юуш, молуш, сайна цхьа уьстагӀ эцчи тоьаш болу, дац, Ӏахар олу цунах, 15 кийла, 20 кийла тоьаш болу, шиш Ӏохари а оьцуш, хӀокхеран доьзал Делахь цхьа юкъамарзо хир, юкъаметтиг хир ю-кх хьан бохуш, уьйтӀахь Ӏуьйранна ара волу, сарралц жижигаш доцуш, хьо дин доман церан доьзалшна жижигаш дан ваша. Хетий? ХӀокху юкъара сайниг чуластинера хьан бусалба ваша боху петухо. ТӀаккха шен динарг хаьа-кх, и зударий ара ца лелхина, ас хачаш бех хилийтар яра хьуна шайн бусалба ваша. Ас нир йоккхуш яра хьуна цунна Ӏийса хача юьззина. Ма дийца Халиф, ахь чӀогӀа дуьйцу хӀума, точно хӀора дац, хӀума лаций. Ша-ша чӀогӀа. Аса кехат сурт дӀа ма ца дойту хьуна заявление, хьуна сурт деза хьуна. Ца шайн заявление ма язйора ю ахь. Ца, суна хӀунда дойту? Ас ца язйина, суна язйина боху, дӀа шен сенца ладугӀуш ву цигахь. Ламаз эцахь, шийла хецна. Аса хьан бусалба вежарий нах яц боху Ӏийса. Это. Уггар безнаш боху хьо. ХӀун ю? Нохчо вуй хьо? Нохчо валахьара, ас и дина а витар вацара, ахь вообще коьртана дика а вац моццун. Нохчочо неӀарехь гӀовгӀа ю олу, бер ластадо, чу дойу ступенькаш тӀе. Коьртана дика а вуй хьо иза? Наб ца яр ду хьуна галдаьлларг. Хьан пайхамар вообще галваьлларг хилла, наб еш ма ца валла. Са хилла ламаш деш, 11 зудчун тӀехула вуьйлуш, вообще вижна а ма вац хьан пайхамар. Халиф, хьуна гонахь мел верг галваьлла хеташ, лардаьхьа хӀума дац хьуна уже. Муха галваьлла хеташ? Со галваьлла цхьаммо ца бара. ХӀокху домехь болу шайнаш даьжна тӀе ца хӀиттарх цунна. ХӀокху домехь болу шайнаш даьжна тӀе ца хӀиттарх цунна. Шайнаш-м церан вовшах тӀехуьттуш Ӏедал дац хьуна, не значит, хьо бакъ ву. И хӀун хӀоста ван до, дера хуьтту, уьш вовшах тӀе. Дера ца хуьтту вообще. Церан бала бац. Дера хуьтту. Дера гӀарчо, бабо, нохчо уьрш детташ, бойуш берш муьлш бу? Вовшах тӀе ца, цхьаммо ван во, нохчо бойу кхузахь. Дера хуьтту. Важна. Хьуна хезий, забар де, хьуна хезий, француз ву, немец ву, чу ву, хӀун аьлла, поляк ву, нохчо вийна олуш хезий хьуна Европе? Суна цхьа хӀума ца хеза. Ас хӀинца хьан бусалба вежарш байинарш дӀахӀитта бай хьуна, типа шайн полностью муха вийра, хӀун дийра, коьрта жӀайнаш тӀехь етташ. Это, догӀу, Берлинехь летар, нохчий шинарка охранникан еттар. Дийций ас хьуна, хьан бусалба вежарш нохчашна хӀун дан? Абсолютно оьшуш дац суна. И ду-кх, ас боху, уьш суна нах йоцу хӀумаш суна хьан ма текхе боху ас. Иза дермочо муххала, вай бусалба вежарий ма дий бохуш. ДӀа а оьхуш, царна поклоняться, цига дан охьа а уьллуш, кхин тӀе тӀулган мотт хьохург. Цхьа жимма нах хила боху шуьга нохчаш. И петухеш, ой, хьозех дойла шу шайн ден докъа тӀе йогӀуш. Шаьш нах хилча ца тоьаш. И нах йоцу хӀума шо къоман цӀой хьозех еш, и шайн боьрша доцу дин чухула. Муххале бусалба ваша вуй. Бусалба ваша вуй. Ву бачи-бази еш вег бусалба ваша ву хир, афганец бусалба, пакистанец, милла, Палестин, фу, у бусалба ваша ю шу. Эхь ца хета шуна, просто нохчашна и петух ваша ю аьлла. Лела хууш йоцу ублюдок муха хуьлу нохчочун ваша. Дера ца хуьлу-кх, я ден докъа тӀе догӀу шу шайн вежаршна. Ас кхана Ӏуьйранна го баьккхина, ас сел ма аьлла, снимать дина йоуьйтур ю. Ас со керта веанчохь, кху кертахь хуьлуш хилларг гойтур ю хьуна, специально иштта разница яц. Гойту ас кхарна, ас Ӏамийна хьуна кхарна лела. ХӀинца мичча шайна хьан волу, мел цӀена лела хаьа, хӀинццалц кора йолу тӀехь нехаш арахиссавора хьуна, зударш, бераш, баккхийчара кора йолу аралецлуш. Машенахь хӀокху цӀа а боху, неӀарш хьавелла, представь, де чуьра мусарш охьа чу буьйцу. Ой, шайн ден дакъа тӀехьа. И главное, ас хьалехьош, доьзалц хьалехьош, ас тӀаьхьа шайн доьзалш тӀехьа ара а бохуш хьалехьоьжуш. Яхьа и подъезд чу нис неӀаршка охьа а йохуш, шайга дӀаяьккхийта вара. ХӀинца ца кхуссу суна иза. Мел цӀена лела хаьа. Шаьш вахь кхоссал. Европа порядка дага хӀума хилла. Со ву-кх хӀокху кертахь полный смотрящий ву-кх со, акхош тӀехьош ву-кх со. Аса хӀун дан вайтина мотт? ХӀуманаш нисвала акхош ю. Вот хӀокхарна хаьа ма хаьа, Ӏийса, хьо Европехь долчунна тӀехь кхуьуш вац, Францехь, массанхьа иштта акхаро йолчу юкъа цхьа нохчийн семья дӀа а йогӀу, полный акхаро, стойло ховш йойту. Ну, акхарош юкъа вош верг цара использовать веш войтан ма вуй хьо? А, ничего, хьо сен ца веш ву использовать? Ничего, хьо хӀун дина гучу, кхоъ йолуш вац лёгкий. Хьо ничего себе, царна хӀуманах ахча луш ву, чохь вижина Ӏуьллуш ву, хотя бы и порядок латто, и адамаш лар а далина, хьайгара цхьа пайда бала. Хьо шух цхьа пайда эца мегаш дац, дац и цхьаммо. Шу ма деза нах ду, да. Со воккхий вуй-кх, со воккхий вуй-кх, сайгара хотя бы и пайда кхарна баьлла. До шайн гондахь куьйнашка Ӏаш йолу, представь де, ублюдкаш яц шаьш санна йолуш. Цара ара кхуьуш йолу мебель, утилизацин ахча ца дала шайн кехаташ Ӏаш болу нах. Машенаш тӀеюьйцуш, представь де, шайн керта дӀакхийсийта езаш йолу мебель хьагу цхьа рагӀийна-кх. А суна хьакхаьчча, суна мотташ дом чохь цхьа порядок, цхьа иштта уьйтӀа яха хӀумаш ю. Ай, чу вон, эли-кх ас, иштта Дела, хӀокху бер дӀаса а ловр дара, опасно ю, хӀокху юкъа гӀерта уьш, тӀе гӀертахь, короче, иза юкъахь бер карор дац. Аша машен яьлча, ас тӀе а хӀоьттина, дӀа а йоккхур яра, иштта хӀорш мичара иштта до. ХӀан, бо, шаьш кӀорда а йина, шаьш Ӏад а йитина, иштта цара иштта хьакхоьхьуш, охьайоккхуш ю уьш боху. Е ден нахьал ден кхин кхоьхьур яц, цкъа соьгара дӀаяьккхитиш боху ас, ас шуна дош ло-кх шуна, кху цара кху керта мебель вац ца йина. Цецбар, ош ас отвечать до шуна боху ас, я отвечаю. Ю, дӀаяккхи хьайн и машенаш, короче, тӀеюьйцуш гӀо а де аса воккха волчу ву. Юха, короче, цхьана буьйсанна хьан веанца. Лаьтташ ю-кх, веана, охьайиллина-кх свежий телевизор, тӀаккха мебель, хӀума хала. Бераш хьан юьту а ваьхна, дӀачуйотту ван нахана хьайн шайла дирмо хьайн машина чу, короче. Ва хӀу ас боху, кхин кхуза кхуссуш яц, аса беран ловза, ас догӀу леррина, кӀирнах дӀа а яхана, ас, короче, хӀара иштта цӀанъе яьлла, кху керта кхин цхьамма дац цхьамма кхуссуш, я хьайна луъучу яхьа мегар ду хьуна, бара кхин кху керта мусор йоккхуш яц, кхин цул тӀаьхьа ца еара иза, ас шега йохьуьйтур йихьа. Ца йо, иштта ларт балу бе, уьш хаза дийча ца кхета немцашна ца хаьа. Немцой дог, даган кӀеда бу. Леру, двухэтажный до. Туькеш рагӀза хьакхехь хӀумаш хьала а йоьттина лаьш, суна со первый раз дӀакхоьссина ю моттара, меттиг со хьакхаьччи. Суна цӀа ша чохь а меттиг ша, не, чу просто иццал аморальный мула ела адам. Бесплатно йолу. Амма бо и дерриге история, что чи сено хьо использовать веш хилча, са иштта хӀума ца веш. Суна хаза хета-кх со цара иштта использовать вина. Ну, ас цаьрга ма ве ма ца бара, со использовать вайш аьлла, со ма вахана цига тӀе. А хьо иза, Ӏийса, хьуна лаахь ца лаахь веш ма ву Иванов использовать. А ма де хьинца Иванан ца луург. И луург, то есть, ца луург, мети де дацара. Ца Иванан луург деш дац. Маьрша нохчи ву. Ӏийса, со нуьцкъала использовать ца вина, немцоша. Ас шайга элира цаьрга, делаш. Соьга гӀо дайтахьара шайна. Аса гӀо дийр ма дара, оха чохь вижина олуш деш хӀума дац. Нуьцкъала ца вина, до, ахь ца бац, цхьа бӀаьрг дӀачӀора наб ю. Цундела. Ой, йо дера, вуьйцуш дац ша, машина иштта вуьйцуш, шайна цхьа бӀаьрг дӀакъовлуш дац. Цхьа бӀаьрг дӀакъовлуш наб беш Ӏаш цара использовать ву кхетий? Хьайн бӀаьргаш хьабел. Вай цара-м цхьа а бӀаьрг дӀа ца кхоьчу, тӀера хача а йоккху цара-м, Ӏийса, иштта хьо волччохь хача йоккхуш меттиг ю цхьа а бӀаьрг. Ши бӀаьрг биллина Ӏаш ша тӀера хача хьа а йоккху дӀа хьо. Ши бӀаьрг биллинчун ца йоккху. Ца йоккху. Ши бӀаьрг дӀачӀаьрчина ца йоккху. Давай та, Путин терорист ву ала, йоккху ца йоккху вайша хьожун. ТӀаккха уже со цхьа бӀаьрг дӀачӀаьрна бу. А, ну, ну, ну. Юха хьабеллой ца а бара. Да, галвелла вац вай. Вот, хууш дика ду, хьайн хаза, мила ву хаар доккхун ду хьан иза. Коьрте ойла яйта ма еза. Коьрте ойла яйташ ца тоьа иза. Лай волча дӀа муха вала веза ойла еза. Коьрте ахь сена ойла еш ю, хьайн гайчкъос хӀума и, под ойла а косить деш дац. Уьш лишь бы уьш цхьа делахь, со заметить ма вахьара бохуш лелий, йоккха разница ю. И коьрте ойла яйтар дац, Ӏийса, хьайна выгодно дерг хаар ду. И дукха и коьрте ойла яйтар шена выгодно дерг хаар. Хьо сийсаза чӀогӀа со доьзална сагатдеш вара, Ӏийса, иза хьайчун цӀа ойла йинийта делахь, со иштта лай хилла, иштта положениехь дӀавоьдуш ву со, хӀокхаьргахь хӀун хьал хир ду те, цхьа аз дагабаьхкиний хьуна уьш. Даимна ойла еш ву церан. Ну, представь, ден, со тахана иштта гӀазкхашка лай хилла, хӀорш а церан лайш хилла, иштта кхидӀа а дӀагӀур бу кхо шаьш, дага а ца догӀу, ца догӀу. Долу къовле хьаьжжина сайн ма-хиллара лай ца хилла хьаьжна со. Тхо хьаьжжа? Лай ца хилла. Лай ца хилла, муха, Раб АллахӀ вац хьо иштта? И кхин ду. А, муха кхин ду, хӀун разница, нохчичун лай дош, нохчий лай, и ши дош цхьаьна догӀуш ма дац. Тахана АллахӀе лайш ду тхо бохуш, моллаша лайш лелаш дац шу? А нахе маьждигехь ламаз де бохуш шайна хьан, хьуна ца хаьара? Нахе, хӀинца карара аьлла, ас нахе цӀа ца аьлла маьждигехь ламаз де, сайн чаьрга бен. Я цӀа нахе хьо ламаз деш вуй, ваций, хӀунда ца дой бохуш. Ас и къамелаш ца дина, Ӏийса. Нах яхь ма ду, ахь дийца. ХӀун ю? Чуьрчаьрга боху шайна. Чуьрнаш са ма бу, нах ма бац уьш, чуьрнаш са нах бу. Цаьрга са аьлла ши. Эс хенахь Раб АллахӀ вара ю? Вацар дера. ХӀунда вацар? Ас цкъа со АллахӀе лай ву ца аьлла-кх ас сайн дахарехь, шуна мичара даьлла-м ца хаьа суна. Аса-м АллахӀе лай ву со аьлча, цхьа хӀума тӀекхета, цхьа хӀума тало. Вот а хӀун до олуш ду? Раб АллахӀа, я рабыня АллахӀа, мы рабы. Вай Дела лайш ду аса, и къамел вообще хезча отвращение олу со. ХӀун лайш ду, хӀун де, цунна хӀун дан оьшуш бу лайш? И цхьа хӀума нуждаться деш веш ца волуш. Адамийн хьесапехь лайш и царна представить. А та муьлхачу хьесапехь, кхечу кесапехь иштта. Дала бохург деш верг вуй. Ткъа муьтӀахь ца олу цунах? И олу цунах, ну, Вот, а лай какого хрена, лай шуна мичахь шуьга хьан аьлла, лай хила веза? Ас вай хьалха аьлла, и лай дош ду. Ас хьоьга юха тӀаккха а боху, нохчичуьнга АллахӀе лай ву ала деза хьан аьлла? И нийса перевод яц, ас ала ма хилла. Нийса перевод ду де, Раб АллахӀа, лай АллахӀе лайш ду вай ца олуш? Олу, и дер вац со-м, дер вац со-м, цхьанний АллахӀе, цхьанний Дела, цхьанний лай вац со. Цо лайшах дан дац, вай цо бохург деш. Мы все рабы Аллаха ца олуш. Ӏийса, шу АллахӀо, лайшах дан хӀума ду дац ца хаьа шуна, хӀара шу музам ма вац, музам, музам, абаккхина дерг. Им ца хилла, и лайш ца хилча, наб кхеташ. Ӏийса, АллахӀ, пайхамаро лайш дӀахоьцуш хиллий, освобождать биний цо? Хилла дера берриге дӀахеза. Лай паргӀат. А, всё, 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 кхетта, кхетта, собар де, собар де. Бухари бала боли, Бухари, Муслим. ХӀокхахь ца боху. Продажа рабов аьлла, хӀокху чу язйо-кх. ХӀора пайхамар шу лайш бохка а бохуш, лайш дӀасакхуьйсуш, ХӀара цхьана меттехь вон лай дӀахеца аьлла дац. Цхьана меттехь мичахь го хьуна лай дӀахеца аьлла, лайш освобождать бина аьлла. ХӀокхо даже лай дӀахоьцуш йолу шен йоӀиг, шен несиг хӀу аьлла хаьа, нус, зудчуьнга или йоӀиг хӀинца, вахана ас. Собар де, а. Так, бисмиллах, лайш дӀахоьцуш хилла дера, ца хилла. Суна а моттара, Ӏийса, иштта тӀуллугиг, аса ма дехира ахь санна. Оказывается, у какой там. ХӀокхо, наоборот, доху шен хозяин вац, и велча, ша освободить, лай освободить велаш шен, ша цунна дош делла шуна, ша велча дӀахоьцур ву аьлла волу. Представь, ден, и хозяин велча, и цунна лай вац. Иза а тӀехь милуш дӀахӀуттуш хилла хӀокхо. Представь, ден, лайш дӀахоьцуш хилла гонара. Я де догӀу йогӀара, таг йоцу хӀума. Со просто хӀокхо лай дӀа муха хоьцуш хилла. ХӀокхуьнан йоӀ олу цунах, нус йоӀ ю, дага ца догӀу суна. Цхьана меттехь хӀокхо лай дӀахеца, цхьа хьадис ца карийна суна. Кхечанхьа дӀавалар ду аьлла-кх Аллахо. Лай вуй, и кхечанхьа дӀавалар деза ду шуна аьлла-кх, дӀахецар дуьйцуш дац кхузахь. Вот. Сообщается, что Джабир, да будет доволен Аллах, сказал. Ага. А, хьажа, Ӏийса, лайш дӀахоьцуш, гара дон, по приходу дон, ара хьадис, Сахих аль-Бухари дон. Хьо хӀинца, Ӏийса, хьайн къамелаца царна Бухари бала болу бохуш вара хьуна. 9-я глава, продажа мудаббара, то есть раба, получившего свободу после смерти хозяина. Ар-Кайф, 2534. Сообщается, что Джабир ибн Абдулла, да будет доволен Аллах им, отцом, сказал: «Один человек обещал своему рабу свободу после смерти». Это после его смерти. А пророк позвал этого раба и правильно продал его. Это Ӏийса, ара вукху шу лайш дӀахоьцуш. Представь, де позвал, хьакхайкхина. Лай вац, маьрша ваьлла волу, хозяин велча, весет ма дуй дина. ХӀокхо меллаша хьакхайкхина, тӀе эшкал бохуьйту кхин лай. Джабир, окха ладугӀа Ӏийса, тӀаккха важа догӀу дог этта велла хьуна, хьо безысходность яц, хьо надежда тӀе дӀа ма яьккхина, иза всё, ша кхин паргӀатвер вац аьлла, хӀокхунна бусалба дин уже гина, кхара цхьа дӀахоьцур воций. Джабир сказал: «Этот раб умер в том же году», боху. ХӀара ву хьан пайхамар Ӏийса. Прикинь, де? Лайш дӀахоьцуш хилла бохуш, юьйцуш вара петух.